Maria Rodziewiczówna, Lato Leśnych Ludzi Genealogia O starodawnym, bo jak bur odwiecznym rodzie, mowa tu będzie. Ma on przodków we wszystkich wiekach i tradycje we wszystkich szczepach ludzkości. Boć nie ród to ciała, lecz duszy, nie ród lasu mieszkańców, lecz lasu miłośników, przyrody czcicieli. Z rodu tego był poeta, co w Heladzie wyśpiewał mit pana i faunów, i ten, co stworzył baldura w Skandynawii, i ten ich krewniak duszny, co w obchodzie religijnym ariom dał kupalną noc czarowną. I patrona swego ufrut ma, gdy ludzkość weszła w pana jezusowego szeregi. Ich duszę miał, z ich rodu był słońca miłośnik i śpiewak, ptasząt i rybka znodzieja, wszelkiego stworzenia przyjaciel, seraficki święty Franciszek. Mędrców i uczonych mają w swym rodzie i pozornie teraz wchłonięci w miliony ludzkości, zachowali przecie odrębność i właściwość swych leśnych dusz. Ogarnęły ich ziemskie przewroty, życie gorączkowe, skomplikowane warunki materialna walka o byt, odsunęła ich od przyrody cywilizacja, postęp tak zwany, niszczenie natury przez rozrost przemysłu, straszny ciężar nowoczesnego bytu, nowoczesnych praw i obowiązków. Pozornie nie ma dla leśnych ludzi ni miejsca, ni życia. Przystosowali się do warunków i już teraz niczym się jakoby od reszty ludzi nie różnią. Spełniają swe obowiązki powszednie, pracują wśród innych z innymi, Obcują z cywilizacją, biorą udział w postępie, korzystają z wynalazków, umieją się obchodzić z pieniędzmi, mieszkają w miastach, ubierają się jak inni, bywają w teatrach. Czyżby ród i tradycja leśnych dusz zginęła? Przenigdy. Nieśmiertelny jest duch i ród ducha nieśmiertelny. Tylko kto rodu tego ciekaw, z rodu tego być musi i wtedy krewniaka odnajdzie. Nie trzeba koniecznie szukać go wśród cichej wsi i głębokich borów, wśród ludzi stojących u warsztatu przyrody w jej królestwie. Można tam szukać długo i na próżno, a znaleźć w wielkim fabrycznym mieście. Można znaleźć w uczniowskim pokoiku, gdy chłopak po odrobieniu algebry, zamiast iść szukać rozrywki w dusznej sali knajpy, z gilem chowanym się bawi, i dogląda go. Można w suterenie szewca, co ledwie wie na ptaka, który mu ćwierka przy robocie, i w tłumie ulicznym poznać można po poszczególnym zachowaniu się w nadzwyczajnych wypadkach miejskiego życia. Gdy wychodzą wieczorem dzienniki z ostatnimi depeszami wojny, skandalicznego procesu, sensacyjnego mordu, a ktoś nie bierze do rąk gazety, ale przypatruje się z uśmiechem sadowieniu się w rubli na nocleg, z rodu leśnego jest. I z tegoż rodu jest taki, co wśród uroczystego pochodu licznego, gdy wszystkich pochłania muzyka, stroje, ekipaże, paradne szeregi wojska lub korporacji, dojrzy zziębniętego psiaka przed zamkniętymi drzwiami sklepu i otworzy mu je z dobrym słowem życzliwości. Wśród ogłoszeń dziennikarskich członek tego rodu wyszuka adres sprzedawcy słowika w klatce. Znachan dla żyptaków, więźniów tych wykupuje z niewoli i z wiosną puszcza na wyraj równie jak one radosny. Leśni ludzie zwykle trzymają się samotnie, dusze swe kryją, o swoim wnętrzu z nikim nie mówią, wiedząc, że to innych nie zajmuje. W potwornym młynie ziemskim, gdzie bożyszczem jest interes, walka o zbytek i użycie wykwitu cywilizacji, obcując z innymi, mają w oczach często zgrozę lub krytyczne zdumienie, ale milczą. I spełniając swe społeczne obowiązki, baczą tylko, by się nie dać zgnieść, zmiażdżyć. O dusze swe nie są trwożni, tych zaraza świata nie skazi. I tak trwają. Rządcy wśród świata i obcy mu zupełnie. Czasami znajdują drucha, otwierają się na ścieża i wrota duszne, krzepią się oni wzajem, marzenia, potrzeby, tęsknice zmieniają się w słowo. Wyrażają ufnie głos swobody, ciszy, obcowania z naturą, przetwarzają swe rządze, aż utworzą czyn, aż wypracują sobie rzeczywiste, żywe, wedle swej duszy bytowanie. I takie jedno lato leśnych ludzi tu będzie zawarte. Dla tych, co je przeżyli, kronika szczęścia. Dla tych, co po świecie rozproszeni o nim samotnie marzą, bratni upominek i może do czynu pomoc. Było ich wtedy trzech. Najstarszy zawodza i kierownika obrany był przemyślny, uparcie w postanowieniu zawzięty, w wykonaniu zamiaru prędki, naukowo z przyrodą zżyty i obeznany. Ziemi szmat posiadał, a wśród tej ziemi bagna i lasy, leniwymi rzeczłkami jak siatką porżnięte, od ludzkich dróg dalekie, dla ludzkiej chciwości niełakome. Tam, w głębi tych tajni, ukryta jak gniazdo, powstała pewnej wiosny chata samotna. Jakiś czas bielał gątowy dach i trzaski, i czerniały kolejny wozów, co z dala przywiozły materiał. Po roku wszelki ślad osady zasnuła zieleń, traw i mchy. Dzikie wino i róże pokryły ściany, chata się stopiła, wrosła w okalający ją szczelnie las. Nazywali ją leśni ludzie swoim wyrajem. Wódz przez życie potracił swych bliskich i żadnej rodziny nie posiadał. Dom jego natomiast był pełen bożych domowników. Nad nimi rząd i opiekę trzymał towarzysz jego i druch, którego sobie wychował i w swym duchu urobił. W swoistej gwarze leśnej wódz miał przydomek rosomaka. Ten drugi został nazwany panterą. Najmłodszy z trzech, cały złożony ze stalowych muskułów, chybki, zwinny, miał też swej imienniczki drapieżność i dzikość. Znał naturę ze współżycia z nią, rozumiał bur i wodę i pole i duszę miał na wskroś leśną. A potem do tych dwóch stowarzyszył się trzeci, którego żurawiem nazwano. Ten... Uchował w życiu najczystszą duszę. Był uosobieniem dobroci, łagodności i wewnętrznej, słonecznej pogody. Cieszył się leśnym życiem, jak się młodość tylko radować może. Marzyciel to był, zawsze trochę roztargniony, rad się śmiejący, pracowity za wszystkich, a zdrowia i wytrzymałości żelaznej. I byli ci trzej, siebie wzajem dopełniając, stałymi letnimi osadnikami głuszy. Twórcami tego pierwotnego bytowania stanowili jedno z puszczą. Żyli w niej jak wszelkie stworzenie, co do niej ściągało z wiosną na wyraj, odlatywało jesienią. Zimą zamknięta na głucho, z końcem lata zasypiała chata osypywały dach żółte liście potem śnieg niknęły ścieżki letnie a za to zwierz swoje po śniegu rysował sikory nocowały pod dachem wiewiórki po skrzynkach gniazdowych zające żywiły się na żarnowcu w szczeliny podwalin na sen zimowy wciskały się węże na zmarzłe jagody winne i głogi przylatywały gile, a niekiedy podsuwały się do ogrodzenia sarny i skubały uschłe łodygi letnich kwiatów, które żuraw wypielęgnował. A daleko wśród ludzkiego mrowia leśni ludzie o tej chacie swojej marzyli tęskniący i myślą byli z sikorami, gilami i z całą tą rzeszą swych letnich współtowarzyszy. I czekali wiosny. Przed wiośnie. Rosomak i żura zimowali w mieście, na straży leśnego raju został Pantera. Wieści zamieniano rzadko, i ptaki zimą nie śpiewają, a tylko czasem witają się i żegnają krótkim, a wymownym hasłem zimowym: Cierp, cierp, cierp. Więc, gdy w końcu lutego ujrzał rosoma kopertę z patykowatym pismem drucha, rzekł tylko: Będzie wczesna wiosna, musiały już przybyć skowronki, kiedy się Pantera odzywa. Otworzyli chciwi list i czytali razem dla pośpiechu I oczy im błyszczą uciechą Wodzowi i druhowi pozdrowienia leśne Donoszę wam, że wczoraj obudził się ze snu Nasz domownik Tupcio Zasnął tak gruby, że ledwie się w bucie zmieścił A wczoraj wyszedł tak szczupły Że cholewa mu była jak korytarz Wgramolił mi się zaraz na kolana I pokłuł na przywitanie fukając jeść Pożarł mnóstwo sera i mleka, od razu rozpęczniał, a dziś, gdy to pisze, gania po całym domu, czyniąc nocną policję na myszy. Ma się tedy ku wiośnie, ale Kuba twierdzi znowu inaczej. Kuba w październiku zrobił na piecu gniazdo zaciągnął tam parę ścierek moje ciepłe rękawice czepek drozdowej dużowaty z gościnnej kołdry na wierzch przywlókł parę gałęzi z oleandrów a gdy szopa była pod sufit wsunął się do środka wejście zasunął i chrapnął onegdaj też wyjrzał Temu sen służy. Szubę ma popielatą, lśniącą, kite jak strusi pióropusz, na uszach pędzle zawadiackie. Wylazł, przeciągnął się, chlapnął wody, zagryzł orzechem i wyskoczył do ogrodu. Mało wiele bawił, wrócił zły, szubę zmoczył, nogi obłocił, pączki wypluł. Powiada, że gorzkie, bez żadnego wigoru i że najlepiej jeszcze spać, a dobre przyjść musi. Powiedział mi to z pieca, otwór chałupy zasunął i tylem go oglądał. Bogatka, co u nas też zimuje i ćwiczy mole po całych dniach, zaczęła się jednak na swobodę napierać. — A no dobrze, otworzyłem okno, poszła jak na wesele z wyrwasem — Obiera robactwo z pod oknem i ćwierka do mnie, już czas, już czas. I komu z nich wierzyć? Bo ci skowronki są, a jakże? Poszedłem z nimi się przywitać aż daleko w pole. Po zapadach śnieg leży, lód trzyma, a po haliznach goło i czarniają stare kretowiska. Wicher jak mięta, niby zimna smali i skowrończy gwar już posiadł nasz łanarz do jesieni. A o innych wędrownikach także wieści. Zapadły na nocleg w zeszły piątek pierwsze gęgawy i gomon wielki podniosły. Poszedłem też posłuchać, jakież z za morza wieści prawią. Czysta, echowa była noc, ale jeszcze mroźna. Brzegi zalewów lodem się ścieły i tak trwał on aż do południa. Co noc na sad nasz czarny opadają rzesze podróżnych ptasząt. Spadną, mało co mówią, o świcie ruszają dalej. To nie te, co z nami lato spędzą. Ruszyły dopiero te półki, co dalej na północ mają przeznaczenie. Kuropatw trzy pary mam na górce, znalazłem sidła chłopaczych na śniegu i te mnie co rano pytają, ile jeszcze nie woli. Rajcują o tym wróble, zmówiny już między nimi jak w zapust te już się kląże wiosna tuż. Pszczoły jak Kuba. Zastukałem do jednych, pytam matko, czy wiosna, zaburczały sennie, cyd matka śpi. I komu wierzyć, i jak tu wytrzymać? Nie wiosna to i nie zima jędza. Nie pochód to chytmański raju, ale już przednie wici rozesłane. Sposobić się czas. Więc się kto gorętszy sposobi. Leszczyna kutasiki karminowe jeszcze od chłodu otula, ale kotki już puściła na wicher. W wodach lodowatych na dnie widać pęczniejące kaczeńce. Pod liśćmi w gaju można wyszukać zawilce. Wszystko gotowe czeka i gdy ucho do ziemi przyłożysz, słychać, że coś grać zaczyna. Aż człowiek dorozumieć się nie może. Ziemia li gra, czy jego własna krew? Jedno, żyć, żyć, żyć. Gdy wszystko w jeden głos tak krzyknie, zawołam do was, bywajcie. Tymczasem sposobie chodaki, konopace czułno, kosze i więcierze narządzam i czekam drżąc z ochoty. Tyle było listu. Rosomak go raz jeszcze przejrzał. Dżdżownice nie ruszyły, rzekł, jędza jeszcze wróci. Westchnęli oba. Tęsknica skręciła ich serca i żuraw dodał. Zaleciało barwą, wonią, smakiem, muzyką aż boli. Tak tęskno Wymknijmy się choć za rogatki, posłuchajmy, popatrzmy, wichru się napijmy. — Chodź z wizytą do swoich, potwierdził Rosomak, bo czekać nam jeszcze długo, do przesilenia i dalej całe dziewięć niedziel. Przesilenie W marcu jędza zima bezczelna wściekła wstała jeszcze raz do boju. Całe chówce zegnała szare pułki chmur, watachy wichrów północnych i cisnęła te armie na pęczniające drzewa, na wydzierające źdźbła, na rzesze ptasze, co jej urągały weselną pieśnią. Napoczynające życie z chmurtych przy rachotaniu wichru poczęły się walić śniegowe zwały jak gzło śmiertelne. Słońce, jak widmo, stało za tą czeredą chmur cierpliwe w poczuciu swej siły i pewne triumfu. Jak mocarz wszechpotężny dawało wrogowi folgę pozorną. Niech wszystkie siły w bój wprowadzi, napaścią się wyczerpie, by potem swą światłowładczą potęgą błysnęło i zwyciężyło. Biedna nasza bogatka, rzekł Żura, patrząc na tumany śniegu. Bogatka pewnie przy pierwszej zadymce zastukała do okna i wróciła na zimowe leże do Pantery odparł Rosomek. Gorzej w tym lesie, jeśli struga wezbrała i pożywienia im dostarczyć nie może, byle na dobitkę niedoli jędza mrozu nie wywlokła sobie w sukurs. Drzewa wiosennej krwi są pełne, gałęzie nabrzmiałe, bolące, gdy tknąć. Trzeba ratować. Puścili się we dwóch za rogatki, trafili na zagajnik śniegiem zawalony i jeli otrząsać biały całun. Rozpoznali drzewiny i mówili do nich jak do serdecznych przyjaciół: Korale wychodu jarzębiu smukły, śmigaj brzusko srebrna, ostrożnie się odginaj kloniku, boś kruchy. Za ciężka nawet tobie szuba, świerczku, zuchu zimowy. Odginały się z ulgą gałęzie A oni się śmiali, zgrzani, rozradowani Upojeni mroźnym, marcowym powietrzem Zmierzch dopiero spędził ich od roboty A w nocy stało się, co przewidział Rosomak Mróz, kat, pięść z kleszczami cisnął Jęknęły lasy z bólu rwanych tkanek Na całą śmiertelny padały ich członki Jędza cieszyła się z zgubą młodego życia I po co to? szepnął żuraw Prawo, odparł Rosomak, nad nasze zrozumienie, prawo, ale to nie zguba. Bywa twarde i potężne, gdy niszczy, i takie potężne, gdy tworzy. Ale to nie zguba. Zguba to mała, nikła istota bez gromu, wichru, nijakiej widocznej mocy, bez kłów i pazurów, jak robak, goła. Kiedy ta zguba przejdzie, tam nie ostanie ni puszcza leśna, ni zwierz potężny, ni ptak najśmiglejszy, ni żadnego stworzenia schron. Zostaje tylko on. Trzy dni mróz katował ziemię, trzy noce wichry się szamotały, zabary się wodząc i zmagając w tumanach śnieżnego kurzu z wyciem, poświstem, warczeniem, jękiem, aż pewnego ranka na nowiu miesiąca, z południa, jakby fala runęła powietrzna, hetmański chufiec wiosenny. Jak chmara nikczemna, pieszchły przed nią tumany śnieżne, i na błękit promienny wstąpiło na swój majestat zwycięskie słońce. Fala powietrzna niosła ze sobą jego moc krzepką, żywą, moc zdrowia, i zaroiło się na ziemi, zatętniało, zawoniało, zagrało. Jeden hymn odrodzenia. Do leśnych ludzi przyszła wieść od pantery, krótka jak okrzyk zdyszanego gońca: Las ożył, woła, gra, bywajcie! Zerwali się, zbierali gorączkowo, ogarnięci jakimś szałem, potrzebą, musem, rządzą swych dusz jak ptaki wędrowne. Wołało coś w nich, wszystko inne głusząc, na byt swój, na byt swój, nawyraj, nawyraj, nawyraj. Nawyraj. Przed domem rosomaka rankiem panował ruch i rozchowory. Ranek był kwietniowy, pogodny, słoneczny, wilgły od deszczu, co przeszedł z wieczora. Przeszedł cuda tworząc, rozkleił lepkie obsłony liści, zmył straf resztę pleśni, roztworzył oczy białych zawilców i fiołków, wywabił z wody złoto kaczeńców, obmył i w kwiat wyczarował kocanki łus i wierzb. W ciszy nocnej szmerem kropel budził, nagody namawiał, a gdy słońce wstało, ziemia ku niemu wystąpiła już strojna, wonna, barwna i rozśpiewana. Pod gankiem stał długi wóz drabiasty i ładowano go przemyślnie wszystkim, co w bytowaniu letnim było lub mogło być potrzebne. Żura wpakował żywność, odzież, zielniki swe, podręczną apteczkę, pantera, prowiant zwierząt, towarzyszy sieci, więcierze, kosze, chodaki, narzędzia rzemieślnicze, rosomak jakieś swoje specjalne skrzyneczki, tyczki, puzderka, książki, cały balast do badań przyrodniczych, a każdy tak był pochłonięty pracą, że ino się snuli z domu do wozu jak pszczoły, ładując i ładując. Wóz stawał się kopiasty. Teraz już tylko towarzyszów, rzekł Rosomak, zlustrowawszy wóz. Jużeście zapomnieli cierpcie. Pewnie, że ja coś zapomniałem, troskał się żura, wstękając. Teraz przez wrota od fulwarku wkroczyła karmicielka leśnych ludzi, latająca z nimi co roku w puszczy gniado srokata chatora. Chuda jeszcze była po ciężkiej zimie, z sierścią nastroszoną i bez blasku. Znało bydlątko, co znaczy to ładowanie. Podeszła do pantery, obwąchała ludzkie ręce, dostała chleba z solą, obejrzała wóz, skubnęła siana, spenetrowała, czy czuć na dnie kartofle i osypkę, wytarła szyję o luśnie i stanęła, żując powoli, łagodnymi oczami śledziła ruchy ludzkie. Hatora! — Chcesz bamboły? — zagadnął Pantera, wynosząc z domu blaszaną krowią klekotkę na rzemieniu. Hatora przecząco poruszyła uszami i odwróciła niechętnie swą rogatą głowę. Nie, Hatora nie lubiła bamboły. Przed paru laty, gdy ją ustrojono w to straszydło bezustannie gadające, oszalała z trwogi i wstrętu. Umęczyła się okropnie, starając się pozbyć, zedrzeć ze siebie po gąszczach obmierzłego stracha. Nawet w rozdrażnieniu i dzikim buncie popełniła czyn zbrodniczy: rzuciła się z rogami na panterę, rycząc ponuro: mord, mord! Ale to było dawno w samych początkach jej leśnej służby potem hatora zrozumiała że nałożenie bamboły oznaczało rozkoszny żywot w puszczy w obfitości pastwisk wody w nieograniczonej swobodzie nie było pastucha i jego bata, nie było psów ani łańcucha w dusznej oborze, ani zdradliwych rogów zawistnych towarzyszek. Bohatora przez te lata straciła instynkt stadny i skierowana przed dom, najkrótszym nawet pomrukiem, nie pożegnała zimowej kompanii. Bez zapału, ale i bez protestu pozwoliła sobie nałożyć naszyjnik. Pantero, zaprzęgaj łataną skórę. Idę po domową czelać. Zabierz klatkę z ptakami, komenderował rosomak, wchodząc do domu. Żura lokował właśnie na wóz kosz, okryty krasno serwetą. Pantera i chatora zawęszyli z lubością. Pachniał świeży razowiec. Wódz tak goni, że i śniadanie się wściekło, rzekł pantera. Nie wytrzymam, tak pachnie. Sięgnął po nóż za pas, odchylił płótno, bochen jeden krzyżem przeżegnał. I spory glon odkroił. Przełamał i z lubością obydwaj jedli. Wilgotny pysk Hatory wsunął się także do spółki. Aha, wódz kazał zaprzęgać! Przypomniał sobie Pantera, ruszając do stajni. Po chwili wyszła na słoneczne podwórze klacz z rokata, stąpając z rozwagą i ostrożnością. Pociągnęła Panterę do studni, napiła się dosyta, a potem nie kierowana poszła ku wozowi. Spróbowała smaku siana, poszukała na dnie worka z obrokiem, parsknęła, ziewnęła, przeciągnęła się i z rezygnacją podała głowę do chomonta. Nie zezuj na ładunek — rzekł Pantera. — Wiemy, żeś źrebna. W błocie i piachu pójdziemy piechotą. Zachodź w chołoble. Przyciągnął rzemienie, zaprzągł i stał w gotowości do jazdy, podając chleb na spółkę z bydlątkami. — Powiedz żurawiu wodzowi, że gotowe. Szmat drogi, ledwie zdążymy na odwieczerze. Rosomat tymczasem miał kram z domownikami. Tupcio i Kuba, Jesz i Wiewiór byli szczytem sprzeczności obyczajów i upodobań. Mało się znali, ale dość by się nienawidzić, chociażby dlatego, że jeden drugiemu nie dawał spać. W nocy Tupcio bezustannym drepnaniem płoszył Kubę, że wyprowadzony z cierpliwości wysadzał pyszczek z gniazda na piecu i wymyślał. Czołgaczu flugawy, zjadaczu stonuk, stonóg, pantoflarzu obmierzły, bo się, żabą udławił. Oka zmrużyć nie daje ten robaczarz. W dzień kubasz, perając po kątach, zaglądał i za poręcz kanapy, zatykał tam orzechy, które spadały na śpiącego tupcia, że się budził, i fukał rozsierdzony. — Hecasz, sowizdżał, błazen, ryże straszydło, ptasie pośmiewisko. Bodaj ci żywica ogon do nosa przylepiła, bodaj ci się gęba na zębach nie zamykała. Całą zimę warchą trwał, a jeśli mieli kiedy coś wspólnego, to tylko nienawiść dla taksicy dziamci. Ta wprawdzie mieszkała w stajni, ale wpadała kiedy niekiedy wszędzie wężąca, wszystko pędzająca, wrzaskliwa i dokuczliwa nad wszelki wyraz. Było to zatrucie zimowli. Kuba, chociaż bezpieczny na szczycie pieca, dostawał palpitacji serca i oburącz cisnął wzburzoną pierś. Tupcio pod kanapą dostawał wątrobianego ataku i astmy. A tego dnia właśnie, korzystając z zamętu wyprawy, dziamdzia wśliznęła się do domu, wznieciła straszny popłoch. Zapędziła Kubę na szafę i do utraty tchu. Nasz czekała mu pogróżek i impertynencji. Potem zwęszyła tubcia w starym bucie pantery i, nie mogąc się doń dostać, włóczyła go wraz z butem po całym pokoju. Na tym ją zaszedł rosomak: złapał za kark. I sromotnie za drzwi wyrzucił, ale domownicy byli w zupełnej rebelii. Tupcio był tak rozsierdzony, że razem z butem podskakiwał i fukał. To to tak, nie chcę was, nie chcę do lasu. Nie tykajcie precz precz zdrajcy, fałszywe opiekuny i przyjaciele, ta wasza służka chciała mnie zjeść? Może zjadła? Nie czuję, czy jeszcze żyje z alternacji. – Nie ma głupich – skrzeczał Kuba z ręką na sercu z wyżyn szafy – ani zejdę stąd, ani z wami jadę. Nikt w moim rodzie nie słyszał tyle obelg, co ja od tej pokracznej karlicy. Albo ona, albo ja. Wybieraj. Nie zejdę, choć ciekawym, co masz w garści. Choćby i słonecznikowe ziarno. Mam swoją ambicję. Dałeś mnie na pastwę tej poczwarze. Gdzieś był, jak mi tu urągała. Nie, nie zejdę. Nie to nie. Rzekł rosomak, garść orzechów chowając w zanadrze i wziął but z tubciem. Tupciu, bestii nie będzie w lesie, bonować będziesz spokojnie, a pamiętasz ile tam tłustych glisty robaków, jakie miękkie wykroty do spania, a w chacie ile i kiedy zechcesz mleka i sera i rybie wątróbki. Wyleźże z tej cholewy, czy ci nie wstyd by cię jak dzikusa wozić razem z butem? — A właśnie, chcę spać w butcie. Fuknął już spokojnie i tupcio i znieruchomiał. — No, Kuba, zostajesz? Bo mi się śpieszy. Żegnam cię, okno otwarte. — Co masz w kieszeni, pokaż. Kuba spadł mu na głowę i dał nurka w zanadrze. Rozległo się zajadłe piłowanie skorupy orzecha i mruczenie zadowolenia. Pokój był zawarty. — Gotowe! — wetknął głowę przez drzwi żuraw. — Zabierz jeszcze skrzypce i ruszajmy. — Na Nawyraj! — Jazda zakomenderował rosomak, lokując but z stópciem i siadając sam byle jak z nogami poza drabiną. Uczepił się wśród tobołków żuraw, przysiadł na drążku pantera woźnica, parsknęła ochoczo klacz, zabamboliła chatora i tabor ruszył. Wyjechali za wrota na drogę polną, wyboistą i błotnistą. Spojrzeli w dal na siniejącą linię borów. Objął ich dech szerokiej przestrzeni, rozprężył płuca, barwą się wybił na lica, zapalił ogniem radości stęsknione źrenice. Hej, na uwodzu, upomniał się Pantera, a rosomak ziemi błękitą borów i pól rzucił. Czas już ci wstać, czas ci już iść, hetman kopolnych rot. Oto ci na hełm Borowy liść, oto ci w rękę Rozmaju kiść Oto twój złoty grot Powiedziesz ty Powiedziesz nas na ten słoneczny szlak Gdzie kwitnąć sercom I pieśnią czas Gdzie szumu czeka uśpiony las Gdzie czeka lotu ptak Powiedziesz ty Powiedziesz w świat W zwycięski pochód twój Gdzie z prochów świeży wykwita kwiat Gdzie brzask Wybucha za nocy krat, gdzie stoczysz życia bój. Osiedle. Mijali łany orne i siewne, ludzkie osady, rozstaje, łąki od kaczańców złote, i kierowali się wciąż ku borom. Szlak się czynił coraz niewyraźniejszy, a bory z wąskiej smugi stawały się ciemną ścianą. Aż jak przednie straże, zabiegły drogę stare sosny na wzgórku, a za nimi szeroką ławą bez kresu stanął zwarty wał chojarów, podszytych jałowcem i wrzosem. Powitał ich poszum cichy i uroczysty, jakby modlitewny, a niosący kadzidlane wonie żywicy, i wjechali w boży hram boru. Wszyscy odkryli głowy, spojrzeli w górę, poruszyły się wargi odzewem dusznym owego powitania. Nikt się nie odezwał. Słuchali, cali w sobie skupieni. Prowadziła klacz. Bez namysłu wybierała jakieś szczeliny wśród drzew. Ledwie widoczny ślad. Nie wahała się na zawrotach na wąskich przesmykach wśród mokradeł. Odnajdywała jakieś kładki na zdradnych oparach. Kołowała, kluczyła. Tak pewna swej pamięci, że tak sobie stępa idąc obrywała to kiść szuwaru to gałązkę brzozową, to wozowe kocanki i gryzła dla zabawy. Grunt się obniżał. Jechali przez grobelki klecone przed wiekami z bierwią dębowych, kędy może kiedyś szły szwedzkie lub kozackie wojska. Obrzeżali szmaty torfowisk, wycierali ślad wśród łus sążnistych, ginęli w haszczach trzcini sitowia. Słońce mieli w oczy i plecy, na lewo i prawo, a wreszcie szlak był już tylko ich własny, tyle znaczny, co ścieżka przez łosia wydeptana. Aż z gęstwiny błysnęła woda, ruczaj w długi brud rozlany, ginący dalej w łozach, graniczny ruczaj ich letniego królestwa. – Ot, i nasz tęczowy most! – rzekł żuraw. Wszyscy trzej wydali długi, specjalnie swój okrzyk, zwykły akord, którym się rozproszeni na wyprawach zwoływali. Klacz weszła ochoczo w brud, schyliła głowę i muskając wody wargami szukała najżywszego prądu. Tam stanęła i zaczęła pić. Hatora poszła za jej przykładem i ludzie zaczerpnęli też wody w dłoń. – Pijmy jak zlety. — Zapomnienie tamtego świata — rzekł Rosomak. — Smaczna jak brzozowy sok, niczym wino — dodał Pantera. — Roi się od zarybku, widzicie na piasku chmara — zauważył żuraw. — Oj, kaczor zielonogłowy tam pod łozą. Zwierzęta napojone podniosły ściekające wodą nozdrza, rozejrzały się. Zarażała klacz, targnęła po stronę chatora. Czuły już swe letnie pastwiska. Nawet kuba na ramieniu rosomaka rozsiadły, mierzył okiem odległość do pierwszej brzozy za wozem, i ledwie z brodu się wydostali, dał susa i już był na szczycie. Ludzie zeskoczyli. Puszczono na wolę Hatorę. Rosomak wziął klatkę z przyzimowanymi kuropatwami i koszyk z zającem, który też pod opiekę pantery chował się w domu. Wypuszczony szarak nie bardzo się kwapił, stanął słupka, zawęszył, słuchy nastawił, obejrzał się na człowieka i powoli pokicał ścieżką wśród wrzosowisk. Kuropatwy jak szare kulki pociekły rzędem za nim. A nie złożeczcie ludziom, choć wy niebogie zwierzęta męczenniki, my waszej niedoli nie winni, szepnął Rosomak. Gdy do wozu wrócił, był sam. Towarzysze prowani szałem swobody pognali na piechotę. Kuba im towarzyszył wierzchołkami drzew. Klacz ruszyła też już zupełnie bez drogi, w wiadomym sobie kierunku. Dopędził ją rosomak i szedł obok pieszo, kierując, by wóz o drzewa nie zaczepił. Ale i on był innym zajęty. Czytał historię zimy swego kraju. Tu już znał każde drzewo, każdy kęs ziemi I wszystko witał jak najmilsze towarzystwo Las, który dla niej nie miał tajemnic Opowiadał, pokazywał, chwalił się, skarżył Oto sosna ze starym gniazdem rabusia krogulca A oto druga, co się wygieła i okaleczała, Zdeptana kiedyś za młodu A oto brzoza z ogromną czeczotą I olbrzymia jarzębina, którą nazwali krasawicą Tyle miewała korali jesienią i piorunem na pół rozdarty grab co się po ciosie odmładzał czerniejąc smugą rozdartego na poły pnia i oto brzoza zwalona ciężarem zimowej okiści. I pękata ta wierzba z dziuplem, w którym już gospodarzyły dzikie pszczoły. I oto olbrzymie mrowisko, już rojne, państwo wielkich, czarnych, borowych pracowników, usłane białymi grudkami żywicy i ze śladami zimowego grzebienia cieczewi. A oto wykrotolchowy, pełen dziur, szczelin, przepaści, korzeni, wydartych do połowy z ziemi mocą huraganu, kryjówka, wężów i żmi. Bur Gwarzył cichutko. To znów słychać było, jak dyszał potęgą odrodzenia wiosny, a człowiek, zapatrzony, zasłuchany, zatracał się w tej wielkiej, potężnej całości i czuł, że te siły ogarniały go, że sam się staje potęgą, że w nim gra, śpiewa, tworzy, rośnie moc przyrody. Za brodem grunt się podnosił, osiedle leśnych ludzi było jakby wyspą wśród nizin, błot, bagien, poróżniętych siatką rzeczółek, porosłych, nieprzebytymi chaszczami. Na wyspie tej żyznej bajecznie bujała puszcza w całej sile wzrostu. Śmigały ku słońcu brzozy jak tanecznice smukłe, zielone swe gazy kołysząc. Maiły się graby urodziwe, jak parobczaki. Parły się jedne przed drugimi do nieba olchy, jesiony, dęby, lipy, jarzębiny, klony, a dołem jak snopy leszczyny, kaliny, czeremchy, kruszyna. Aż zupełnie przy ziemi słały się zwały malin. I jeżyn. Na polankach wśród boru biało było od zawilców, i puszczała się trawa jak tłokobierców, które lato tkać miało. Przeciągły okrzyk towarzyszów zbudził z zachwytu rosomaka, spojrzał na słońce, z lekka trącił żerującą klacz. Do chaty łata na skóro. nam się też obiad należy. O, jest i posłaniec! Hrrr, rozwało się wśród gałęzi i Kuba mu spadł na ramię, otarł opoliczek i już był w kieszeni po orzechy. W lewo, w prawo, pod warkoczami brzus, przez wieńce i bramy skwitnącej czeremchy, aż zaczerniał wielki krzyż dębowy z figurą pod daszkiem i roztoczyła się szeroka polana, ścianą boru odcięta, a w jej głębi chata leśnych ludzi ściany złociły się patyną żywicznych bali i jak koronka snuły się po nich pnące róże i wino niska, dostatnia, z podniesieniem wygodnym ale jeszcze po zimowemu zawarta Ubezpieczona okiennicami. Przed nią był grudek, otoczony płotem, wiry darzyk, żurawia, który tam hodował różne leśne kwiaty, starannie uzbierane i przesadzone, i lipa cieniła ją nieco od skwaru południa. Pantera i żuraw czekali u furtki i wnet zaczęli raport. Kosma gniazdo w winie, przy ścianie, modraczka mieszka w skrzynce na lipie, konwalnie się wytykają, żmije znaleźli na podsieniu, jeść się chce. Małomówny Rosomak wyłożył klacz, zawiesił uprząż na kołku pod dachem i wtedy dopiero wydobył klucz i otworzył chatę. Wionęło na nich chłodem zimowego wnętrza. Minęli sień. Za nimi do izby weszło słońce i ozłociło glorią koronę częstochowskiej pani, królującej na ścianie wprost drzwi. Odkryli głowy i Rosomak powitał majestat narodu pierwszym słowem i pokłonem. Salve Regina Mater Misericordiae Vitae Dulcedo et Spes Nostra. Salve. Trójgłos zgodny, uroczysty, radosny napełnił izbę. Potem Rosomak zapalił lampkę przed obrazem. Żuraw położył na stole bochan chleba. pantera teraz sztaby okiennic. Wiosna całą barwą i ciepłem wionęła do izby. Oho, kwaterunek zimowy nie chybił, zaśmiali się. W jednym kącie na ławie myszy leśne zbudowały gniazdo wielkości snopa, w drugim kącie roztaczało się pod ławą mrowisko. Zaczęto wypraszać intruzów, a żuraw zabrał się do gotowania posiłku. Dym wybiegł na dach, chałupa ożyła. Po twardym oknie siedział Kuba, przypatrując się robocie, kitę miał na głowie zadartą, jak pióropusz i udając głodnego, gryzł szyszkę, wypluwając ogryski, na czołgających się pod ławami ludzi. Ale że oni bardzo zajęci nie zwracali uwagi, zajął się żurawiem. Ten nastawiwszy garnki w kuchni zabrał się do rozpakowania wozu i znosił worki i supełki, garnki i pudełka do spiżarni w sieni. Podobało się to Kubie. Wszystko obwąchał, spróbował, przeprowadził. Wreszcie wynalazł pudełko ze słonecznikowym ziarnem i bez ceremonii zaczął je przegryzać. — Nie psuj! — usunął go żuraw. Wtedy się Kuba rozjuszył. — Moje, moje, moje! — zaskrzyczał. — Twoje, ale nie na teraz. W skórze się nie zmieścisz obżarciuchu. — Moje, dawaj! wrzeszczał Kuba. — Nie dam, łakomcze! — zniecierpliwił się żuraw. Nastąpiło kotłowanie, rejwach i nagle ze spiżarni wyleciał Kuba rozfukany, za stroszonym pióropuszem wdrapał się na szczyt lipy i stamtąd skrzeczał i krzyczał. — Co się stało? Co Kubie za krzywda? — zawołał Rosomak troskliwie. — Krzywda właśnie! — odparł żuraw. — Zepsuł trzy worki, pogryzł pudełko, ukąsił mnie w ucho, a teraz krzyczy ratunku. — Kończcie, bo krupnik gotów! Oj i moje kiszki gotowe wyprostował się Pantera. Przepłoszyliśmy mrowie, umietli, reszta na potem. Jeść! Naprzód domowniki przypomniał Rosomak. Prawda zakrzątał się pantera. Rzucił się do śpiżarni, do sieni i wyniósł przed furtkę dwa pełne wiadra, jedno kartofli, drugie owsa. Wtedy zdjął ze ściany w izbie trąbkę i zagrał pobudkę. Dźwięk uderzył w ciszę, poleciał w las, rozdygotał powietrze. A był to sygnał dobrze snać znany, bo odpowiedziało murżenie i daleki odgłos kołatki chatory. Oparci o płot leśni ludzie czekali. Pierwsza zdążyła klacz i parskając z uciechy wynożyła łeb w obrok flegmatycznie i nadciągnęła hatora. Pantera przykucnął do jej boku ze skopkiem. Pięknie proszę mli mli hator, a nie żałuj, bośmy zdrożeni i świeżo osiedli przemawiał do niej przychlebnie. Obiad na stole zawołał żura z izby. Na białym stole klonowym pod obrazami leżał bochęc chleba, parowała misa pięknie malowana, leżały drewniane łyżki. Gospodarny żuraw już nawet więzią kaczeńców ozdobił nakrycie, zajęli swe miejsca na ławach i jak ludzie rzetelnie głodni czerpali z misy w milczeniu. Asystował Kuba, próbując każdej kromki chleba, aż z niesmakiem otarł pyszczek o ręka w rosomaka, skoczył na ramę okna i zabrał się do południowej drzemki. Stanowczo ludzie jadali niesmaczne rzeczy, pomyślał z grymasem, przymykając oczy. Gdy łyżki zagrzechotały pod niemisy, Rosomak rzekł. Ja zaraz czółnem ruszę, rybne to nie obejrzę i kosze zastawię. Pantera obejrzy i do porządku doprowadzi stajenkę dla domowników, żura w chałupę do reszty wyczyści i obejrzy warzywnik. Jutro wszyscy razem grzędy skopiemy i obsadzimy. Przede wszystkim ja bym rad zmienić skórę, rzekł pantera patrząc po swym ubraniu. Ano idźcie do komory i przebierajcie się. Ja Jajno fajkę wypale. Chodaki też trzeba namoczyć. Komora była za sienią szeroka widna. Tam też nocował rosomak z żurawiem. Pantera miał swe posłanie w alkierzu za izbą. Gdy leśni ludzie wrócili do izby, byli zmienieni zupełnie, mieli na sobie tylko szare płótno, na nogach lekkie lipowe chodaki, pas rzemienny z nożem w pochwie obciskał luźną kurtę, na głowie filcowy kapelusz. — Dopiero las nas za swoich uzna — zaśmiał się z uciechą Pantera, biorąc siekierę i zabierając się do swojej roboty około stajenki. Żuraw zaczął zmywać statki, więc się i rosomak ruszył. Przebrał się i on, rozprostował z rozkoszą członki, wyładował z wozu swoją osobistą skrzynkę pełną książek zoologicznych, przyrządów do kolekcji przyrodniczych i tysiące drobiazgów, których do studiów używał i strzegł jak oka w głowie. Potem umieścił wysoko w podsieniu u pułapu stary od kożucha, nocne mieszkanie Kuby i but stópciem podłożył u węgła, a wreszcie obładował się koszami na ryby, wziął wiosło, siekierę i poszedł do czółna. Miało ono swą przystań za krynicą pod starą olchą nad strugą. Rosomak wylał ze dna deszczową wodę, władował kosze, odczepił łozową wić i odbił od brzegu. Droga była bez kresu, bo błotne obszary zalane były wodą, i płynąć można było kędy wola, wśród łus ledwie zieleniących i młodych pędów szuwarów. Na wodzie słał się czarny głów, ulubiona wiosenna pasza Hatory i klaczy. To też je spotkał żerujące po brzuch w wodzie. Podniosły łby i rozmówili się poleśnemu. Dobre zdrowe, parsknęła łatana skóra, trochę zawodniste zamruczała. Hatora. Pogłaskał jest czółna i ostrzegł. A pamiętajcie nie iść do topieli zakrynice, skąd was wywlekaliśmy na sznurek zeszłego lata i nam i wam mało brakowało do śmierci wtedy. Pamiętajcie, łakomce. Chmary błotnego ptactwa rajcowały nad tą płytką wodą. Chryce, czajki, kuliki, bekasy wrzask czyniły weselny. Miodem pachniały złote kiści łozowe, balsamem pękające brzozy i olszyny. Wiosło zgarniało złote kaczeńce i kępy wodnej mięty, a słońce, cuda czyniące, śmiało się do swego dzieła. Rosomak dopłynął do chruścianego płotu rybackiego i, świadomy gruntu, czułno okołek wicią zaczepił i wszedł w wodę. Zrewidował, brodząc całość płotu, szczeliny łodzą obetkał i w gardziel, kędy nurt biegł, kosz zastawił. Nie śpieszył, robił powoli, obserwując, zachowując praktyki rybackie, wnioskując o połowie wedle spostrzeżeń różnych, robotą swą tak zajęty, jak skrzydlate rybołowy krążące nad nim bez trwogi. Boleśni ludzie znali zasady obcowania z naturą, unikali gwałtownych ruchów, hałasu, płoszenia, gonienia, trwogi. W chałupie była strzelba od wypadku, ale wypadek zdarzał się niesłychanie rzadko, chyba sąd nad niepoprawnym zwierzęcym zbrodniarzem. Z kołatką chatory z trąbką obiadową zwierz i ptak oswajał się rychło i wiedział bór cały, że od tych trzech ludzi nie przyjdzie żadna napaść i krzywda. Szara mała łódka, szary w niej człowiek, garnący wodę powolnym ruchem wiosła, był to obraz znany ptactwu, codzienny pospolity, Także że czajki nie urządzały swych forteli, by go od gniazda odprowadzić, a statka cyranek żarowały nietrwożnie przy szlaku łodzi. Rosomak założył drugi kosz i trzeci, opłynął najlepsze toni i zatoki, przepatrzył różne rybie kryjówki, odnowił zeszłoroczne znajomości ze współtowarzyszami leśnego bytu i zupełnie o czasie zapomniał. Bobrował właśnie po zakątkach jeziora, w które się ruczaj rozlewał u wzgórzy piaszczystych na zachodzie, gdy nagle rozdarł powietrze drapieżnie wielogłosy okrzyk przeciągły – była w tym chrapliwość bojowych starodawnych surm i jakby wołanie i odzew strażniczej czujności. Hej, czuj, stróżuj! Hej, czuj, stróżuj! Wieczorne tu zorze, wieczorny tu czas! Hej, czuj, stróżuj! To zbłot! Niedostępnych dawały wieczorny sygnał żurawie wartowniki. Rosomak spojrzał na słońce i posłuszny hejnałowi zwrócił łódź ku chacie. Czuby drzew były już czerwono-złote, z ziemi wstawały srebrne mgły. Ptactwo śpieszyło to z posiłkiem, to z ostatnim źdźbłem na gniazdo, bo czas nadchodził wieczornych pacierzy i spoczynku. Spóźnie się. Pomyślał Rosomek, bo śpieszyć się nie mógłby, nie płoszyć i trwożyć reszty mieszkańców. A hejnał leciał po trzykroć, coraz przeciąglejszy, stanowczy. Wieczorne już zorze, wieczorny już czas, hej, czuj, czuj! Zawrzało całe błoto rajkotem kumrzab, zielonogłowe kaczory poczęły pluskać na szersze wody i chrapliwie wabić. Mgły zakobiesały się do tańca, ruczaj się pomarszczył od żarujących ryb, górą na niebie białe obłoczki jak róże zakwitły, drost śpiewak na szczycie olszyn, począł wydzwaniać na pacierze. Wieczór był. Gdy Rosomak przybił do chatnej polany i tam panował ruch kończącego się dnia, żuraw z kubą na głowie wracał z wiadrami od krynicy, pantera w oburce rozprawiał się z chatorą, klacz przed furtką dopominała się wieczornego obroku. — Witajcie, wodzu, nie mogliśmy się doczekać. — Albo co? Bo mamy mnóstwo nowin. Na strychu zimowała sowa i dotąd mieszka, pełno mysich skórek — Kuśniesz niecnota, pewnie też nie brak piór sikorzych, trzeba ją będzie wyprosić. A w obórce jest ten sam wąż wodny, wyrósł z pół łokcia. W trzech skrzynkach przy chacie już osiedliły się bogatki, a w jednej krętogłów. Nasza dzika grusza biała jest jak panna młoda. Orzechów będzie mnóstwo, leszczyna czerwona od kutasików. We wrzosach przy warzywniku cieciora siedzi na sześciu jajach. Tupcio już poszedł na swój chleb. Pszczoły żyją w barci. Mocno chodzą. Stanął żuraw z wiadrami. Z obórki wyszedł Pantera ze szkopkiem mleka. Przyszła do kompanii klacz i gważono na środku polany. Łatana skóra powtarzała wciąż jedno. Obroku, obroku, obroku. Zapchaj, że jej gardło, Pantero, zaśmiał się Rosomak. Ale tej sztuki nikt nie dokaże. To nie brzuch, to otchłań. Chodź, że beczko bezdenna. Ola Boga woda mi kipi, dosłyszał żurawi i kopnął się do chaty. Rosomak wziął w ręce zaspanego kubę i wsunął w rękaw u pułapu. Zaskrzypiały wieże stajenki za klaczą. Chwilę słychać było rąbanie szczap, brzęk statków w izbie. Powoli cichły odgłosy pracy i starunku. Na niebie gasły zorze zachodu, ale oni się nie kłapili do izby jadła. Wokoło po wszystkich drzewach i krzakach, łozach i szuwarach, po wodach, ziemi, i niebie rozpoczynał się ostatni akt dnia i wieczorne wszelkiego stworzenia pacierze. U podsieni swego gniazda leśni ludzie usiedli na dębowej podwalinie, zapatrzyli się, zasłuchali. Umilkli i z cicha rozomach zaczął. Pochwalony bądź, panie, coś te cuda uczynił, pochwalony bądź błogosławiony głosami i sercami nas tu wszystkich w boru żyjących. Dzięki ci, panie, za to niebo pogodne, za dzień słoneczny, za zieleń drzew, za ten wieczór, za życie. Święci się imię Twoje w tej ptasiej pieśni i w naszej duszy ku Tobie otwartej jako te ptaki i kwiaty. I królestwem Twym niech będzie ten zakątek, a wolę Twą uszanujemy, jako ją szanuje wszelkie stworzenie, uznając Twą mądrość, moc i miłość. I ufni jesteśmy, że jako mrówce i kwiatom Taki nam pożywienie zgotuje słoneczny dzień jutrzejszy na twe rozporządzenie. A winom naszym wybaczaj, panie, bośmy przed tobą głupi i mali, i przeto grzeszni. A nie daj nam, panie, złą myślą lub czynem zakłócić tego bezludzia, gdzie rządzi twoje tylko przedwieczne prawo i ład. I zachowaj nas, ojcze, jako robaczka w dłoni. Bezpiecznie. Amen. Amen Amen. Świergotały ptaszki, szemrały brzozy, ćwierkały owady i stłumionym szeptem potwierdzili leśni ludzie. Cichło wszystko pociemniały tajemniczo gąszcze, gasły barwy. Ale z nad drzew wystąpił sierp miesiąca i osrebrzył oblicze Chrystusowe na krzyżu, który od dołu w mgły wtulony zda się nad ziemią płynął jak zjawisko. Ochłodzone rosą powietrze wionęło wonią miodu i balsamu. Na brzuskę ukrynicy zleciał słowik lutnista, żabie kapele uderzyły w basetle. Bez szelestu krążył nad polaną lelek, Polując na ćmy, ukojona w ciszy wielkiego spoczynku, zeszła na ziemię noc. I tak skończył się pierwszy dzień bytu leśnych ludzi. Dzień chyżej pantery. Pantera sypiał w maluchnym alkierzyku za izbą, ale tej pierwszej nocy budził się co chwila, wyglądając ranka. Zrazu z izby widział tylko rubinową lampkę przed obrazem, ale rychło otwór okienny począł się rozjaśniać nadchodzącym świtem, więc leżąc bezsennie, słuchał, kto się pierwszy obudzi. Słyszał bełkotanie cietrzewi, żałosne pałpaule leków, dalekie pobykiwanie kozów, chichocowy i rozełkane namiętne trele słowicze pieśni nocy. Wreszcie odróżnił inną śpiewkę. — Ledwuchna zaczyna — szepnął. Jakby na dany sygnał słowik ścichu. Basetle żaby zatrzymały dalej swój wtór, ale już z kryjówek ozwało się pojedyncze cierkanie. Czy już? Czy już? I nagle z błot uderzył ranny hej na żurawich stróży. — Hej, świt, luzuj, luzuj, bywaj na dzień. Pan idzie na świat. Hej, czuj, hej, świt! Trysnął od razu cały tysiączny chór. Świt, świt, pan jest. Życie, życie, las witał dzień. Pantera się zerwał i w bieliźnie, bosy wyskoczył oknem. Polana była wybrukowana opalami rosy. Powietrze wilgotne, wonne, ciepłe. Ptaki chendożyły pióra, przeciągały skrzydła, leciały do wody. Pantera też rozprężył ramiona, otarł twarz wilgotną gałęzią brzozy i pobiegł do ruczaju do kąpieli. Gdy wyszedł z wody, wytarzał się w trawie, pobiegał po łące i, czerwony jak rak, wrócił do chaty. Z gniazda swego pułapu wysadził pyszczek Kuba, ale tylko ziewno i schował się na powrót. Maczałbym szubę na takiej rosie, dobre to dla gołych, zamruczał lekceważąco. Pantera się ubrał, wziął szkopek do doju i poświstując, poszedł do swych obowiązków. Wypuścił klecz i zbudził chatorę. Stalowo szary wąż wodny ogrzewał się u jej boku i ledwie się nieco usunął, gdy krowa wstała. Kis, kis, chcesz mleka? Przemówił doń pantera. Chciał zapewne, bo czekał asystując. Hatora, oddawszy swym opiekunom daninę, poszła za klaczą. Pantera ulał nieco mleka w skorupkę garnka. — Masz, kis, i marsz do żaby, rzekł do węża. Postawił mleko w sieni i do dyspozycji żurawia. Zajrzał przez szczelinę do komory, ale było tam ciemno i cicho. — Od śpiochy z tego mieściska przywożą tylko złe obyczaje. Wstyd przed całym lasem, ale dla mnie to w deseń. Usiadł na przyźbie, ozuł chodaki, schował do kieszeni kawał chleba, zatknął zapas siekierę, spod strzechy obórki dobył jakieś zawiniątko i ruszył do czółna. Ale po drodze strzelił mu do głowy figiel. złapał żabkę, wrócił do izby i wpakował ją do pudełka od herbaty. Żuraw dopiero skoczy, jak mu bestia pryśnie do oczu, pomyślał. Teraz kolejna wodza. Pantera ruszył czółnem do koszów rybnych i każdy naładował jakimś cudacznym przedmiotem przywiezionym w zawiniątku. Do jednego włożył koński czerp, do drugiego stary kalosz, do trzeciego wypchaną króliczą skórkę i chyłkiem czułno do przystani odprowadził. W chacie już był ruch. Rozmawiali, dym walił kominem, pachniała kawa. Chwilę się pan pantera zawahał. Wódz kazał kopać warzywnik, ale on tylko trochę w las poleci, kąty obejrzy, wychula się no i wróci z jakąś nowiną i zdobyczą. I pognał. Darł się przez najgęstsze łozy, prześlizgiwał się pod zwałami, taczał po kobiercach z zawilców, przedrzeźniał ptaki, gwizdał, śpiewał, spłoszył z legowiska sarnią rodzinę i chwilę ją gonił. — Ot, na kark skoczyć, za rogi uchwycić i gnać, gnać! — szepnął wreszcie zziajany, bez tchu, patrząc, jak sadziły przez moczary. Legł pod brzozą, poczuł głód, pragnienie i rozkoszną senność. Chleb miał, wody nie brakło, ale jako smakosz brzozę zaciął, czarkę z kory zagiął i chleb sokiem popijał. Leniwie się sączy, poszedł w pąki, ziewnął wreszcie, wyciągnął się i zadrzemał. Zleciały się zaraz ciekawe sikory, obejrzały go i wróciły do roboty. Parę ziem budujących gniazdo na tejże brzozie udawało chwilę, że tylko w przelocie tam się znalazły, ale uspokojone dalej kleciły kunsztowny domek. Tuż niedaleko bekas zapadał pobekując. Słońce wytoczyło się wyżej i zbudziło śpiocha. Spojrzał na niebo, na cień drzew i zerwał się. Dziesiąta godzina, oni pewnie przy robocie. Nie pokaże się bez jakiejś zdobyczy, ale co? Zaczął szukać. Zaraz dojrzał podwaliny, waliny i chałupy, ale to nie było nic. Co osobliwego, po chwili myszkowania znalazł na kępie dwa jaja bekasa, także pospolitość. Wreszcie dopatrzył na dalekiej brzozie wśród błota żółty bukiet jemioły. Aha, to dostanę. Wódz chciał w chałupie powiesić jazda! Wody na bagnie było za mało na czółno, a o krok od lasu zaczynała się topiel. Trawy i kępy tworzyły tylko cienką skorupę, która pod stopą się chybotała i rozdzierała. Trzeba się było czołgać. Pantera naciął łozy, związał w pęki, umocował pod pachami na piersi, w rękę wziął długi drąg, położył się i rozpoczął awanturniczą przeprawę. Czołgał się nogami łokciami, popychał, zapadał w szlam, kaleczył się o szuwary, daruł bieliznę, wypluwał wodę i błoto i po trudach nieludzkich dobrnął. Był zlany potem ociekający wodą, czarny od szlamu i już prawie bez odzieży, ale zwycięzca. Zaraz się wdrapał na brzozę, siadł konno na gałęzi, dał się słońcu osuszyć, a wiatrowi ochłodzić i rozejrzał się. Głupiec ze mnie. Trochę w prawo jest garb i grzebień złozy. Wrócę jak szosą. Ale stąd widać i żurawie leżą. Odkrążą. Trzeba się będzie do nich dostać tego lata. To będzie wyprawa. Wyrąbał miałe i zabrał się do odwrotu. Owa szosa była tyle wygodna, że na garbie tylko dwa razy zapadł po szyję, a na grzebieniu złozy zostawił resztki garderoby i prawie tylko w czarny szlam odziany stanął na twardym gruncie. Wtedy widząc, że jest blisko południa, pognał do osady. Po drodze usłyszał trąbkę i spotkał łataną skórę dążącą na obiad, więc na nią skoczył. I tak zajechał przed furtkę. Jezu Mario, leśny upiórnie człowiek, krzyknął żuraw. — Jemioła dla naszego patrona na pierwszy bukiet. Gwałtu, jak mi się jeść chce. Uchoć, żurawiu, odgryzę, jeżeli misy nie ma na stole. Zaraz ci tu wyniosę wiaderko, Brudasie, rzekł śmiejąc się Rosomak. Pantera zeskoczył z kraczy, fiknął parę kozłów i trochę na nogach, a przeważnie na rękach i głowie pognał do kąpieli. Ciśnijcie mi wodzu, tu w krzaki świeży garnitur. Rozumiesz, że do obiadu należy się przebrać. Biały krawat, smoking, gardenia w butonierce, a jakże? Chatorę pod rączkę do stołu poprowadzę. Kąpał się, pluskał, szorował, przebierał, a wciąż myślał, czy rosomek był u koszów. Zapytać było nijaka po ich minach, gdy zasiedli do misy, nic nie mógł poznać. Mówił każdy o swoich zdobyczach. Żuraw znalazł rzadki kwiat, ubówik. Rosomak wypatrzył gniazdo krogulca. Skopali parę zagonów na kartofle, mieli jutro sadzić warzywa. Po obiedzie spoczęli godzinę, już we trzech poszli do roboty. Grzędy pod warzywo wykarczowali już od lat paru, więc ziemia była pulchna. Piękny czarnoziem natruczajem, otoczony płotem przed łakomstwem chatory. Pantera kopał za założywszy sobie, że nadrobi ranną fugę. Słońce, grzało, po tym wystąpił na koszule, wreszcie miało się pod wieczór. Nie zrewidujecie koszów w wodzu? Spytał nareszcie pantera. Właśnie chciałem ci rzec, byś mnie wyręczył, bom się bardzo zmachał kopaniem. A kiedy ja, to jest mnie, ja nie wiem, gdzieście zastawili? Wykręcał się. Gdzieżby, tam, gdzie zwykle. Kiedy bo, może do jutra poczekać. Nie właśnie pora, Dogódź sobie, lubisz bobrować. Nie było sposobu odmówić. Skrzywiony pantera poszedł do czółna. Niespodzianki swoje znalazł w koszach. I z irytacją powyrzucał. Figiel był chybiony, tylko po dziś dzień pantera się nie domyśla, czy chytry Rosomak był rano u koszów czy nie. W każdym razie zgodnie ze swą nazwą nie dał się w pole wyprowadzić. I to zatruło dzień panterze. Wrócił bez humoru do przystani, rzucił do wiadra pękna wleczonych na łaziny szczupaków, zdobycz rybną i resztę dnia spędził piorąc mozolnie swe zaszlamione szmaty. Dzień czujnego żurawia. W komorze, kędy sypiali we dwóch, okiennica była zamknięta i koncert ptasi budził żurawia. W półdrzemiąc drzemiąc rozkoszował się muzyką, ale się nie zrywał, bo czekał na rubinowy sygnał. Wschód słońca uderzał w okiennicę i prześwietlał żywiczne sęki, jakby latarki czerwone. Wtedy żuraw wstawał. Szedł zaraz z wiadrami po wodę do krynicy i czytał popolanie. Ślady znać było na srebrze rosy, okrągłe kopyta klaczy, podłużne racice chatory, lekkie stopy pantery. Od obórki wił się jak tasiemka ślad węża. Kis wypijał mleko i szedł na łowy, ale miał zwyczaj skręcać do zdroju i żuraw go tam często spotykał. Wysoko wzniesiony nad wodą przeglądał się jak w zwierciadle, kołysząc się zalotnie. Gdzie też próżność nie mieszka, filozofował żuraw ubawiony. I ten się sobą zachwyca. Dobrze, że tu Ewy nie ma. Wracał z wodą, rozpalał ogień, sprzątał izbę i szedł do kąpieli. Gdy się wypucował i ubrał, zastawał zwykle w izbie całą kompanię przy śniadaniu. Wtedy rozważano robotę dzienną. Ja muszę ukosić szuwarów na ściółkę, rzekł Pantera. Lada dzień, będziemy mieli urodziny. Gadałem z łataną skórą, córki się spodziewa. Będzie jej pewnie sroka na imię. Ja muszę być aż zaproszalną brzozą, lizawki dla sarn zrobić, rzekł Rosobak. Może byś poszukał raku w jeziorku żurawiu. Chyba po południu. Jeszcze w ogródku nie doprowadziłem do porządku i mam kram z mlekiem. To mi daj soli w torbę i zostawaj zdrów. Ozuli się, pantera kosę wytoczył i poszli. Żuraw statki pozmywał i zabrał się do swych ukochanych roślin. W małym ogródku przy chacie zabawiał się w aklimatyzację kwiatów leśnych. Przynosił z puszczy storczyki, dzwonki, amarantowe gladiolusy, rutewki, gruszyczki, spirę, walerianę i miał to wszystko w amatorskim staraniu. Wyciągnął się u grząd i oglądał plantację, gdy posłyszał szelest u płotka. Usunął się szybko z obawy przed żmią, ale ujrzał zdziwiony tubcia. Dlaczego Tupcio nie śpi o tej porze? Jesz podniósł ryjek jak mógł najwyżej, a człowiek leżał byli tedy w pozycji do pogawędki. Może Tupcio głodny? Nie, sądząc tuszy, raczej był obżarty. Ale twaroszku Tupcio zje, prawda? Wilgotny ryjek dotknął ręki. Miał jakiś interes, ale trzeba się było domyślić. Pogłaskał go żura w połagodnie złożonych kolcach. Przyjdzie Tupcio, do izby. Są świeżutkie rybie wątróbki. Wstał i obejrzał się. Tupcio sunął powoli i nakuliwał. Tedy wziął go na ręce i obejrzał. Tylna nóżka Tupcia była spuchnięta, a gdy jej dotknął, jeszcze zaczął fukać i drgać. Żuraw usiadł na przyźbie i kalectwo starannie zbadał. Pokazało się, że cała stopka była oplątana włosieniem, który się wżarł w ciało i spowodował obrzmienie. Odbyła się operacja, widocznie bardzo bolesna, bo fukał i nóżkę targał, a nawet w najgorszej chwili ukąsił żurawie, ale się nie jeżył i nie skręcał, a w końcu, gdy uczuł ulgę, rękę człowieka malutkim języczkiem liznął. Dostał potem obiecanych rybich wątróbek i, o ile to było możliwe, jeszcze napęczniał tak, że z trudem zasunął się w cholewę od buta i fuknąwszy na pożegnanie, zasnął do wieczora. Kuba przyglądał się operacji z okna, gdzie się na słońcu wygrzewał. Także gust, myślał, taki cudny czas przesypiać w jaskini. Rozumiem, że to się robi zimą, ale teraz idiota. Żuraw spojrzał na słońce i zabrał się do gotowania obiadu. Na skrzyp drzwi od spiżarni Kuba się też przystawił. Żuraw był rozczulony jego przywiązaniem, ale po prawdzie Kuba wskutek życia w dostatkach i bez troski pędzonego stał się skończonym typem sybaryty. Wstawał późno, dla nabrania apetytu trochę fikał po lipie, przez parę pierwszych dni dawał się namówić rosomakowi lub panterze na spacer do lasu, ale przekonał się wkrótce, że orzechów nie było na leszczynie, ani ziarn w szyszkach, do ogryzania zaś pączków był za wielkim smakoszem. Zostawiał to hołocie dzikiej. Wiedział zaś, że pod opieką żurawia w spiżarni była spora blaszanka z orzechami i druga z ziarnem słoneczników. Tedy nie odstępował żurawia, a ten brał snobizm za przywiązanie i pasł go, ile ten mógł wytrzymać. Gdy żuraw usiadł na przyźbie i obierał kartofle, Kuba ze swymi orzechami ulokował się obok niego. Słońce podniosło się nad polaną, w rozgrzanym powietrzu bujały pierwsze motyle, ptactwo nieco ścichło jak zwykle ku południu i była taka cisza, że jednocześnie i żuraw i Kuba podnieśli głowy na jakiś niezwykły szelest na dębie. Na gałęzi przesenku siedziała dzika wiewiórka i gotowa do odwrotu, nieufna, zerkała na pięknego spasionego kawalera. Kuba nastroszył wąsy, skoczył na płot, wywinął parę koziołków. – zagadali do siebie. Dzika cofnęła się i poczęła kawalera do siebie wabić. Zaczęli się gonić wokoło pnia. Rozległy się chichoty, zaczepki. Wreszcie popędzili oboje w puszczę po czubach drzew na wiosenne gody. Gdy leśni ludzie zasiedli do obiadu, Rosomak zauważył brak współbiesiadnika. – Gdzie Kuba? – Zabałamuciła go ruda zalotnica – odparł żuraw. Także pora. Wszędzie po gniazdach już są mała, ci się dopiero zbierają na gospodarstwo, rzekł pantera. Jeszcze biedaka sowa w nocy uchwyci. Jak go zna mnie głupi on nocować w wilgotnej dziupli? Wróci do swego rękawa. Zgłodnieje je nieborządko. To mu na zdrowie wyjdzie. Już się w skórze nie mieści, tak go pasiesz. Zaraz po obiedzie pantera założył klacz do wozu i ruszył po ściółkę. Rosomat popłynął do koszów rybnych, znowu żuraw został sam. Sprzątnął prędko statki, zabawił godzinę nad swym zielnikiem, wreszcie przypomniał sobie raki i zaczął zbierać potrzebne do tego połowy narzędzia. Właściwie lepiej by było brać je na rybie odpadki, ale tak się biorą na głębinie z czółna. A że rosomak czółno zabrał, chyba będę je, brodząc, z pieczar wypłaszać. Radził się pantery, który właśnie ze ściółką nadjechał. Poczekaj chwilę, związę resztę i razem pójdziemy. Znam najlepsze pieczary. — Dziękuję. Pewnieś już jakiś figiel dla mnie obmyślił. Dziś już miałem mysz w pudełku z proszkiem do zębów i zaszyte rękawy u koszuli. Dosyć na jeden dzień. — To nie jada, Dalibóg, Więc któż może Rosomak? — Nie, to domowy. Pewnieś mu nie postawił miodu w orzeszku na przywitanie. Domowy też pewnie powiesił wypchaną sowę Rosomaka na podsieniu, że nam ptaki spać nie dały od szarego świtu. — On dziwy umie robić, straszny psotnik — i domowy wężową skórę włożył mi do pościeli. A nie mógł to wąż skóry zmienić w twoim łóżku, ty też w nim koszulę zmieniasz. I pantera, śmiejąc się, popędził klacz. Żuraw wziął siatkę na obręcze rozpiętą torbę na raki, i poszedł. Druk nie było w ich raju, ale każdy miał w głowie mapkę i nigdy nie błądził. I zawsze szedł najprościej. Z biegiem czasu przecierali ścieżyny tyle co zwierz i nigdy się w kierunku nie zawahali. I żuraw też zaraz z polany wynurzył się w gęstwe łozy, odnalazł zeszłoroczną kładkę nad wąską topielą, wydostał się na garb olszyną porosły, przebrodził parę struk, ominął grząskie torfowisko i wykierował się jak strzała na wielki dąb na brzegu jeziora. Leżało gładkie, szeroko rozlane, zachodzące w ląd mnóstwem zatoczek. Naprzeciw bielały góry piaszczyste jakby wyspa i znowu tło stanowiła czarna ściana boru. Pod dębem żuraw się przebrał, został tylko w bieliźnie i w chodakach. Przewiesił torbę przez ramię i wszedł do wody. Zanurzał się po pas i trzymał się brzegu. Spód był dość grząski, a grunt wybrzeża pełen dziury pieczar. Żuraw co parę kroków siatkę w wodę zastawiał do dna, a nogą po tych pieczarach płoszył. Gdy sieć podnosił, znajdował w niej wielkie żuki, muł, a za trzecim razem ujrzał ciemną skrupę i podniesione wojowniczo kleszcze. Jesteś, rzekł z triumfem, chwytając ostrożnie za grzbiet zdobycz i rzucając do torby. Ogarnęła go zaciekłość łowiecka. Już nie patrzał ani na toni jeziora, ani na otoczenia, ani na słońce, tylko sieć zatapiał, podrywał i napełniał torbę. Aż wtem stracił grunt pod nogami i wpadł głową w jakąś bezdenną jamę pod olbrzymią olchę. Zakotłowało się w wodzie. Jakaś wielka ryba oślizgnęła się po nim, połknął sporo wody, ale wnet przytomniał i wydostał się na powietrze. Musiał płynąć parę sążni, zanim zgruntował, potem znowu pław łapać kapelusz i siatkę, wreszcie na brzeg wyskoczył. No, tym razem to chyba psota domowego. Pomacał torbę. Była pusta. Raki wydostały się na swobodę. Wieczór był bliski, opar wstawał z wody, ziąb chwytał przez mokrą bieliznę, ale żuraw zawzięcie rozpoczął połów na nowo, wracając do dębu. Zbiegłe raki musiały jednak zaalarmować swój szczep, bo brały się tylko niedorostki, aż rybak zniechęcony zabrał się do odwrotu. Dzwoniąc zębami biegł do chaty, na jednym przejściu nad topielą pośliznął się i wpadł w szlam. I już z daleka posłyszał trąbkę na alarm i pochukiwanie towarzyszy. Wybrali się ku niemu niespokojnie. — Czyś ty zabłądził? — spytał Rosomak. — Nie, tylko się zagapił i wpadłem w tę jamę pod Olchą. — A Suma nie było? — Był. Okrutny. Mogłem rękami brać, ale o sobie myślałem, nie o nim. Pantera już torbę obmacywał. Co tam? Kilka szczypawek. — Bo wielkie drapnęły, jak mnurka dał. Brr, jak zimno. A nie wiecie, czy Kuba nocuje w rękawie? — Myśmy o ciebie byli trwożni, nie patrzałem. A wieczerzy nie ma? Owszem, zacierki na mleku ugotowałem, aleśmy ciebie czekali i wreszcie poszli ratować. W chacie było przyjemnie ciepło, ale żuraw nie dał się przekonać i przede wszystkim docna się na czysto wykąpał. Gdy przyszedł na wieczerzę, rzekł z pewnym zawodem w głosie: Wiecie, Kuba jest w rękawie. To ci się troskałeś, by w lesie nie nocował? No tak, pewnie, ale zawsze to dowód strasznego sybarytyzmu. Nareszcie przekonałeś się, zaśmiał się Rosomek. Żuraw zaczął jeść. Rozmarzyło go gorąco, ogarnęła nieprzeparta senność. Nie wylej zacierki z łyżki do ucha, droczył się pantera. Jeszcze muszę statki pozmywać, za zamamrotał opierając się o ścianę, ale oni dali mu drzemać i dokończyli domowe porządki. Nie pamiętał, jak się znalazł w łóżku, tylko wszystko sobie przypomniał rano. Znalazł Znalazłszy pod poduszką dwa raki, upominek pantery. Dzień chytrego Rosomaka. Rubinowe latarnie w okiennicach i krzątanie się żurawia budziło wodza. Szedł do kąpieli i spóźniał się na śniadanie, bo tu i ówdzie zajrzał. Ze wszystkich stworzeń leśnych najmilsze mu były ptaki i te obserwował i badał z amatorstwem. Wokoło chaty pełno skrzynek na drzewach i Rosomak doskonale znał historię i sprawy każdego skrzydlanego stadła. Żaden z leśnych ludzi nie mógł się pochwalić, że odkrył jakieś nowe gniazdo, bo ledwie zaczął, już wódz poodpowiadał. W leszczynie, prawie na ziemi, wiem, to dzierzba albo na sośnie za garbem widziałem, to sikora czubatka zajęła stare wiewiórcze. Miewał specjalnych faworytów. W zmurszałym pieńku brzozowym niedaleko krynicy odwiedzał codziennie Raszkę, siedzącą na jajkach. Pierwszego dnia sfrunęła, gdy wróciła, znalazła kilka mrówczych jaj w gniazdku, na drugi dzień, gdy ujrzała nad sobą twarz olbrzyma człowieka, zdrętwiała. Czarne jak paciorki oczki wyrażały bezgraniczną grozę. Olbrzym rzucił znowu kilka mrówczych jaj i odszedł. Na trzeci dzień już przysmak porwała od razu i odtąd, słysząc trzask gałęzi pod stopą Olbrzyma, czekała odwiedzi nietrwożna. Po śniadaniu Rosomak oprawiał lampkę przed królową, rąbał szczapy, ozuwał chudaki i szedł w las. Brał ze sobą torbę, siekierę, sznur z hakiem na końcu i przepadał bez śladu szedł zwykle bardzo wolno cały w słuch skupiony przystawał często do pnia wtulony to wyciągał się pod krzakiem nieruchomy las ledwie porastał w drobne liście była to najlepsza ale krótka pora do spostrzeżeń ornitologicznych co dzień też rosomek odwiedzał pszczoły od paru lat zajmowały dziuple w starej wieżbie znał je dobrze czarne były małe bardzo cięte dzikie borowe gdy leśni ludzie zajęli chatę, już je zastali, ale dotąd nie było z nich pociechy. Dziupla była nieszczelna, zmurszała drzewo marne. Dobierały się do niej dzięcioły zielone, niszczyły myszy. Po zimie ledwie zostawała garść narodu, a zanim się rozchodowały, nadchodziła jesień. W tym roku działo się najgorzej. Ledwie chodziły na kwiaty, robota szła ospale, nie przynosiły do ula pyłku. Nie ma matki. Rzekł Rosomak po dłuższej obserwacji, ruszył w puszczej i rozmyślał. Po leśnych fiołkach, co właśnie zakwitły, po łozowych kocankach pszczół było pełno. Musiała istnieć druga dzika barć, bo od osad ludzkich, od osadów i pól przez te bagna i moczary za daleko było pszczołom lecieć. Barć musiała być, ale gdzie? Przez lat parę rosomak ten swój raj schodził z końca w koniec, z kąta w kąt i nigdzie barci, nie widział drugiej. Teraz znaleźć musi, te sieroty poratować. Położył się na polanie liliowej od fiołków. Roboczy naród obierał słodycz skrzętnie i odlatywał. Każdą... Człowiek leśno oczami przeprowadził i zrazu nic się nie dowiedział. Snuły się tu i ówdzie. Wreszcie, dopatrzył, że jedne były małe i ciemne, inne większe i żółciejsze. Po godzinie cierpliwości badacza już stwierdził, że te pierwsze wracały ku wierzbie, drugie zaś wznosiły się nad drzewa i kierowały na wschód, a miały przy nóżkach koszyczki złotego pyłku, a przy robocie nociły wesoło. Rosomak powstał z triumfem. Tam są i mają matkę, rzekł, puszczając się za nimi na wschód. Po drodze obejrzał każde stare drzewo, coraz na polankach przystawał, znowu owady śledził, znowu za nimi dążył, aż stanął nad nieprzezwyciężoną zaporą. Była to smuga trzęsabiska. Aha. W Boże barć mają. Żółte są jako żywica, że mi to na myśl nie przyszło tam i mraj w tej choinie. Za trzęsawiskiem, jakby wyspa wśród morza była wyniosłość niewielka porosła starymi sosnami. Widział wyraźnie ich złote pnie, grube konary i czarniawe korony. Jedna jakby przodownica niosła olbrzymią czapę bocianiego gniazda. Zda się ręką do nich sięgnąć, a wara mówi topiel, bezdenna jest ani krzaka, ani drzew ale wąska, nie więcej nad półtorasta kroków. Dostać się tam trzeba. Położył się i rozpatrzony plan układał. Zaraz też spróbował gruntu, cofnął się i zaczął rąbać łozy, układać w snopy i wiązać. Robotę przerwał mu sygnał obiadowy. Gdy zasiedli do obiadu, każdy opowiedział swe przeżycia i wrażenia. Wiecie, wodzu, Dudek zagląda do skrzynki, pochwalił się pan teraz odkrycia. Toś rewidował skrzynki? A tak mnie ochota wzięła kubę naśladować. Przejrzałem siedemnaście. Ładna porcja jak na jeden dzień. Byłoby więcej, ale na jesionie co gałąź mnie zdradziła. Gruchnąłem o ziemię i nadwichnąłem rękę. No i co? Ano nic, schukałem żurawia doktora, w mig mi nastawił, ale zabronił udawania Kuby przez parę dni. I bez mego zabronienia nie mógłbyś pokazywać łamanych sztuk w tej chwili, ścięgno masz mocno nadciągnięte. Cóż znalazłeś w skrzynkach? Najwięcej sikor bogatek mają już pisklęta. W jednej naliczyłem dwanaście rozwartych gardzieli. To dopiero robota wykarmić taką chmarę. W kilku muchołówki te małe nakładły błękitnych jająt. W dwóch są sikore modraczki. Wysiadują tak twardo, że je można ręką brać. W jednej nasyczał mi krętogłów jak wąż. W jednej obłajały mnie szpaki, ale na tym jesionie właśnie miałem najgorsze przyjęcie. Zgadnijcie, kto ją zajął. No któż by? Może dzięcią? Trzmiele, niewielkie, szare, sypnęły mi się do oczu, więc zmykałem co tchu i przez to na gałęzie nie zważałem i gruchnąłem. No a w którejże było to gniazdo gołych myszant, coś mi je łaskawie włożył do maszynki kawianej? spytał spokojnie żuraw. Ja? Myszęta? Jakie? Kiedy? A prawda, to także pewnie domowy, żeś go nie wołał o pomoc przy zwichniętej ręce. Domowy na medycynę nie chadza, a ja mam złą wieść. Pszczoły w wierzbie nie mają matki. Zafrasowali się obadwa i jeli radzić. Pójdę po czerw do odrowąża, ofiarował się pantera. Kładki do odrowąża są jeszcze pod wodą, a takie kręte, że sto razy można zmylić i w bagno wpaść. Może do domu pojechać, bo i chleba już mamy niewiele. Nawet nie mogę zrozumieć, gdzie mi tak prędko wyszedł, rzekł Żuraw. Gdzie? Pewnie domowy wyniósł i schował lub przepasł nim chatorę. — zaśmiał się Rosomek. Obydwaj spojrzeli na panterę, który z miną niewiniątka zaciągał sznurki w świeże chodaki łykowe. — Do domu jechać w tych dniach nie można — rzekł, jakby końca rozmowy nie słyszał, bo mi łatana skóra powiedziała dziś na ucho, żebym jej akuszera sprowadził. — Czy pan doktor będzie łaskaw? — zwrócił się z ukłonem do żurawia. — Wypatrzyłem drugą barć — rozstrzygnął kwestię Rosomak. — No to i po co majaczysz i nas się radzisz? — A po to, żem fajki poobiedniej nie dopalił, a wyście statków nie zmyli. Jak się to skończy, to ruszymy wszyscy na ciężką robotę. Bardzie jest na chojowej górze za topielą. Aha, musimy faszyną jakie takie przejście wymościć i jeszcze się skąpiemy po pas. Dobra nasza jazda — porwał się Pantera do zmywania. Po chwili ruszyli wszyscy trzej, zostawiając chaty pod opieką opatrzności. Nawet Kuba, zgorszony tą ogólną wyprowadzką, dopędził ich i wsunął się na poobiednią drzemkę do kieszeni żurawia. Szli bez drogi za rosomakiem i mówili o zamierzonej robocie. – Co roku na świętą Annę poglądam na tę chojową górę i łeb suszę, jakby się tam dostać – rzekł Pantera. – Dlaczegoż specjalnie na świętą Annę? – spytał żuraw. – Bo święta Anna grzyby sieje, nie wiesz? – na Chojowej górze rosną pewnie od początku świata co roku i nikt nie zbiera, boć tam nawet zimą trudno się dostać. Przeklęta topiel. Innym przeklęta nam błogosławiona, poprawił Rosomak. Mielibyśmy to taki swój świat i raj, żeby bite drogi szły do chaty. Ucieklibyśmy po tygodniu, bo ludzie by nam życie zatruli. Pewnie? Chłopy i baby do żurawia z chorobami? Żydzi po ryby, no i goście? Rany pańskie. Jak kiedy posłyszycie w nocy, że jęcze, wiedzcie, że mi się to śni. Niech no kładki do odrowąża nad wodą się pokażą. Stary wnet się zjawi, prawić mi łamaniu w kościach, rzekł żuraw. Ten do nas pasuje. Temu mrat uśmiechnął się przyjaźnie Rosomak. — On mnie uczył leśnego bytu. Stanęli nad topielą i zaraz zawzięcie zabrali się do roboty. Wiązali faszynę i słali jakby pomost. Całe bagno chybotało pod stopami. Musieli omijać zupełnie nieporosłe bezdnie, szukać choć nikłej skorupy, białawego, gąbczastego mchu. Coraz to któryś zapadał i towarzysze musieli go wyciągać na sznurze. Zmoknięci czarni od szlamu, parujący z nojem mordowali się, walczyli, zdobywali krok za krokiem, tak w swym uporze zaciekli, że nawet się nie odzywali. A wszystko zdobycie tej krzyny czerwiu dla sierocego roju pszczelego. Gdy hejnał wieczorne otrąbiły żurawie, półbrodząc, półpełznąc, rosomak wydostał się z grzęzawicy i bez tchu legł pod sosną przodowniczą. Towarzysze słali bezpieczniejsze przejście, ale już też byli bez siły. Wracaj, pora do chaty, zawołał Żuraw. Wracajcie, ja tu zostanę, zanocuję. Jutro rano przynieście, ile znajdziecie sznurów, garnek z żurem, kapelusz z siatką, co wisi na ścianie w komorze, no i chleba kawałek na śniadanie. Zgłodniejesz, zmarzniesz w mokrej bieliźnie, wołał Żuraw troskliwie. Zapałki i tytoń miałem w czapce, więc są suche. już jest, chrustu nie brakuje. Przenocuję doskonale, o świcie już bardziej znajdę i co trzeba przygotować. Gotuję, zanim przyjdziecie. To nieramowy ulco i no daszek uchylić. Będziemy mieli jeszcze kramu, co nie miara. Spocznę przed ciężką robotą. Żegnajcie. Do zobaczyska, będziemy o świcie. Rosomak został sam. Wypoczął chwilę i wnet zaczął się rozglądać i po swojemu otoczeniu badać. Zdziwiła go dziwna cisza tego ostępu. Był pewny, że zastanie ptasie królestwo bezpieczne, a była pustka: ani uwijania się, ani świergotu, ani przedwieczornego rozgardiaszu. Sosny stały jakby nieme, nawet bagna wokoło wydawały się puste. Życie kipiało dopiero za topielą. Jakiś zaklęty kąt. Szepnął, powstając. Obszedł brzegiem, rozglądając się. Ród starych sosen mieszał się dalej ze zwartym świerkowym porostem podszytym gęstwą paproci i jeżyn. Gdy przystanął, szukając możliwej szczeliny, nagle na sośnie tuż nad nim zaszczekał pies. Rosomak instynktownie za pięć się cofnął i spojrzał w górę. Na konarze obok siebie siedziały dwie nieruchome, wielkie, bure postacie. Patrzały na niego dwie pary jaskrawo-pomarańczowych, okrągłych oczu, mrugając. I te twarze starych skąpców czy zbrodniarzy wykończał na typ zbójecki czarny. Potężny, zagęty nos dziób. Bez ruchu i głosu człowiek i para wielkopańskich rycerzy rabusiów. Patrzyli na siebie. Zrozumiał Rosomak ciszę i pustkę tego ostępu. Panowała tu burga tyrana bandyty w pióropuszu na głowie. Zniszczył życie wokoło, wymordował wszystko i królował i władał mocarz siły nad prawem. Tuś mi krzyżacka wywłoko, warknął zajadle Rosomak. Tuś mi herbowy rakarzu kacie leśnego stworzenia, bezbożniku możny, tyranie słabych, cichych i spokojnych. Teraz na cię sąd i prawo teraz na cie kres słyszałem nieraz w nocy twe krwawe hasło i jęk ofiar i szukam cię już lata aż mnie tu przyprowadził opiekun pomordowanych ptasząt byś za żywot łotrowski gardło dał ostatnia to twoja noc zawrócił i odszedł rzuciwszy ten pozew. Jeszcze korzystając z ostatnich chwil dnia, odszukał barci. Wskazały mu ją wracając z boru pracownice i ucieszył się, że była niewysoko i otwór miała dość szeroki. — Teraz spocznę i ciszy posłucham — rzekł, wyciągając się na mchach. Ale spocząć nie mógł. Słońce zgasło, z bagien wstawały chłodne opary. Ogarnął go ziom. Więc się rozebrał, wytarł ciało do czerwoności mchem i znowu wilgotną bieliznę naciągnął. Teraz się rozgrzał, na głód fajkę wypalił i rozdmuchał na brzegu niewielki ogieniaszek. Obruszyło to panów ostępu. Uhu, uhu. Rozległo się ponuro groźnie. Czarny cień wysunął się z gąszczy, miękkie skrzydła musnęły go prawie w locie, zakołowało straszydło nad ogniem i popłynęło nisko nad topielą do lasu połup. Po chwili drugi za nim podążył. Uhu, uhu, umguibuset rostro, szponami i dziobem, herbowa dewiza i bojowy zew. Uhu, uhu. Wyciągnięty u ognia rosomak, słuchał. Odpuszczy grzmiał weselny wiosenny chór, łkanie słowików, bełkotanie cietrzewi, pobekiwanie kozłów, nabojowe hasło rabusia, zaledwie chwila ciszy i znowu radosne hymny młodego życia. Nagle rozdarł powietrze krzyk bólu, grozy i śmierci, i znowu cisza. Zadarł zająca. – szepnął Rosomak. Na niebo wypłynął księżyc. Mgły w jego widmowym świetle potworzyły korowody tańczących mar w gzłach powłóczystych. Żabie kapele im grały, powiew wiatru układał figury, grupy, koła. Kędyś daleko chlupnęła woda. Coś zatętniło, zaklekotało, rozdarło korowód mgieł. – Łoś idzie przez pochybelnik. szepnął Rosomak. – Dlatego nie ma topieli. Jak widmo bez szelestu piór, rabuś znowu nad nim przeleciał, zapadł w gąszcza. Z łupem wraca, ma w gnieździe małe. Ale wreszcie ze zmęczenia i trudu ogarnęła go senność. Jeszcze patrzał, jak dym ogniska ku mgłom ruszył i w tan się mieszał. Jeszcze słyszał ostrzegawcze krakanie krzyżówki matki, i nagle ruszył i on za dymem i mgłami. I taki był lekki jak one i zrobił się dzień, a on szedł przez topiele, zaglądał do gniazd, głaskał ręką ptaki, przepływał rzekę, objąwszy ramieniem łosia za szyję, przypatrywał się o krok stojąc jak bąk od ludek, zatapiał dziób w szlam i buczał donośnie i odtrącał pięścią puchacza od srokatego koźlęcia łani. I takim snem czarodziejskim skończył się pracowity dzień wodza rosomaka. Zbudziły go żurawie, poranne trąby. Zerwał się, ledwie bursztynowe były zorze na wschodzie i jeszcze senność w przyrodzie. Szpilki sosen miały na końcach paciorki z rosy. Na próg barci wyszło kilka pszczół wartownic i przecierały skrzydełka. Żaden ptak nie śpiewał. Czając się, unikając gałązki pod stopą, rosomak u gąszczą się przysunął. Na tym samym konarze puchacze siedziały nieruchome, nadęte, ze złożonymi czubami i spały syte mordem. Na dziobach i pazurach miały ślizłość świeżej posoki. Cofnął się rosomak, ognisko rozdmuchał i znowu omamił głód tytoniem. A tymczasem świat się budził, rozbarwił, rozśpiewał z taką ochotą i zapałem, że aż zarażony tym leśny człowiek począł nucić półgłosem. Co dzień z rana rozśpiewana chwal o duszo Maryję. — My są, wodzu! — rozległo się za to topielą. Porwał się Rosomak. — Witajcie! Przynieśliście sznury? — Całe mnóstwo! — Zwiążcie razem! Przytwierdźcie jeden koniec do brzozy na brzegu, ciśnijcie mi tu drugi z hakiem. Weź cały rozmach, żurawiu, bo pantera kaleka. – Aha, będzie poręcz w braku mostów, a może mamy chodzić po linie? – wołał Pantera. – Ty nie dworuj, ale wracaj pędem do chaty, przynieś strzelbę i cztery świeże naboje. – Co się stało? Ryś tam może siedzi? – Gorszy zbrodniarz, śmigaj, chyża Pantero! Sznur padł w wodę niedaleko sosen. Rosomak go dostał, przytwierdził do drzewa i po chwili żura wylądował obładowany. – Chleba? – upomniał się Rosomak. Dostał pełną torbę. Na kogo śmierć? zapytał żuraw. — Zaraz ci pokażę. Tymczasem jadł chleb, mlekiem popijał, aż pokraśniał na czerniawej twarzy. Barci jest? Jest na tej sośnie z krzywą rosochą. — Nie wziąłeś przypadkiem dłutka i małej piłki? Wziąłem. Toś zuch? Ano tyle lat w twojej szkole wykształciłem się. A u nas nowina przyleciał ze dworu chłopak, że jakiś do ciebie gość przyjechał. Kto? Co za licho! Mówił, że jakiś panicz. No szczęście, że niejaka stara ciotka. Panicz może poczekać. Jest tam co jeść i na czym spać. No, syt jestem. To mi pokaż zdobycz. Poczekaj na pantery, nie można bez ci płoszyć. Czekali tedy z cicha gwarząc o swym bycie. Aż ukazał się laufer pantery. Po sznurze biegł Kuba, przywitał wodza i śmignął na sosny. Zanim mozolniej chlupał po wodzie, skakał po pękach łozy pantera. Zabrali się i wstali do pochodu, gdy rosomak patrzący za kubą wskazał na nań ręką. Wiewiór wracał z gąszczy bez tchu, po ziemi, oglądając się ze zgrozą. Dopadł żurawia, wcisnął mu się za bluzę głęboko, aż pod pachę, dygotał całym swym mizernym ciałkiem i piszczał żałośnie. Co mu się stało? Zobaczył katalasu. Chodźmy ino po łowiecku, cicho! Wziął rosomak strzelby, założył naboje i z gotową do strzału ruszył. Podkradli się bez szelestu. Wtedy lufę podniósł w górę, a oni za nią poszli wzrokiem. — Mnisze plemię grabicieli, zbójów! — szepnął. — Junkier Edward i Kunigonda! — dopowiedział żuraw. — Bić wodzu! — warknął Pantera. Strzał padł po sekundzie drugi. Edward gruchnął z gałęzi jak gromem rażony. Kunigonda miała tylko czas skrzydła rozwinąć i zawisła na nich już martwa w świarkowej gęstwie. To był dublet mistrzowski, zawołał pantera. Kiedyś gdy byłem głupi i myślałem, że wolno zabijać. Uchodziłem za dobrego strzelca, rzekł rosomak, stawiając strzelbę pod drzewem. Ale dzisiaj nie zabijałem, tylko spełnił wyrok. Na zasadę siły przed prawem przychodzi dzień sądu i wypłaty. Niech mi las potwierdzi, żem prawy mściciel. A teraz szukajmy gniazda. Na ziemi? Odrowąż mi mówił, że się gnieździ byle gdzie Na pniaku, na kępie, przy pniu Zresztą poznamy po trupiarni Patrzcie, co to pióry kości O, zielone czapki kaczorów Resztki czajczych czubków Cietrzewie, lirowate sterówki od świeżutki zając marczak Słyszałem jego śmiertelny jęk tej nocy Weselniki barwne, kraśne, młode Oszalały wiosną i miłością Tu łupem były nienasyconego obdziercy Żarłoka, grabiciela wszystko grozą swych szpon, jarzmił i pożerał. Toć ten jego ostęp to cmentarzysko całej puszczy. Nikt nie miał prawa do życia i bytu, tylko on. Wodzu, tu na świerku jest jakaś kupa gałęzi, ale ja się nie wdrapię. Zawołał pan teraz gąszcza. Poszedł rosomak między obwisłe gałęzie i z trudem przeciskał się ku górze. A jakże stare orłowe gniazdo zagrabił i swój przeklęty lęku mieścił. Jest troje młodych, jeszcze białe, ledwie wyklute, a już kłapią szczękami i w rękę mnie dziobią. Może żywcem wziąć i wychować na niewolników. A wtem spod świerka rozległ się żałosny okrzyk pantery. — O zbrodniarz! Toć tu leży skórka z naszego tupcia. Co znowu? — zawołał żuraw. — Alboż jeden jesz w lesie? — Pokaż, ja poznam. Gdy mu nóżkę opatrywał, musiałem jeden pazur obciąć. Zamilkł, więc Rosomak spytał. — No i co? — Tak. Nie ma naszego tupcia, odpowiedział żuraw, a pantera rozjuszony krzyknął. Nie żywić przeklętego płodu, by im pokręcić. Rosomak cisnął na ziemię gniazdo i lęk. Strzeźnijcie, do ostatniego, warknął. Leśny człowiek spełnił odwet puszczy. Wrócili pod sosnę przodownice i założyli obóz. Na przyszłą wiosnę ten ostęp stanie się ptasim wyrajem. Zatokują tu głuszce brodacze, będą kuć dzięcioły, mysi króliki powieszą kunsztowne kołyski, w świerkach osiądą gołębie, wrócą tubylce radne, zapobiegliwe, niedrapieżne, wesołe i łagodne. Teraz ci uczynili pustynię. Powiesić je po śmierci? Nie. Zabiorę. I pięknie spreparuje. Zastąpią tę naszą na wpół przez mole zjedzoną sowę, co ją używasz na wrony jesienią. A teraz do barci. Jeśli im ci niekoniecznie potrzebny, idę do chaty, rzekł Żuraw. Puchnę od żądał jak potwór, a kuba nie daje się z zanadrza wydobyć. Pogryzł mnie, podrapał i bezustannie się trzęsie z lęku. Mądry jest. Tupcionocny włóczęga ufał swym kolcom i ty jak skończył. Tak, Kuba nie ma jak rękaw ze starego Kożucha. Tamci junkier Edward nie znalazł i nie złupił. Poszedł tedy żuraw do chaty, i tam dopiero Kuba uśmielił się na świat wyjrzeć, ale od tej pory przestał zupełnie od domu się oddalać, nawet na wabienie rudej zalotnicy. Nowi przybysze. Nazajutrz po straceniu pary morderców wśród nocy żuraw się zbudził na kołatanie do komory. Zaraz, zaraz zamamrotał i spał dalej. Mamy urodziny, córka, matka i dziecko zdrowe, zawołał za drzwi pantera. Srokatę? spytał Rosomak. Jak jesienne kasztany, co się dzieci bawią. Czy mam stać? rozbudził się żuraw. Nie, przepadło ci honorarium. Potrzebnieś budził, śpiochy, nie żal to taką noc wiosenną przespać. Idę na spacer. Tupcio tak czynił i źle skończył. Rano każdy zajrzał przede wszystkim do nowego domownika, niosąc łatanej skórze różne smakołyki. Żrebiątko trochę jeszcze chwiejne na nóżkach wyzierało już ciekawie na Boże Świat, od boku matki nie odstępując. Istna karta geograficzna zaśmiał się Żuraw. Frontowa będzie panna pogłaskał ją Rosomak, a pantera zawiązał na cienkiej szyjce krasną kitajkę od uroku. A potem śmiejąc się, rzekł tajemniczo, żurawiu, widziałem dziś w nocy, jak domowy wlazł na półkę i coś włożył do garnuszka. Pewnie dla ciebie prezent. Może sam zobaczysz, ja mam dość tych prezentów. Ale Rosomak się zaciekawił i zajrzał na półkę do garneczka. Zacny domowy, rzekł wyjmując coś szarego, okrągłego wielkości cytryny. Co to? spytał żuraw nieufnie. Tupcio drugi. W małoletnim wieku ledwie mu kolce ze skóry wychodzą. Gdzieś go znalazł, pantero. W nocy na ścieżce do krynicy szła mama pierwsza, rozfukała się na mnie strasznie. Za nią czworo takich pędraków. Tupcio był jeszcze mniejszy, prawie goły. Ulokujemy go w skrzynce, w mchu i liściach suchych. Jutro już będzie mleko chłeptał. — Ja go biorę na wychowanie — ucieszył się żuraw. Czelatka się pomnaża. Dojdziemy do pokaźnego inwentarza, rzekł Rosomak, zasiadając do śniadania. A potem zaraz zabrał się do preparowania puchaczy. Zajął cały stół i tak się w tej trudnej robocie zagłębił, że ani palił, ani mówił, ani oczu nie podnosił, ani słyszał, co tam ci mówili. W ogóle nawet nie wiedział, czy istnieją, aż stanął nad nim żuraw. — Słuchaj no, a ten gość, co czeka we dworze... Nie zasłaniaj mi światła, mruknął operując lancetem skórkę młodego. Rzekł Diogenes, zaśmiał się żuraw, ale i chleba nie mamy wcale i kartofle się kończą. Milczenie. Ostatnie cięcia, skórka była oddzielona. Rosomak z triumfem dzieło swoje oglądał. Nawet mistrz Łastowski pochwaliłby mnie, rzekł: Teraz arszenikiem zabezpieczyć i wypchać. A masz takie pomarańczowe oczy? Zastanowił się Rosomak. Mam, ale czym zabrał pudełko? Poszedł do komory, chwilę zabawił. — Właśnie, że pudełko w biurku we dworze — rzekł frasobliwie. — Dzięki Bogu, z tej racji może obmyślisz, jakby się do dworu dostać. Zapalił Rosomek fajkę i z westchnieniem się zdecydował. — No to pójdę. Napisz mi na kartce jadalne braki. Wezmę stamtąd twórę i do tęczowego mostu fornal przywiezie. Mam w Bogu nadzieję, że ten gość tymczasem się znudził i wyjechał. O dolo ciężka, trzeba się przebierać i z tego raju iść. Żeby nie to pudełko ze szklanymi oczami, to bym się nie ruszył. Sprzątnął swe preparaty, przebrał się, dał panterze moc poleceń i poszedł. Jeśli ten gość czeka i zechce parę dni go tam zatrzymać, to mu szuje wesołej zabawy. Zaśmiał się pantera. Zapomniałem zapisać na kartce, żeby zabrał gazety. Syknął żuraw. Nie troskaj się i tak nie zabierze. Kto by i kiedy tu czytał? Bardzo nam potrzebne wiadomości o rewolucji w Meksyku, o zamieszaniu na Bałkanach, o kursie pieniędzy lub o trzęsieniu ziemi w Kalabrii. Daleko ciekawsze, czy nasze pszczoły wychowają matkę z tego czerwiu, cośmy im dali, czy Dudek zajmie skrzynkę, czy wyszły z wody kładki do odrowąża i czy znajdę gniazdo bąka lub remiza, a chociażby czarnego bociana, bo nam tego brak do kolekcji. Wiesz, popłyniemy pod tę olchę. Może że się sum trafi. Popłynęli. Wzięli ze sobą specjalne podwójne siatki na długich drągach i skradali się milczący. Pantera wiosłował, żuraw kierował czółnem, ledwie muskając wodę. Wąskimi przesmykami wydostali się na jezioro. Leżało ciche, gładkie jak szyba, prawie bez śladu prądu rzeki, która je przecinała, zwężając się na przeciwległym kącie i niknąc wśród czarnych, nawisłych łus i olszyny. O tej godzinie przed przedwieczerza kwietniowego rojnie było na toni. Szeptem pantera żurawiowi ptactwo wyliczał. Patrz tam, para perkozów, a tam nur przelotny już zniknął. Kaczki z sitowia wypływają, o, rybitwy. A tam u brzegu, widzisz, łabędzie. Przelotem bywają, a ryby jak się rzucają. O wiele woda spadła, pokazują się już pale po starym młynie. Hej, kiedy on tu stał? Chyba przed wiekiem. Teraz topiel? Skręcaj powoli ku olchom. — Pod którą spróbujemy? — Ano pod tą z suchym czubem, gdziem się wtedy skąpał. — Dobrze. Czułno w poprzed, postaw i zamocuj szostem. Razem równo zakładajmy siatkę i no czółna nie odpieraj, bo pójdziemy głową na dno. I no się nie gorącuj. Żuraw zaciął zęby, bo mu, mu dzwoniły z wrażenia łowieckiego. Zbliżali się do brzegu nieznacznie, zdradziecko, oczami się porozumiewając. Pantera wskazał wystającą gałąź olchową, zdjął swój pas, zawiązał w pętlę i osęg zaczepił. Wtedy napad odbył się z błyskawiczną szybkością. Zanurzyli w wodę drągi z siecią, objęli nią jamę czarną. Pantera trzymając koniec pasa w zębach, lewą ręką wiosłem uderzył w wodę, zamącił aż pod korzenie. — Jest! — krzyknął żuraw — czując uderzenie w sieć. Porywaj, wyciągaj do czuna, gwałtu pilnuj, wywróci w łeb, ogłusz, do brzegu, do brzegu, wołał pantera i sam swe własne rozkazy spełniał. Oplątany w oka podwójne sieci miotał się w czółnie potwór czarny, śliski z olbrzymią głową. Łódź tańczyła, nabierała wody, lada moment mogła się wywrócić. Pantera z zębów pasek puścił, siecią olbrzyma do reszty oplątywał. Żuraw chwycił za wiosło, rozchybotane czółno ku niezarosłemu brzegowi parł, zajechał w krzak łozy, za gałęzie chwycił i unieruchomił. Obydwaj byli wodą zlani i potem zdyszani, zziajani i szczęśliwi z zdobyczą. Uff, a to ci, patriarcha, będzie ważył parę pudów, rzekł pantera, wywlekając z trudem olbrzyma z siecią na ląd. Wyrzucam sobie, żeśmy bez rosomaka na ten połów ruszyli, rzekł Żuraw. Mało o nich miał przez życie. Zresztą rybactwem się bawi, ale pasja jego to ptaki. Teraz żywo się zbierajmy, bo nas czeka ciężka robota, nim go sprawimy. Żywcem go też nie dowieziemy, bo czółno przewróci. Zoperuj go po doktorsku, a ja popłynę po mój pas. A obejrzyj, czy ma w sobie but żandarma. Jak to? Odrowąż dowodzi, że taki wielki to ludojad i specjalnie żywi się żandarmami. To może lepiej puścić go do jeziora z powrotem, kiedy taki zacny uprawia proceder. No nie, bo ja też na zimowe posty chcę mieć wyżerkę. Ano, to szukam buta, a głowę to bym rad spreparować. Bez fatyk ci to mrówki zrobią. Zdam jedno mrowisko jak stuk, tam ją zakopiemy. Po godzinie już płynęli z powrotem. Jezioro zmieniło wygląd, bo się wiatr zerwał i napędził chmur z zachodu. Parno było, zbierało się na burze. Namagaj, bo nie zdążymy przed deszczami, oglądał się żuraw niespokojnie. Okrutnie miło być na wodzie, jak pioruny łaskają, śmiał się pantera. O już chmury biorą pęd, zaraz jak tabun rozchulany pójdą. Trzask od izbata błyskawica pali. Będzie taniec. Zakotłowało się w chmurach, zygzak, błysk, grom padł, wicher skręcił czółno i nagle lunął deszcz. Jezioro niebo stało się jedną masą wody, czarnych chmur, piany, fal, oślepiających błysków i huk. Jakby świat cały w drzazgi się rozpadał. Żuraw począł co prędzej wyczerpywać wodę z czółna, bo tonęło prawie, a pantera przestał wiosłować i wyprostowane na nosie czółna cieszył się ulewą, gromami, nawałnicą, jakby największą przyjemnością. Nozdrza miał rozdęte, usta roześmiane, oczy i Na każdy piorun odpowiadał okrzykiem, i hulało mu w duszy jakąś żywiołową rozkoszą. Do brzegu toniemy, krzyknął Żuraw. Ed bajki nie utoniemy zaśmiał się niefrasobliwie. Zaraz minie. Od hulanka od szczęście taką mocą być, tak używać. Jednakże raczył zwrócić czółno do brzegu i ołozę zahaczyć. Potem w mig wiosłem nadmiar wody wyrzucił. Przeszło. Szkoda, rzekł, patrząc w niebo. Teraz trzeba dobrze grzebać wiosłem na rozgrzewkę, ale cudnie było. I zawrócił na rzekę. Znowu toń była gładka, niebo błękitne, rozegrały się ptaki, zapachniało powietrze. Gdy przybili koło chaty nie było śladu szału, tylko znak widomy został rozdarta gromem od szczytu do korzeni brzoza ukrynicy. krynicy. Łatana skóra zarżała do nich ze stajenki, i z rękawa swego wytknął pyszczek kuba. Żurawiu, jeść! zawołał pantera. Zaraz ogień rozpalam, dać ci suche szatki. Nie warto dopiero jak suma urządzę, to się przemienie, jak mówił odrowoż. Jak się taką bestię urządza? Przede wszystkim trzeba z całej skóry zetrzeć szlam i śluz popiołem. Potem wiechcie mi wodą zmyć do czysta, potem poćwiartować jak wieprza. I zasolić. Za parę dni sporządzę z beczki wędzarnie i uwędzę. Łeb dziś jeszcze w browisko zakopię. Tyle roboty, zaraz ci przyjdę pomagać. Niechaj, wieczerze uważ, mnie po tej burzy jak po szampańskim, a niby mu siedział. Dźwignął potwora na plecy i zwalił go wśród polany na trawę. Z rozmachem, ze śpiewem, z gwizdaniem zabrał się do mozolnej pracy. Parowała na nim koszula, tak się uwijał, ale gdy skończył dobytek oprzątnął i do wieczerzy zasiadł przestał mówić, śmiać się i ledwie zjadł do alkierza swego się skrył. Żuraw myślał, że się przebiera, ale gdy zdziwiony ciszą zajrzał, pantera teraz spał jak kamień w mokrej odzieży i chodakach. Zaczął go trącać, wołać, bez najmniejszego skutku, więc mu tylko chodaki zzuł i tak go zostawił, sam zresztą też zmęczony i senny. Na zajutrz przespali żurawi hejnał, i ptasi rannych ur, zbudził ich dopiero ryk chatory, rżenie klaczy i pisk kuby. Oj, burza naniosła komarów, rzekł rasobliwie Pantera, siadając do śniadania. Lada dzień, chmary będą tego plugastwa. Trzeba okna siatkami zabezpieczyć i szyszek zrobić zapas na kurodym. W małej i łatanej skórze chyba koszulkę poszyję, bo ją żywcem zjedzą. Na tę plagę to nawet Rosomak ratunku nie wymyśli. Owszem, całą zimę jakieś ingrediencje mieszał i mówił mi, że ma kilka środków na próbę. Jak myślisz, będzie on dzisiaj z powrotem? — Wątpię, jeśli gościa zastał. Przed wieczorem poskoczymy do tęczowego mostu na spotkanie. A może mu jakiego figla splatać? Wystraszyć? — Rosomaka wystraszyć? — zaśmiał się żuraw. — Znasz, co czego by się bał? — Ech, może by mi znalazł, ale bestia nic po sobie nie da znać. To i frajdy nie ma. Będę wędzarnie urządzał. Kazał mi też szczap smolnych nakopać i kosze rybne zrewidować. Ale przede wszystkim muszę podpatrzeć, czy Dudek o skrzynkę konkuruje. Poszedł i przepadł w Boże. Po drodze zapomniał o wszelkiej robocie i musiał po swojemu używać, bo zjawił się po południu podrapany, w rozdartej bluzie i w jednym tylko chodaku, a z mnóstwem najświeższych wiadomości. Przyleciały już wilki. Cieciorka siedzi na ośmiu jajach. Cyranka ma gniazdo przy błocie. Będzie suche lato. Czeczota jest na brzozie jak bochen. Zabiłem żmiję, co się skradała do gniazda gajówki. Znalazłem gniazdo ziemnych trzmieli i dobrałem się do miodu. Trochę cierpci, ale niezły a wędzarnia, smolne karpy, kosze rybne, głupstwo po obiedzie wszystko sprawie. Jakoż odrobił sumiennie ranne próżniactwo, rąbał, ciosał, dźwigał i przed wieczorem już był gotów iść na spotkanie wodza. Zostawili kubę na gospodarstwie i poszli. Bur, deszczem skąpany, jak czar, był cudny. Stawali chwilami i brali w siebie piękno wiosennego rozkwitu oczami, uszami, całą piersią i byli skupieni majestatem arcydzieł. Wreszcie zatrzymali się nad strugą graniczną. Od zachodzącego słońca paliła się toń jak roztopione złoto. Daleko, długo. Dziś nie tęczowy, ale złoty most do naszego raju. A mieni się jak Adamaszek. To za rybek się bawi. Wyciągnęli się na trawie, nasłuchiwali. Nie słychać wozu, ale poczekajmy. Będą tą smugą kaczki ciągnęły, to ich trakt. Ale wiecznie niespokojny Pantera poruszył się rychło. Zaraz w tej nieruchomości zasnę mruknął i zaczął wycinać piękne łozowe pędy i zgrabnie obłuskiwać łyka na chodaki. Jadą! Szepnął żuraw. Nastawili uszu, zaparli oddech. Jadą, o! Spłoszyli sarnę, poszła w leszcze. Jadą, słychać od ziemi turkot, nawet gadają. Odezwijmy się po naszemu. Huknęli. Długi zew, i urwany odzew. Czyste echo pobiegło po wodzie, odbiło się od lasu i powtórzyło odzew. Nadsłuchiwali. Czemu Rosomak nie odpowiada? Z kimś rozmawia, co to? W głębi dalekiej zamajaczyły końskie łby. Zachlupała woda. Co to? Ktoś jedzie z Rosomakiem. No, Fornal. Fornal jest trzeci, zmykajmy. Co znowu? Jeśli Rosomak kogoś wiezie, to gość. Może odrowąż? Patrzyli. Wóz się zbliżał. Obok rosomaka siedział chłopak w gimnazjalnej czapce i czarnej bluzie. — Jakiś smarkacz potrzebny nam dzieci — mruknął Pantera. — Już wiem — szepnął żuraw. — To pewnie Stefan, pani Anny. Wodzowej siostry, syn, urwi połeć. Żuraw tylko głową skinął, bo wóz był tuż i Rosomak ich pozdrowił. — Witajcie, rekruta wiozę! Wóz wylądował i stanął. Fornal zaczął wyładowywać zeń różne tobołki oni się witali. Rekruta obejrzeli bacznie, a nieufnie leśni ludzie. — Miejska murowa stonoga! — nazwał go w duchu Pantera niechętnie. — Pajęczyna! — zdecydował żuraw. Ale dopust losu trzeba z rezygnacją znieść, więc obydwaj podali chłopcu prawicę. — Wój mi obiecał, że będę tu razem pracował — rzekł niepewnym głosem. — No nie — poprawił Rosomak. — Obiecałem ci tu byt, jeśli się do niego nadasz. Bierz na plecy swój kuferek i ruszajmy. Fornal nawrócił zaprzęk i odjechał. Pantera zarzucił sobie na ramię największy worek, żuraw z Rosomakiem obładowali się resztą i poszli. Rekrut zarzucił sobie na ramię kuferek i podążył za nimi, potykając się na korzeniach. Ściemniało. Nie było śladu ni drogi, ni ścieżki, gałęzie biły po twarzy, jakieś odrośle niskie chwytały za nogi, ciężar kuferka dolegał, a tamci szli lekko, cicho, prędko i niknęli jak widma w goszczu. Chłopak po chwili spotniał, zadyszał się, serce mu biło, ogarnął go lęki wstyd. Zaciskał zęby, walczył ze sobą, ale czuł, że nie podoba. Wreszcie gałąź zerwała mu czapkę, zaczął jej szukać, a gdy znalazł, ujrzał się sam w goszczu. Wuju! zawołał z przestrachem. Ale zamiast wuja pantera ku niemu wrócił. No i co tam ustałeś? Nie, tylko mi czapkę zdarło i straciłem was z oczu. Czapkę zdarło, boś się lasowi nie ukłonił, a to wysoki pan i możny. Respekt trzeba przed nim mieć. A gdzie tam ci? Poszli. Nie będziemy cię wszyscy niańczyć. No, to był ci ciąży, daj no, pomogę. Dziękuję panu, dam radę. Tutaj Pan jest bur, a pani woda. Ja jestem leśny ludź. Pantera, nie udawaj, ręce ci dygocą z wysiłku. Masz, przewleć rzemień kuferka przez tę gałąź, od tak, bierz na ramię, ja też i ruszajmy. A stąpaj w nogę równo, lewa, prawa, lewa, prawa. A czy my nie zabłądzimy tak bez drogi? rzekł po chwili chłopak. Jak to bez drogi? To ci szlak jak pocztowy, drzewami sadzony. A co to błyszczy przy ziemi? to pewnie wilcze oczy się świecą. Gdzie? aha, to świetliki latarki zapaliły. Co to? No, świętojańskie robaczki. Złapać takich dziesiątek do szklanki, to czytać można jak przy świecy. No czemu skaczesz? Bo coś szeleści pod nogami pewnie żmije. Żmije śpią w nocy. Żaba ci spod nóg skoczyła. Idź prosto, nie targaj. Chwila milczenia. Nagle chłopak się wzdrygnął. W pół kroku stanął. Kuferek spadł z drążka na ziemię. Co to? szepnął. A bodajcie, co znowu? To, co krzyknęło tam w prawo. Sowa! Odsiedzi na senku. Prędzej zbieraj twój tobu. Tym pędem to i na wieczerze do chaty nie zdążym, a moja chudoba czeka do glądu. Znowu szli w milczeniu. Chłopak strzelał oczami na wsze strony niespokojnie, trwożnie. Samotność, cisza, przerywana nieznanymi odgłosami, rozstrajały go rozpacznie. Proszę pana, to jest, yy, proszę pantery, i wam wcale tu nie straszno, tak? Samym? Tu jest moc mieszkańców. Od posłuchaj. Beczy kozioł, bełkoce cietrzew, żaby rajcują, błotniaki wszystkie wrzeszczą. Tu więcej życia niż w mieście. Ale ludzi nie ma. No to właśnie najbezpieczniej. Co jest gorszego dla człowieka niż drugi człowiek? Ale tak ciemno. Zaraz elektryczność na niebie zapalą, a zresztą lęka się tylko głupi. Co jest strasznego w Boże i co złego tu może spotkać? My tu między swoimi. Jeszcze daleko do domu. Niedaleko nie czujesz dymu? Nie, a co znaczy dym? No wieczerze ważą. To tamci już są w domu. Już dawno przecie nie pełzną jak my. Bardzo trudno iść prędko. No, no, nie próbuj, bo upadniesz. Ot, już widać światło w chacie. Dzięki Bogu, szepnął chłopak. Hej, wy tam, rozległ się głos Rosomaka. My odkrzyknął pantera. Bywajcie, chcieliśmy już iść was szukać. Blisko tego! Spotkał ich Rosomak przy furtce, pantera cisnął na ziemię worek kuferek. Uw co tam jest tyle ciężkiego w tym tobole. Macie rekruta, jalece do chatory i klaczy. Chłopak znalazł się w jasno oświetlonej izbie, odetchnął bezpiecznie i zaczął się ciekawie rozglądać. Pozdrów królowe, wskazał mu Rosomak obraz, przeżegnał się, spytał skwapliwie, może mam co robić? Będziesz wszystko robił, jak i my tymczasem spocznij na ławie. Jak to cudnie! Nie śpiesz z zachwytem, aż się wżyjesz. Będziesz mieszkał w sieni. Jutro odzienie i obuwie zmienisz i dostaniesz zajęcie. Ciekawym jakie zawołał pantera wchodząc do izby z wiaderkiem mleka. A także ciekawym jak tego nowego przybysza będziemy wołać. Ja już mam dla niego nazwę zaśmiał się. Jaką? spytał chłopak. Co to? Gdyś szli co krok, wołał co to, co to, co to. Żuraw postawił na stole misę jakieś polewki. Obsiedli stół. Chłopak dostał łyżkę drewnianą, kromka czarnego chleba i patrząc jak oni czynią, zaczął czerpać ze wspólnej misy. Co to? spytał po chwili. Wszyscy się zaśmieli. Nie inaczej, dobrze cię ochrzcił Pantera. Będziesz co to, zanim na inną nazwę zasłużysz. Pytasz co jemy? To polewka z ryb. Suma. — Wiecie, wodzu, żeśmy ułowili takiego, jak się rzadko trafia. To był tydzień wielkich łowów. Puchacze, sum, no i nowych przybyszów, źrebie, tupcio i co to. I kosięta się wlęgły w szopce katory. Co to chciał spytać, co to kosięta, ale się zawstydził. Postanowił sam się dowiedzieć rano. Po wieczerzy zawołał go żuraw do pomocy przy zmywaniu statków, przy czym chłopak się bardzo zabrudził i potłukł miskę, potem go wezwał pantera i poprowadził po drapce na strych, gdzie naładował olbrzymi wursiana. Będziesz na tym spał, krucie, co to. Schodź ostrożnie nie, żebyś siebie nie urządził jak miski. Macie już leży. Chłopak zaczepił obca samos i spadł do sieni z szczęściem nasiennik. Zerwał się zawstydzony, ale żura wzrosomakiem karmili małego tupcia i nawet się nie obejrzeli, a pantera, zeskakując zgrabniej lekko ze strychu, rzekł. Szczęście, żeś nie gliniany, bo nie starczyłoby cię na długo. Tu sobie pościel na ławie i spocznij po tylu wrażeniach. Chłopak chwilę stał bezradny. Jakże miał spać bez łóżka, bez poduszki, bez nocnej komutki i dywanika pod nogi? Kuferek gdzieś został na dworze, a na samą myśl, by go szukać w nocy samemu, dreszcz go przeszedł. A nikt się nim nie zajmował. Żura z przeszli do komory, pantera zgasił lampkę, zmęczony setnie, legł w swym alkierzu i zasnął natychmiast. Trochę tylko mrok, sień rozjaśniała lampka, od obrazu i chłopak usiadł na sienniku bliski płaczu. Drzwi wejściowe nawet na klucz nie były zamknięte, w lesie coś szemrało, chodziło, wołało, po izbie coś się snuło. Nie, nie sposób zasnąć. Nieszczęsny co to zaczął w duchu wymyślać matce, wujowi swej doli, całemu światu. Potem wyczerpał cały zapas buntu i goryczy, przymknął oczy, bo go paliło od wiosennego wiatru i słońca, a potem już nic nie pamiętał, bo zasnął. Zasnęły też kosięta pod skrzydłami matki i źrebie u stóp łatanej skóry, która drzemiąc stojąco budziła się na każdy szelest i dotykała nozdrzami dziecka, jakby mówiła: Nie bój się, śpi, ja nad tobą czuwam tylko małoletni tupcio, wierny tradycji rodu biegał drobnymi kroczkami po całej chacie i tępił za wzięcie wszelakie owady które się zakradły ze dworu co to? Rosomak wypychał puchacza brak wprawy wyrównywał zawziętością i amatorstwem ponieważ zawadzał w izbie rozłożył pracownię w komorze i po trzech dniach dzieła dokonał udały się Rzekł triumfujący do żurawia. No i wreszcie zajmiesz się czymś innym, mruknął bez humoru żuraw. A co tam pilnego? Przede wszystkim chłopak. Poszedł w las szukać gniazd. Chce zebrać kolekcję jaj. Nic nie znajdzie, bo się wszystkiego boi. Gdzieś pewnie niedaleko siedzi w gąszczu i czeka obiadowego sygnału. Trzeba się nim zająć. Kiedyś go nam tu na umartwienie sprowadził. Co miałem robić? Nie mógł zostać tam we dworze, bo by uciekł po kilku dniach, a siostra mnie błaga, żeby go przetrzymać parę miesięcy, bo bardzo wyczerpany naukami przeszedł tyfus i zakochał się w czterdziestoletniej profesorowie i chciał się strzelać. Chciałby wiedzieć, co my na to pomożemy i dlaczego mamy go niańczyć. Zapewne dlatego, żeby nam tu nie było za dobrze. Ja go obserwuję. Parę dni bawiła go nowość, teraz przechodzi okres tęsknoty, nudy i wspomnień nieszczęśliwej miłości, przefermentuje, przegryzie się i odżyje. To rzekłszy Rosoma, którego nic bardzo nie wzruszało, co nie było przyrodniczą osobliwością, zapalił fajko, obładował się swymi ptaszniczymi przyrządami i ruszył w las. Przede wszystkim odwiedził pszczołę. Opodal barci stanął i patrzał. Naród się snuł tu i ówdzie, zna się jak zwykle, ale po obserwacji twarz leśnego wodza zaczęła się rozjaśniać, promienieć, aż się ułożyła w cichy uśmiech radosny. Dla niego miał wyraz brzęk owadu, jego ruch, jego sposób wchodzenia przez szparę wrota i słyszał wyraźnie to, co wreszcie sam wymówił za nimi. Matka jest! I wtedy dopiero usłyszał gdzieś opodal w łozach głos ludzki, gniewny, skarżący się i poznał głos cota. — Proszę, Pantery, co to za życie? To dobre dla starych albo dla mizantropów. Zresztą dla dziwaków i odludków. Ale ja kocham i ja chcę żyć i mnie nikt nie rozumie. Ja tu nie chcę być, ja tu oszaleję. Ja tak strasznie za nią tęsknię. — Ciężka bieda — odzwał się głos Pantery. — To czemuż nie drapniesz stąd? Ja cię na skraj lasu wyprowadzę i leć do Lubej. Tuś nam też tak potrzebne jak z Don w Lipcu. Kiedy matka mi nie dała pieniędzy — to sobie na drogę zapracuj. Gdzie? Jak? O, ryb łów, ususz, torbę na ładu i sprzedaj. Albo wyszukaj gniazdo remiza, strzyżyka lub czyża. Wódz mówił, że to można sprzedać do kolekcji. Ja bym na twoim miejscu i tygodnia nie zwlekał. Za czym człowiekowi tęskno, to trzeba dostać. A zresztą możesz i na gapę pod ławką w wagonie jechać. Żydzi tak robią dla miłości rubla, to i ty możesz przez miłość dla kobiety. Co to umilkł? Wszystkie te sposoby nie trafiały mu jakoś do gustu. Żebym ja mógł pożyczyć pieniędzy na drogę, bąknął. Huh? Odparł pantera. A skąd, że oddasz? Mama musi dać. Na podróż do ukochanej? To by ci od razu w Warszawie dała, zamiast tu przysyłać, gdyby chciała twym amorom dogadzać. Na taki interes nikt ci nie pożyczy. Całkiem bieda rekrucie co to. Zamiast takiej pożyczki oszukańczej, zrób szczerzej i prawdziwiej. Zaczaj się w nocy przy trakcie i obedrzyj słabszego i głupszego. Albo stań pod kościołem i lamentuj. Litościwe osoby, choć grosik dla poratowania, zranionego serca. Pantera żartuje, drwi ze mnie. — Co zaś? Jakbym w twojej desperacji był, to bym tak zrobił. Tu Rosomak, czując potrzebę interwencji, rozsunął firankę łozy i wynurzył się za plecami rozmawiających. Co to zerwał się przerażony? Pantera zaświecił zębami w uśmiechu i dalej obdzierał łozę skory kunsztownie zwijając łyko na chodaki. Rosomak wziął się też do roboty, zawstydzony chłopak stał, nie wiedząc, co ze sobą robić. Wszystko to racja, ozwał się Rosomak, jakby od początku do rozmowy należał. Nudno ci tu boś głuchy i ślepy na ten świat, co ci otacza. Te oczy i uszy otwierają się zwykle później w życiu, jeśli się w ogóle otwierają, bo większość ludzi organów tych nie posiada i zupełnie braku ich ani potrzeby nie czuje. Racją też bardzo despotyczną w osiemnastym roku życia jest miłość i bardzo tej twojej chorobie współczuję, bowiem też w swoim czasie przechodził. — Żebyś jednak wedle rady Pantery stąd umknął do Warszawy, swej ukochanej tam nie znajdziesz, bo wyjechała z dziećmi do Ciechocinka. — To ona ma dzieci? — zaśmiał się Pantera. — Czworo, w tym córka piętnastoletnia. — Co to? — zawołał Pantera tonem zgrozy i uśmiechu. — Wcale mu się nie dziwię. W jego wieku kochałem się na zabój we wdowie, która miała wnuka. Ale nie o to chodzi. Pytam, czy chcesz, abym ci dał pieniędzy, byś wbrew woli matki, no i zapewne w tajemnicy przed nią, jechał do Ciechocinka do pani profesorowej. — Ja, proszę wuja, chciałbym wrócić do Warszawy, bo ja tu czuję się taki niepotrzebny i nudzę się. — Do Warszawy odesłać cię nie mogę, bo na prośby matki tu jesteś. Cóż byś zresztą tam robił? Wiesz, że matka pojechała ze starą ciotką do Odessy? Więc się namyśl do jutra. Jeśli postanowisz jechać, pójdziemy stąd do domu, gdyż tu pieniędzy nie mam nigdy. Tam je dostaniesz i napiszesz mi kwit, że na stanowcze swe życzenie opuszczasz mnie i odjeżdżasz do Ciechocinka. Muszę mieć dla Twojej matki ten dokument. Nie, wuju, nie potrzebuję do jutra się namyślać. Tak nie chcę. Więc czego chcesz? Chciałbym. Chciałbym. Sam nie wiem. Chciałbym tu czymś być, coś robić. Nie być rekrutem, co to? zaśmiał się Pantera. No to zrób parę chodaków, kosz na ryby, sidła na ptaszki, tysiąc rzeczy najłatwiejszych i prostych. Wierzę, że ci się nudzi, kiedy żyjesz w takim ludnym kraju, ani mowy, ni obyczaju ludu nie znasz, ba, nawet i nie rozpoznajesz jednego oblicza od drugiego. Chcesz zadam ci siedem robót, a jak je spełnisz, to ci obiecuję spełnić siedem Twoich życzeń. Wój się na mnie gniewa. Szepnął chłopak nieśmiało. Ani trochę. Rozumiem cię i chciałbym, żebyś się przemógł, ale krępować nie chcę. Tu wszystko żyje swobodnie i w górę, ku słońcu. Zanim pantera ci te siedem robót wymyśli, chodź ze mną, pokażę ci tutejszy tłum. Popatrzył na słońce i dodał: Mamy półtorej godziny do południa. Co to spojrzał na zegarek? Wuj na minutę nie chybił. To sztuka. Ja większą sztukę potrafię, rzekł Pantera. Wódz musi na słońce spojrzeć, a ja ino kiszek posłuchać. I wiem na jakie idziesz widowisko. Wódz posadzie Edwarda czy Kunegunda na starku, wleziecie pod szaterek i będziecie kuwiekać na ptaszki. Ja ci jutro pokażę podobne widowisko u wodopoju przy tęczowym moście. Ruszyli. Rosomak spytał: Znalazłeś już dużo gniazd? Nie mam szczęścia. Łażę i łażę, drapie się na drzewa, znajduje puste. Nauczę cię. Uważaj. Tu u nas na drzewie, w drzewie, na krzaku, na ziemi, na kępie, na wodzie, lęgnie się ze 300 gatunków ptactwa. Z tego 70 najmniej można znaleźć tuzinami łatwo, reszta wymaga większych starań, a już ze 30 należy do wielkiej sztuki obserwacji lub wprost szczęśliwego wypadku. Mam kolekcję 200 gatunków, a teraz rocznie przybywa mi ledwie po kilka, a są takie, których szukam od kilku lat bezskutecznie. Ty nie kolekcjonowałeś niczego w życiu? A owszem, owady, marki pocztowe, monety. W tym roku jakoś się zniechęciłem. Piszesz pewnie, tworzysz. Skąd wuj wie? Mama pisała? Nie, ale kto uważa, ten poznaje dużo obyczajów, nawet ludzkich. W maju wszyscy mają świetne szaty i śpiewają. Kto z ludzi ma osiemnaście lat, przeżywa maj. Pisz, chłopcze, śpiewaj, masz. Ja bym jednak chciał znaleźć te gniazda, których wuj szuka od tylu lat. Uśmiechnął się Rosomak. Dobrze, tymczasem pokażę Ci, jak się szuka tych dwustu, które już mam. Zwolnił kroku i wskazał nie przystając krzak czeremchy. Widzisz tam na lewo, o metr nad ziemią, ten pęk kwiatów i ciemną plamkę. Tam siedzi na pięciu jajkach gajówka mniszek. Pan ma kapturek czarny, pani rudy. W południowych godzinach pan panią wyręcza w nudach wylęgania. Ona tam od nad tej brzozie czyści pióra i rozpręża skrzydełka. Co to wytrzeszczał? Oczy wreszcie staną. Z czeremchy wyfrunął pan spłoszony. Zatrwożyła się pani. Patrzyli ze zgrozą na potwora, co rozchylał gałęzie krzaku. Mogę wziąć jedno jajko? spytał co to. Jeśli jasne, to jest mało zalęgłe. Inaczej zniszczę je przy wydmuchiwaniu. Mam początek kolekcji, ucieszył się co to, pokazując dobycz. Rosomak sięgnął do jednej ze swych kieszeni i dał mu szklaną tubkę założoną watą. Było już na dnie rdzawo nakrapiane jajeczko. A to czyje? Sikory, czubatki. Znalazłem je wczoraj w starym wiewiórczym gnieździe. Co to zaczął oglądać każdy krzak, czeremchy? Pilnuj też jałowców, to kopalnie gniazd. A od na brzozie kunsztowna kobiałka zięby, widzisz? Przyklejone do tej rosochy jakby zgrubienie pnia. — Wdrapie się. — Jazda! — poskoczył chłopak. Wdrapywał się dość niezdarnie, wreszcie obłamała się gałąź i spadł. — Czekaj! — Rosomak wyjął z torby sznur z hakiem na końcu, zarzucił zgrabnie na Rosochę. — Masz pomoc. Oparz się końcem, masz węzeł w środku, wciągaj się. Wciągnął się co to. Co za cudny koszyczek wyłożony czerwonymi jedwabnymi nitkami. Dwa jajka jak kamyki szarosine w plamki ciemne. Weź jedno. Dopiero lęk zaczęły. Może się nie doliczy. Ale jak zniosę na dół? Ano w dziobku, jak kukułka swoje podrzuca. Co to z ostrożnością umieścił zdobycz w tubce? Ależ wuj ma oczy zachwycał się. Leśnego ludzia, jak mówi pantera ja wiem, gdzie kto mieszka w moim świecie. Trafiam. Teraz co to zaczął się potykać, bo oglądał każdą brzozę i czeremchę. Raptem spod nóg porwała mu się malutka, żółta, szara ptaszyna. — Wuju, tu coś jest! — zawołał gorączkowo, padając na ziemię. — Jest świtunka lub piecuszek. — Nie uważałem. — Tak, świtunka, bo samczyk lamentuje, słyszysz? — Pi, pi! — Ostrożnie, bo rozdepczesz. — Domek ma wejście z boku przy ziemi, może pod tą suchą paprocią. — Masz? — Nie, tu nic nie ma. — Dobrze schowana, szukaj! — Nadsłuchując lamentu, im głośniejszy, tym jesteś bliżej. Zupełnie jak dziecinna zabawa w ciepło i ciemno. Jest, jest! Otworek na ziemi, mnóstwo jająt jak pacioreczki. Weź jedno i umykajmy, bo strasznie lamentują. Wuju, to już naprawdę moja znajda pierwsza. Tak i no niemu w panterze, bo cię przezwie piecuszkiem lub świntuchą przy leśnych szcinach. A kiedy będą moje leśne chrzciny? Gdy ci się otworzą leśne oczy i uszy i gdy poczujesz leśną duszę w sobie. Co to przyglądał się szarej polance pokrytej zeskum trawą i jak się to uchowa pod każdą stopą bez żadnej ochrony na pastwę wszystkiego? Uchowa się. Za kilka tygodni wyleci gromadka, będzie się radować latem, jesienią powędruje za morze, a ani dba, ani się troszczy. Ma wielką moc w sobie, słucha prawa i wierzy, że życie dostałaby żyć, a zatem żyć będzie. Właściwy byt ziemi stanowią słabi i mali, a posłuszni swemu zadaniu. Słyszysz go? Już się raduje. Potwór minął, samiczka wróciła do chałupki, a on tam na najwyższych czubach olszyn uwija się, żeruje i niewielki śpiewak powtarza swą melodyjkę. Cilp, calp, calp, cilp, calp, calp. Od wczesnej wiosny do późnej jesieni go słyszę i muszę się do niego uśmiechać. Takie to zabawne. Teraz i ja go słyszę i zapamiętam. Rosomak przystanął. Widzisz ten olbrzymi jałowiec? Od trzech lat znajduje się tam gniazdo dzwońca. Co roku pewnie je ta sama para dobudowuje wyżej, że aż stąd widać mech. Zobacz, czy szczęśliwie przezimowały i czy mieszkają. Co to poskoczył? Rozchylił z trudem zwartej igliwie, wspiął się na palce. Są trzy jajka, błękitne, czerwone centki. Ano to szczęśliwie wróciły, niechże się latem cieszą. Wuj to każde drzewo zna, prawie. Są znajomi bliżsi i dalsi. Są wybitne osobniki w tym narodzie. Jedne wiekiem stare, inne urodą wspaniałe, inne wdziękiem za oczy chwytające. Nie ma dwóch jednakich, ino trzeba patrzeć. Tu można patrzeć, poznawać, rozróżniać, aż się żyje wśród wielkiego towarzystwa, złożonego z tysięcy jednostek. Nawet ich charaktery poznać można, obcując jako my. Żuraw z panterą imionami zwą różnych znajomych i całe historie o nich prawią, gdy w niedzielę oddajemy wizyty. — Jak to? — A no zobaczysz, pojutrze niedziela. Szli chwilę w milczeniu wreszcie, co to się odezwał. A jakich gniazd wuj dotąd nie znalazł? Podróżniczka, remiza, strzyżyka i trzciniaka-świerszcza. No i czyża, który wedle legendy kładzie do niej jakiś kamyk, co je czyni niewidzialnym. Ale ja i o tych ptakach nigdy nie słyszałem, ani nie je znam. Wuj mi da ornitologię. Pięć. W różnych językach, z barwnymi tablicami. To wracajmy do domu, zaraz się biorę do roboty. Wróć, że sam. Ja jeszcze zboczę w te łozy. Co to obejrzał się bezradnie? Nie trafię. Spróbuj. Kieruj się ciągle na wschód. Po drodze miniesz polankę z wielkim świerkiem, który ci ma być po lewej ręce. Potem przejdziesz około trzech brzus, jedna z złamanym wierzchem, i znajdziesz we wrzosach ścieżkę. Przy starej choinie, gdzie kupę szyszek naniósł dzięcioł, skręć na prawo, i tam już trafisz na szlak do mostu. Jakbyś zbłądził, nie denerwuj się, usiądź i słuchaj. Niebawem żuraw z chaty da sygnał obiadu. Wtedy posłyszysz klekotkę chatory łakomej i tacie na polanę doprowadzi. Co to pokręcił frasobliwie, głową westchnął i zawrócił. Rosomek Oczekał, aż zniknął w gąszczu i uśmiechając się z daleka ruszył za nim. Chłopak zabłąkał się po chwili, zaczął kluczyć, kręcić się w prawo i w lewo. Wreszcie, po wielkich trudach, dobrnął do polanki ze świerkiem. Wtedy posłyszał sygnał obiadowy, a wnet bambołe chatory. Gdy jej rogaty łeb ukazał się w chaszczach, co to odetchnął i puścił się jej śladem, na nic nie zważając. Ale chatora też nie pilnowała się żadnego szlaku. Rżnęła prosto: łozy nie łozy, błoto nie błoto, ruczaj nie ruczaj. Czaj. Szczęściem, że była syta, więc się zbytnio do obroku nie kwapiła, bo by jej nie sprostał. Zziajał się, zamoczył, podrapał twarz i ręce, aż spocony wydostał się na szlak szerszy i ujrzał przed sobą śmiejącego się pantera. Po łoskocie myślałem, że jakiś niedźwiedź martwych stał i goni hatorę. A to ci pilno do miski, rekrucie, brniesz jak łoś na prostki przez bagno. Pantera wie, że sam, sam znalazłem gniazdo świtunki. Mam jajko. Drozdowa co dzień w kurniku też znajduje jajka. Taka sztuka, świtunka. Wielka mi parada. Ja znalazłem hajstra. Co to takiego? Czarny bocian leśny, wódz się ucieszy. Niedaleko było tego miejsca, gdzie młoze daru. Będziemy razem wydmuchiwać? Razem to trudno, ale zaraz ci pokażę, jak się robi. No, chudo będę, obrzędzę. Pobiegli obaj do osady. Oparty o płot już Rosomak czekał. Nie zbłądziłeś, spytał. Owszem ale uratowała mnie Hatora. — Nie, że będą z niego ludzie rzekł pantera. Co to poprosił zaraz o podręczniki i nawet nie czuł głodu, tak się tablicami zajął. I to wszystko — To mnóstwo tu jest, żyje, gnieździ się i śpiewa — zawołał zdumiony, gdy zasiedli do posiłku. — Alboż tylko to. A ssaki, a gady, a owady, a rośliny. Tu jest tylu mieszkańców na ziemi, co gwiazd na niebie. Ludniej niż w mieście stołecznym. Tylko wybieraj, z kim chcesz zawrzeć bliższe stosunki. Damy ci listy polecające. Ja do ryb i gadów, żuraw do badylów, wódz do ptasiego rodu — rzekł Pantera. Onegdaj byłem proszony na wesele jaszczurek z wdowie i polany. Galanto się odbyło. Pan młody miał zielony fraczek, panna młoda kostium popielaty, bo zaraz pojechali na miodowy miesiąc pod wykrot wśród wrzosów. Sikory naturalnie plotkowały, żeby grały, drost odśpiewał, weni kreator. Były różne mowy i przemowy familii, ale zapomniał, co prawili. Wiem tylko, że w posagu był pień zmurszały, pełen liszek i mrowisko przy nim. Do ptaków mam największą ochotę. To wodza stosunki, ale jak cię gadzina utnie, to nie będziesz gada lekceważył. A wężowego króla ze srebrnym kamykiem na głowie wódz ci nie pokaże, a ja wiem, gdzie mieszka. — No i domowego też mu pewnie pokażesz — uśmiechnął się żuraw. — Daj no tymczasem jaja do spreparowania — rzekł Rosomak. Zajął się co to, zainteresował, ciągnęło go do tablic i do tekstu i do kolekcji i do poszukiwań i ledwie doczekał się końca południowego obrządku i rozporządzenia, zajęć i wypraw, po czym pełen zapału znalazł się na ścieżce, obładowany sporą torbą, krocząc za Rosomakiem, który niósł na ramieniu rozwidloną tyka, a w ręku wypchanego puchacza. Wyszli na piaszczyste polany z rzadka brzozami i sośniną porosłe i zatrzymali się wreszcie u wielkiego krzaja łowca. Spojrzał rosomak na słońce. Trochę za wcześnie. Długo posiedzimy, ale to dobra dla ciebie próba. W ptaszniczym zawodzie należy mieć cierpliwość indyjską. Ptactwo najruchliwsze jest rano i wieczorem. O południu lubi sieste. Masz dobry wzrok? Nie zły. No to zajmujemy stanowisko. Na szczycie drążka umieścił puchacza i wbił tykę mocno w ziemię tuż przy jałowcu. Z torby wydobył coś w rodzaju namiotu z lekkiej, zielonkawej tkaniny i rozstawił na patykach, nadając jej kształt jakby rozszerzenia krzaku. Na szczycie przytwierdził pęk sosnowych gałęzi. Wsunęli się obydwaj do środka, zasunęli wejściową szparę. Usiądź jak najwygodniej i nie ruszaj się. Myśliwi na cietrzewich tokach siedzą w budkach z gałęzi, na mrozie. Czasami sześć godzin to ciężkie. Trzeba cierpieć bez ruchu. Nam tyle czasu nie trzeba. Tyka nazywa się w starym języku łowieckim stark, a nasza kryjówka szaterek. Teraz wyszukaj w tkaninie parę okrągłych otworów i wyglądaj. A na co polujemy? W ten sposób można polować na jastrzębie, wrony, sroki, sójki. Nie znoszą one puchacza i ledwie go dojrzą, napadają z wrzaskiem. Kiedyś miałem żywego w tym celu i przez jedną jesień zastrzeliłem różnych rabusiów sto kilkadziesiąt sztuk. To szkoda, że wuj nie wziął strzelby. Teraz niechętnie mieszam się do spraw tego państwa. Nie czuję się w prawie wydawania wyroków i spełniania kary. Tutaj panuje ład i większy od mojego rozum. Wszystko w tym świecie się wiąże, uzupełnia, spełnia jakiś obowiązek. Służy jakiemuś wielkiemu, często dla nas niezrozumiałemu prawu. Utrzymuje przemądrą równowagę. Obserwując przekonałem się, że kto staje się nad prawo zuchwały, silny, drapieżny, nawet zaliczny, bywa doprowadzony do miary wyrokiem. Władzy, co tym rządzi. I już chyba bardzo rzadko, gdy mnie zaślepi mój rozum, występuje czynnie w obronie małego i słabego. Patrzaj, uważaj. Jak zwykle pierwsze sikory dojrzały puchacza i popłoch wznoszą. Zniżył głos i objaśniał. Sikor mamy pięć gatunków, tych pospolitych. Ta żółtawa z czarnym krawatem to bogatka, największa i najzwyklejsza. Tamta na brzusce to modraczka, istny błękitny klejnocik. Uboga susnówka i czubatka jeszcze nie dosłyszały wieści, a oto zlatuje zięba, samiec z ceglastą kamizelką, no i rozumie się buńczuczny karzeł, wołowe oczko, ten by na orła się rzucił, widzisz? Widzę, jakie to cudne. Oho, już i reszta drobiazgów, sukurs leci, rudzik ten z pomarańczowym przodem, gajówka mniszek i malutka piegrza i żółtawy zaganiacz i kropkowana spodem muchołówka. Patrz, co za gromada, a teraz flegmatyczne poświerki się ruszyły. A wszystko łaje, wymyśla, klnie, urąga, jedno drugie podjudza, więc... A ten taki centkowany, co tak szyje, wyciąga i głową kręci, to krętogłów, spryciarz, symulant, no ale teraz musimy ratować puchacza. Już skrzeczą sójki i sroki od ot, jastrząb wisi nad polaną. Skończone widowisko, bo dojdzie do awantury, poleci pierze z puchacza i nasza sztuka drugi raz się nie uda. Rosomak rozsunął płótno i rozprostował członki. Śpiewacza rzesza rozproszyła się, obsiadła dalsze drzewa, rajcowała, cudowała, wreszcie rozpierzchła się po lesie, roznosząc żałosną wieść. Zbójca ze starych hojarów ukazał się w jasny dzień na wdowiej polanie. O dolo o losie wrócił, wrócił. Cyt, cyt, uspokajały się kory, leśny długo dojrzał, ukazał się, pojmał, uwięził, cyt, cyt za kratę wsadzi. A jak nie uwięzi, to nic, to nic, to nic. Ja mu jutro oczy wydziobię, woła zziajany królik malutki. A Rosomak wracał z cotem i ten cały przejęty wydawał lekcje. Już niektórych znam, tych barwnych. Zięba, Rudzik, Modraczka, Bogatka mam w oczach. Teraz będę czytał ze zrozumieniem. Zaludnia ci się pustka tutejsza. Tu Rosomak uszu nastawił na jakieś fujarkowe gwizdanie i skręcił w tym kierunku. Natknęli się na żurawia, który idąc zamyślony, zasłuchany, pogwizdywał na fletni zwierzby. Kosy ci będą odpowiadać tak doskonale je naśladujesz. Jak się dobrze wsłuchasz, odnajdziesz rytm kujawiaka w kosiej Arii. Dokąd idziesz z workiem na plecach, a na piątek chleb nam mieli dostawić do tańczowego mostu. Rosomak pozbył się swego ładunku, ukrył pod płachtę puchacza. To chodźmy też na koncert. Ruszyliście żyną za żurawiem. Teraz słuchaj, nie patrz, nie myśl, tylko słuchaj. Szepnął do cota. Zbliżał się późny, pogodny majowy wieczór, pora najświetniejszych arii. Co to oczy przymknął, cały się w słuch skupił, zrazu słyszał tylko gwar. Potem zaczął wzgraja akompaniatorów i orkiestry rozróżniać solistów. Na tle monotonnego poszumu puszczy i akordu żabiego ze szczytów drzew brzmiała pieśń, duet srebrnego gwizdania. Flecik żurawia powtarzał głos tenorowy pierwszy – to drost śpiewak i kos popisują się, szepnął rosomak. Kos trzyma prym, jakby wyrwasy taneczników, krótkie przyśpiewki mieszały się z duetem. To zięby i cznadle hukają i dwu wiersz podają. Hej, ha, chłopcy z dziewuchami ostro. Brawo, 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 rzuciła przylatująca kukułka. A wtem zgłuszył i zakasował duet mistrzowski – Rel słowika. Rosomak kapelusz uchylił, cześć, mistrzu Bekwarku uśmiechnął się. Lutnista opanował całą rzeszę śpiewaczą, górował nad chórem i orkiestrą, zmugł wszystkich. Kunsztowna pełna łkań namiętnych zwierzeń, miłosnych szeptów, zapamiętałych przysiąg i zachwytów, płynęła pieśń miłosna wiosny. Uciszyło się wokoło. Ludzie przystanęli zasłuchani, Żura flecik swój wsunął za nadrze. Nagle Pieśń się urwała. Rosomak wskazał na szary cień przenikający wśród gałęzi. — Bandyta! — rzekł. — Sowa! Zbój! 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 — zapaplały się kory czujne i popędziły w ślad za nią. W głowie cota formowały się słowa, rytm, napływały rymy. Czuł, że napisze śliczny sonet. A oto stanęli nad tęczowym mostem. Zostań tu, za chwilę wrócimy, rzekł Rosomak, wchodząc z żurawiem do brodu. Plusk i rozmowę ich słyszał zaraz co to, a potem zajął się znowu koncertem. Tu nad wodami nie było solistów, tylko gwar wiecowy, okrzyki, oklaski, gwizdy, śmiechy, nawoływania, przerywane ponurym warczeniem bąka. Aż surmy żurawie zagrały donośnie hejnał wieczornej straży. Obładowani tygodniowym zapasem chleba, wyszli z brodu Rosomak z żurawiem. A co to krzyczy tak przeraźliwie? Spytał co to. To ze swych letnich legowisk półki żurawi tak co dzień witają i żegnają słońce. Czas do chaty. Gdy stanęli na polanie, znaleźli panterę zajętego ściąganiem strawy i z gałęzi upranej bielizny. Hatora i łatana skóra ze swoją miniaturką córeczką chodziły za nim, dopominając się o broku. Kuba pokazywał łamane sztuki na lipie, ogień błyskał z chaty. Zrewidowałeś kosze rybne, pantero spytał Rosomek. A jakże, alem ryb nie sprawił? Czekam na co ta. Owszem, owszem, ofiarował się ochoczo chłopak, porywając mokry worek na specjalną do tej roboty ławkę przy wodzie i zapamiętany zabrał się do dzieła. Wariacie, zapal kurody mi okry plecy płachtą, bo cię komary pożrą! wołał mu pantera. Istotnie plaga błot była klęską tego raju, ale co to postanowił znieść cierpienie jak czerwonoskóry Indianin i nawet gwizdał przy robocie. Po chwili Rosomak przyszedł mu z pomocą i dym fajki odpędził chmarę komarów. — Widzę, że nasz rekrut chce się do szczepu leśnych ludzi wkręcić, rzekł Pantera, stając nad nim. — Chce? rzekł co to rękawem, ocierając twarz, że stała się krwawa. — I wydaje ci się bohaterstwem dać się na łup komarom? A właśnie obroń się im, to leśna sztuka. Patrz, nam mniej dokuczają. Wódz broni się fajką, żura w jakimś octem swego wynalazku, a ja mam ziele. Mała łatana skóra już by zdechła, żebym jej nie smarował codziennie trzy razy. Ruszyli do chaty z oczyszczonymi rybami i co to spytał, a właściwie kiedy ja będę leśnym ludziem? Mnie się zdaje, że już wiele rzeczy umiem już nie błądzę, ptaszki rozpoznaję. A leśnego ducha widziałeś? Nie zląkłeś go się? aby byłeś w nocy w puszczy? A szedłeś przez trzęsawiska, co się gną pod nogami jak skorupa? A pływać umiesz? A wiesz co robić, jak cię w wodzie kurcz chwyci? A potrafisz się poratować, gdy cię daleko od chaty żmija utnie? Hej, hej, rekrucie, daleko ci jeszcze do bytowania w tym raju. Nauczę się, uparcie rzekł co to. Zasiedli do wieczerzy i Żuraw rzekł: Oznajmiam, że kładki do ludzkich siedzib musiały już z wody wyjrzeć, bo miałem już dziś pierwszą pacjentkę. Baba z febrą i wrzodziankami. Bardzo się ucieszyła, że jesteśmy i skończone moje dni spokojne. Można by kładki popsuć. Chłopi jak bobry, zreperują w mig. Trudno, trzeba radzić, przysiągłem, westchnął Żuraw. — Pojutrze niedziela, co to? — rzekł Pantera. — Dotąd nie bywałeś z nami, boś popłakiwał po krzakach, ale teraz wiedz, że w święto po pacierzach ruszamy kupą w las i każdy się chwali jakąś osobliwością, którą przez tydzień wypatrzył. Trzeba i tobie z czymś wystąpić. Jutro cały dzień szukaj leśnego ducha. On lubi w dzień siedzieć pod wykrotami lub w świerkowych gąszczach. Maleńki jest, tylko głowę ma wielką i jeden róg na czole. W nocy cały świeci jak próchno. Tu pan teraz złapał myszkującego pod stołem tubcia i usadowiwszy go na kolanach, podał mu miseczkę z ikrą i z wątróbkami rybimi, gładząc po złożonych igłach. Dalej prawił. Domowego naszego chatnego także jeszcze nie znasz. Jest w każdym domostwie taki skrzat, co psoci lub pomaga, stosownie do humoru. Nasz ze mną żyje w zgodzie, woda szanuje, ale dla doktora nie ma żadnego respektu. A początek niechęci stąd, że doktor nasypał kiedyś na podłogę zielonego lukrecjowego proszku. Skrzat strasznie łakomy na słodyczy, zjadł no i odtąd znienawidził Żurawia, prawda? Musiał ci się skarżyć, roześmiał się żuraw. Ratowałeś go pewnie w przypadłościach. Co to? zawołał Rosomak: słuchaj pantery, potem ci kiedyś stary odrowąż jeszcze więcej cudów borowych opowie. Ale to sobie zapamiętaj, jeśli chcesz być leśnym ludziem, musisz w sobie zatracić lęk, gniew, wychować zaś w sobie, aż cię zupełnie ogarnie, miłowanie wszystkiego i wszystkich, co tu z tobą żyją i bywają pod Bożym słońcem. A teraz spać. Jutro o świcie pójdziesz ze mną daleko na starą porębę. Będziemy kopali pnie na szczapy. Co to wyszedł jeszcze przed chatę? Oswoił się z nocą tyle, że powędrował aż na polane, unikając jednak bliskości gąszczy i chwilę stał nasłuchując. Noc w puszczy nigdy nie ma majestatycznej ciszy nocy pól. W głębiach boru zawsze coś szumi, szeleści, czai się, przemyka, błyska, chrześci, Żerują, rabują, mordują w ciemnościach. Dwa ptaki poczęły krążyć nad polaną lotem nietoperzy. Rozległo się żałosne pał, pał, skrzydła musnęły po skroni chłopaka. Gdzieś niedaleko zatrzeszczała sucha gałąź pod niewidzialną stopą. Zawrócił szybko do chaty. A każdy z nich pójdzie w tę noc, w te ciemności, drogi nie zmyli. Pomyślał i westchnął. Miał w sobie lęk. Ale gdy się znalazł pod dachem, uczuł się bezpieczny, znużony, senny. Rozebrał się prędko i zasnął, oswojony już ze swym twardym posłaniem. Zbudziło go miarowe stukanie w ścianę tuż przy głowie. Zerwał się i nagle ujrzał straszną zjawę. W głębi sieni przy ścianie patrzała nań twarz świetlana, wielka, jarząca żywa. Mrugały oczy świecące, poruszały się usta szerokie, jakby coś mówiły, lub chichotały bez dźwięku, i całe to unoszące się w powietrzu widziadło zda się płynęło ku niemu. Chłopak zrazu skamieniały z wrażenia, wrzasnął nieludzkim głosem i rzucił się ku drzwiom w ciemności, nie mogąc odnaleźć klamki. Ale drzwi się otworzyły i głos rosomaka spytał spokojnie: Co ci chłopcze? Wuju, tu coś strasznego się ukazuje! Jasna poświata majowej nocy objęła sień. Widziadło znikło. W ciemności widzialne, szepnął co to, trzymając się rękawa rosomaka, który drzwi zamknął. Widzi wuj? szepnął co to? Widzę, odparł kierując się ku zjawie i roześmiał się, zapalając zapałkę. Oto dlaczego wciąż mi brak tutek szklanych, rzekł. Pantero zawołał głośniej. Milczenie. Tedy poszedł do izby, zapalił lampkę i przyprowadził cota do mniemanego ducha. Do ściany misternie na nitkach i świeczkach przytwierdzone, były tworząc dwoje oczu, nos i wielką gębę, szklane tutki pełne świętojańskich robaczków. Wszystko to jarzyło się, ruszało, kłębiło, co to patrzał zawstydzony, ale go rozomak pocieszył. Nie dziwię się, żeś wrzasnął, a to spryciarz. No trzeba to biedactwo wypuścić na swobodę, a że już na świt się zbiera, pójdziemy powitać las przed ledwuchną. To ptak? Skowronek borowy, tak go zwie nasz szanowny kluk kanonik. Pozdejmował całe urządzenie, zajrzał do alkierza. Pantera prysnął na nową wyprawę figiel spłatawszy, bądź gotów na to, że to nie ostatni, i wypleniaj lęk. Wyszli na podsienie chaty i usiadłszy na podwalinie, ozuli chodaki. Świat był ledwie perłowy, a głębie przesycone rosą i ciche. Ruszyli ścieżynami niewidocznymi, a mówili szeptem, nie śmiejąc ciszy mącić. Rosa, moc powietrza i słowa rosomaka wchłaniał w swą młodą duszę co to. Niedziela. Dzban świeżego mleka i bochen chleba postawił na stole żuraw, nie rozpalając wcale ognia na kuchni. Więź kwiatów Pantera przyniósł i obetkał nimi obraz królowej. Z komory rosomak wyniósł dla każdego czystą odzież i bieliznę. Niedziela! zaśmiał się co to i pobiegł do kąpieli, zostawiając na przyźbie na pokaz wszystkim pierwszą parę własnoręcznie splecionych łykowych chodaków. Był z nich dumny jak z arcydzieła, to też mocno się stropił, gdy za powrotem ujrzał je w rękach pantery. Masz drugą parę na zapas, bo my dziś cały dzień w pochodzie, obiad w torbie, wrócimy dopiero na noc do chaty. A to partactwo ich dwóch godzin nie wytrzyma. Patrz, na podeszwie nie zawleczono podwójnie, uszy przedrą się od sznurka, pięta nieosłonięta. będziesz ty kutał boso od południa. I cisnął pogardliwie arcydzieło. — No nieźle — zdecydował pocieszający Rosomak po obejrzeniu. A żuraw popatrzał i dał chłopcu z zapasu inną parę. — Zostaniesz boso, żmija cię utnie i będę miał kram z leczeniem — zdecydował. Arcydzieło zostało wyrzucone za płot. Wypucowali się, przebrali, zjedli śniadanie i poszli wszyscy pod krzyż. Rosomak odmówił pacierzy, odśpiewali, kto się w opiekę. Co to był przejęty ceremonią, i zgorszony, że go pantera wciąż trącał, i oczami pokazywał ptasią skrzynkę lęgową zawieszoną wysoko na brzozie. Ledwie skończyli, pantera krzyknął: Wodzu, dudek jest w tej skrzynce, widziałeś. A jakże jakeśmy śpiewali ciebie on złowczych obieży, wyzuje, łeb wysadził i czup nastawił taki ufny. Pokazywałem, co to wie, ale nie zrozumiał, że kolegę tam ma. A jak się nazywa Dudek po łacinie? spytał co to? Pewnie co to vulgaris. Radzę ci nie cytować łaciny, bo pantera się przezwie i tak zostanie. Zaśmiał się Rosomak, patrząc z radością na brzozę. To już który nowy mieszkaniec skrzynek? Zaczął liczyć. Pierwsze osiadły w wszędobylskie sikory: bogatka, modra i uboga, potem czarne muchołówki, krętogłów, następnie szpaki, dzięcioły, Dudek siódmy. Ósme szerszenie, dziewiąte rudy myszy, cytował Pantera, no i my w naszej skrzynce dziesięciu osadników puszczy. Jazda, zakomenderował rosomak. Torby z jedzeniem na ramię, siekiery za pas, każdy jakiś sprzęt do swych kolekcji i zdobyczy. Chałupę kołkiem zatknąć, obrok dla towarzyszy postawić u płotu i w pochód. Zakrzątał się każdy i poszli. Dzień był świąteczny, pogodny, zaupalny nawet. Poświęci nas majowy deszcz po południu, rzekł żuraw rozglądając się po niebie. Idący na czele Rosomek zaintonował ich leśny hymn. Radosna pieśń objęła las i ich duszę jakimś żywiołowym junactwem. Powiedziesz ty, powiedziesz nas na ten słoneczny szlak, gdzie kwitnąć sercom naszym czas, gdzie czeka lotu ptak. Kto ma zdobycz osobliwą, niech idzie na czoło i prowadzi, rzekł Rosomak. Żuraw się wysunął. Mam dwa kwiaty i grzyba. Szli teraz bez ścieżki, jakimś fantastycznym zygzakiem, omijając to skłębione gąszcze to grzęzawice. Żeby cię tak tu zostawić samego, rzekł pantera do cota. Spróbujcie, wybrnę odparł zuchowato. Wreszcie w jakimś zadrzewionym okradle, złożonym z brzus, brzusz zielskiem, stanął żuraw i wskazał. Sam jeden. Plama barwy i subtelnego wdzięku wznosił się smukły kwiat o fantastycznej formie. Kwiat pewny zwany trepkiem królewny, kwiat nie większy od lili polnej, zacytował Żuraw i zaraz przypadł do ziemi, by całość rośliny zdobyć do swojego zielnika. Szkoda, rzekł Rosomak, tak cudnie wykwitł wśród chwastów sam jeden, jak piękna dusza wśród ordynarnego tłumu. Wykopać go z wielką bryłą przenieść do ogródka. Racja, zrobię to jutro. Rozkoszowali się widokiem długą chwilą, aż pantera szpiegująca wzrokiem gałęzie drzew rzekł do cota. Widzisz te brzozę przy haliźnie ze zgrubieniem przy konarze na lewo? Widzę, odparł ten po chwili szukania. A widzisz takie czarne dudki, co z tego zgrubienia na strony wychodzą? Widzę. A wiesz co to jest? Mech. Po wierzchu, a wewnątrz? Wewnątrz pewnie narośl na drzewie. Wewnątrz ze siedmioro ptaszków. A to czarne, co na zewnątrz wychodzi, to ich ogony. Nie może być. Pójdę, obejrzę. Idź ostrożnie, bo tam grząsko. To mieszkanie jeszcze jednej sikory. Raniuszek, cały ptak mały jak orzech, tylko ogon taki wspaniały. Jakim cudem tyle się tego zmieści w tej muchowej chałupce? Bo bywa czasem dziewięć sztuk, ale na ogony trzeba ściany dziurawić. Wuj ma takie gniazdo? Mam. Zresztą tego ruszyć nie można, bo zamieszkały. Gdy co to dotknął brzozy, by się na nią wdrapać, zaruszał się mchowy domek. Z otworu misternie okrytego, z boku zaczęły wyfruwać białe kulki puchu. Nadlecieli rodzice, powstał zgiełk pisk. Jedno tylko piskle dostał do rąk, co to obejrzał, pocałował i puścił do kompanii. Śliczności, rzekł, wracając. Doprawdy do kwiatków podobne, żal żem spłoszył. Nic to, czasami takie małe żarłoki zamęczają rodziców za długo. Patrz, jakie to już lotne, dadzą sobie radę. Ruszyli dalej coraz głębiej zapuszczając się w bagna. Wreszcie znaleźli się wśród istnego łanu i rysów w kwiecie. Złote pole idziemy do oka czarnego rzeku pantera. Żuraw pokaże nam wodne cudo, tylko baczność na kładkach. Jakoż weszli na jakieś bierwiona śliskie i okrągłe, i co to wpadł jedną nogą w czarną bezdeń. Wyrwał go rosomek, ale chłopak spotniał z wrażenia, lęku otchłani i tak stracił przytomność, że go wzięto za pas i prowadzono jak ślepego. Boże, czy to jeszcze daleko? szeptał wreszcie z rozpaczą. No już podnieś głowę i patrz. Stali nad taflą czarnej nieruchomej wody, pokrytej kobiercem kwitnących grzebieni. Staw miał Rames olch i ponurość jego, samotność, skrytość, zdradliwość stroiły te śnieżne kwiaty. To nie żywy staw, jakieś okno do dna niewiadomego. Mierzyliśmy sznurami, ileśmy ich mieli, ale kamień na końcu tonął w jakiś śluz. A przecie gdzieś znajdują grunt i pokarm te korzenie i do słońca wydobywają się kwiaty. Nie ma odmentów bagna, bez nich nie mogła dusza wybrnąć do światła. Tylko rzadko człowiek ma wolę, wiarę i mądrość roślinnej łodygi, mówił zadumany Rosomak. No, ale gdzie to cudo, żurawiu? spytał pantera. Ten rękę podniósł. Nie widzisz tego jednego kwiatu i ponka? Prawda, jeden się urodził jaskrawo różowy. Skąd, jak, dlaczego? Tam w otchłani bagna żyje też widocznie myśl fantazja arcymistrza. Ten kwiat zerwać trzeba, zdecydował pantera, rozglądając się za sposobem. Ale kwiat rósł za daleko, by go dosięgnąć było można prętem lub rzutem sznura, więc pantera zaczął się rozbierać. Daj spokój, sprzeciwił się Rosomek. Pamiętasz, jakiej dostaliśmy wysypki wtedy przy mierzeniu głębi? Wielka rzecz. Po trzech dniach minęło. Muszę dostać dla żurawia kwiat, muszę już, ja wiem dlaczego. Zaśmiał się i nagi skoczył w czarną głąb ruszyło go sumienie, chce wynagrodzić wszystkie figle i psoty z krzata, uśmiechnął się Rosomek. Pantera płynął jak ryba. Czuć było, że się bawi bez żadnego wysiłku. Przy jednej gęstwie roślin się zatrzymał i widzieli z brzegu, jak po liściach umknął jakiś ptaszek. Wreszcie Pantera dopłynął, kwiat zerwał, łodygę w kołoszy i obmotał i zawrócił. Wuj mnie nauczy pływać, poprosił co to. I owszem, od jutra. Pantera wydobył się na brzeg i przede wszystkim wypluł coś z ust na dłoń i podał Rosomakowi. Było to jajko. Tego nie ma w kolekcji. Gniazdo było sobie najzwyklej na liściu jak na talerzu. Pięć jaj. A oto dla żurawia skrzat przyniósł prezent. Biegł za mną po liściach, kierował, pomagał wyrywać łodygę. Zapomniał o zielonym proszku. — Dostanie miodu i mleka — zaśmiał się żuraw. Przykucnął, puszkę swą otworzył i schował starannie zdobycz. Pantera tymczasem wytarł się nieco trawą i oblekł szaty. Zawrócili. Znowu co to przeprawy kładek i wydostali się na ląd stały. A oto macie moją trzecią osobliwość rzekł żuraw, stając na jakiejś polance. Osina w kołnierzu. To grzyb zdumiał się co to? Tak. Huba drzewna, ale w fenomenalnej wielkości. Drzewo na pół uschło jutro spiłujemy z obu stron i okaz pomieścimy w chacie. Od biedy można na tym siedzieć. Najlepsza chubka do ognia jest osinowa, rzekł Pantera. Tu spojrzał na słońce i wyciągnął się jak długi. Obiad! Krokiem się dalej nie ruszę! Pokładli się wszyscy. Na Polance kwietnie było, sucho. Brzęczały pszczoły, ogarnęła ich senność. Będzie burza! Szepnął żuraw, układając się wygodniej. I zasnęli wszyscy. Rosomaka zbudził jakiś szelest, rozwarł oczy i bez ruchu patrzał. Na skraju polanki, trochę w cieniu, stała patrząc na ludzi parałosi, matka i dziecko. Niezdarne jakby z jakiegoś prabytu pozostałe stworzenia, jakby duchy boru, bóstwa pierwocin ziemi. Ciężkie, nieumierne łby, racice jak ski, potężne kończyny. Łosza ocierała szyję o drzewo, małe, trochę za matką ukryte, skubało gałązki. Wreszcie samica, uspokojona nieruchomością ludzi, zamruczała i przeszła obok śpiącego cota, ciężką racicą wgniotła w ziemię jego kapelusz. Małe obwąchało go ciekawie. W tej chwili chłopak się obudził i zerwał. Zwierzęta dały sus potężny, rozległ się trzask łamanych krzaków, zniknęły w gąszczu. Teraz się wszyscy porwali i co to lamentował na opowieść Rosomaka. — Żebym się nie ruszył. Ba, nastąpiłaby na ciebie klępa i tak byś wyglądał jak twój kapelusz. Ola Boga, jeść! — zakrzątał się Pantera. Rozłożyli zawartość torb. Był chleb, ser, suszone ryby, u pantery w garnuszku kilka ciemnych, mocno śpiczastych jaj. — Widzicie smakosza, czajcze jaja sobie przyrządza! — zaśmiał się Rosomak. — Zabrałem przez zemstę. Wczoraj na błotach to utrapione ptaszysko skrzydłami po twarzy mi biło. Wrzeszczało, łajało, a wcale mi nie o jej gniazdo szło, o podróżniczka, którymi mignął w szuwarach. Nie dała szukać, sposzyła, co tylko tam żyło. Za to niech się fatyguje i troska na drugi lęk. — Masz co to, spróbuj delikatesu, Aha, nie ufasz. — No to nie dostaniesz. I pan teraz jadł ostatnie. — Więc podróżniczka nie znalazłeś? — jak to? Żebym ja, głupiej czajcy, dał się za nos wodzić? Przecież wstyd by był, gdyby Pantera na niedzielny pokaz nic nie miał. Chodźcie, nim te ryby z żujem, dwie wiorsty ujdziemy. Teraz Pantera wysunął się na czoło. Rosomak Mijana ostęp nazywał dla nauki cota, wrażał mu w pamięć charakterystyczne ich cechy. Patrz, to proszalna baba. Czy ci ta brzoza pogięta jakąś katastrofą z pokurczonymi gałęźmi z głową przy ziemi nie przypomina żebraczki u kruchty? A ta śnieżna kwiatem olbrzymia jarzębina, gdy stanie jesienią w kolarach, czyż nie krasewica? Ile jej drozdów, kwiczołów, gilów składa wizyty, śpiewa koncerty, biesiadując? A w tym gąszczu ta sosna z kołtunem jakiegoś pasożyta, czy nie wiedźma? A ot janosik, ten świerk masztowy wśród czarnego zagaju. Las jak ludzkie zbiorowisko ma tłum i jednostki. Górują jedni krasą, inni siłą, inni indywidualnością, inni powagą lat. Patrz na te trzy dęby. Trzej starcy zostali sami na tej wielkiej haliźnie. Był kiedyś zwarty ostęp ich rówieśników. Jeszcze pnie znaleźć można w wierzynach. Co to za chłopy na schwał były. Taki pułk mocarzy. Tych trzech opowiada czasem legendę tradycji, trzeba tylko ich szum rozumieć tylu a tylu padło, ścieląc groble pod armaty i poczty za szwedów, Tylu a tylu dało życie za Napoleona, tylu a tylu przez chciwość i interes poszło spławem kupieckim do Gdańska, a w zamian inni padli na spłat kosztów insurekcji. Ostatni legli niedawno, jeszcze ich zwłoki zmurszałe sterczą het oplątane krzami. Tędy wieszaciel Murawiew kazał ciąć tryby i dukty, polując na niedobitki partyzantów męczenników. Trzej starcy dużo widzieli. Całą kronikę puszczy znają. Oddajmy im pokłon i cześć. Odkryli głowy i szli chwilę w skupionym milczeniu, aż pantera niepoprawny rzekł. — Mnie się widzi, że ten stary, co mu trochę głowa łysieje, ma lokatora w dziupli. — Co zaś? — zdziwił się Rosomak. — Nie wiem, może ryś? Chociaż tegośmy jeszcze nigdy nie spotkali. Może kuna, tchórz? Otwór wydaje mi się jakby świeżo podrapany. — Ja dopilnuję. — I ja! — szepnął prosząc o co to. — Pantera tylko głową skinął, bo się pilnie rozglądał i orientował. Wreszcie wnurzył się w las trzcin pokrywających brzeg błotnisk. Las to był zielony górą, zeschły od dołu, wyższy nad ich głowy, także po chwili tylko po ruchu suchych kit można było poznać ich ślady. Stopy kaleczyły haniebnie twarde pniaki i z trudem rozdzierali gąszcze. Rosama głową pokręcił. Nawet on się cudował, jakim sposobem człowiek bez węchu, łasicy i oczu kota wynajdzie w tym zielonym odmencie gniazdo małej ptaszyny. To też wędrówka długo trwała. Musiał pantera nieraz zbłądzić, ale wreszcie przykutnął do ziemi i rozchyliwszy suche badyle, pokazał im marnie usłane gniazdo z szuwarów, a w nim pięć błękit kropiastych jajeczek. Żuraw, mniej zajadły do ornitologii, spytał ocierając strzała. Naucz mnie, jak się to znajduje, taką igłę w stogu siana. — Ano tak. Na błocie jest kiesz z kitą rogorzy w środku, od ten. A naprzeciw trzeba mieć tamtą brzozę, od. Jak ręce rozciągnąć. A wtedy trzeba szukać tego. I zdjął z wierzchołka szuwaru czarne pióro cietrzewie, przywiązane nitką. — Pantero no to zawołał żuraw. — Dobrałeś się do moich narzędzi. Toć to jedwa popatrunkowy. — Nie znam się na tym. Szukałem kiedyś nici do zeszycia podartej kurty. Wziąłem, co znalazłem — odparł niefrasobliwie Pantera. — Ot, mam resztę w kieszeni. I oddał mu sumiennie brudny, splątany węzeł drogocennych nici. Ot troglodyta pierwsze wcielenie burknął żuraw, odrzucając śmiecie. Rosomak troskliwie zebrał gniazdo i jaja do kolekcji i uczył co ta. Śliczny to i rzadki ptaszek. Krewny słowika, ale wcale nie solista. Za to ma śliczną, błękitną tarczę na piersi. Niech żyje pantera za tę zdobycz. To i koniec. Wódz się niczym nie chwali. — Ani co to? — Wybrnijmy stąd i niech zabezpieczę jajka. Widziałem coś ślicznego, ale pewnie poszło. Zaprowadzę was w każdym razie. — Poszło? Co może być takiego? Ale Rosomak milczał i gdy stanęli na trwałym gruncie, wskazał ręką daleko widoczny świerk i tam się skierowali. Gdy mijali jakąś wrzosem pokrytą haliznę, nagle ujrzeli coś czerwonego sunącego pędem po ziemi. Kuba, ucieszył się żuraw, hrrrr, hr, radosne i Kuba już był na jego ramieniu, zziajany, mokry, z bokami zapadłymi. I jak to szelma nas odnalazł, podrażnił go pantera, chałupa zamknięta, ani orzechów, ani mleka. Ale żuraw czekał widocznie na swego faworyta, bo wkrótce w zanaturze jego rozległo się zapalczywe gryzienie orzechowej skorupy i zazdrosne mruczenie, by nikt się nie ważył do udziału w uczcie. Świerk, do którego przyszli po długim pochodzie, nie był to Janosik. Nazywał się widz. Konary gęste i rozłożyste tworzyły jakby stopnie, a na samym szczycie była uczyniona z paru ład platforma. Stamtąd dobrą lornetką można było objąć cały raj leśnych ludzi. Poszedł pierwszy rosomak z panterą i po chwili rozległo się ze szczytu: Jest! Nie poszło! Skoczył tedy co to niecierpliwy, dał mu pantera lornetkę i wskazał kierunek. Widzisz polankę w gąszczu, brzozy jak wianek w koło. Widzę i tam coś stoi, skubie trawę, sarna i coś się przy niej rusza w ciapki małe, jakieś śmieszne. Wczoraj się pewnie ulęgło, wypatrzyłem przed wieczorem. Dobrze stąd obserwować, nie płosząc. Zresztą polanka wkoło błotem otoczona, ciężki dostęp. I chatę widać, i wodną siatkę, i bezbrzeżne bagna, i czarne oko już poznaje, i jezioro. Można sobie zrobić stąd, patrząc mapę i wszędzie trafić. Jutro zaraz zrobię, zawołał co to. I chmurę widać, co na nas idzie. Oj, bo też skwar trapił. Na ziemię i hajda na postyląd, bo tu pioruny lada moment zagrają. Ukryli pod świerkiem torby i zwierzchnią odzież, gniazdo i puszkę z kwiatem, siekierę i nawet kapelusze. W bieliźnie tylko i z odkrytymi głowami patrzyli w niebo, oczekując rozkosznej kąpieli. Wicher zaszamotał lasem, porwał się z nim za bary, zawył nagle. Kędyś w puszczy z trzaskiem zwaliło się drzewo. Błysk oślepiający wypisał na czarnej chmurze swój mocarny znak. Zakotłowało się. Lunął deszcz, zadygotało powietrze gromami, wicher darł liście, całe gałęzie, zda zwali drzewa. Co to oślepiony, ogłuszony, spojrzał po towarzyszach. Pantera gryzł suszono rybę, rosomak osłaniał fajkę, by mu nie zgasła, żuraw zdjął koszulę, owinął w nią kubę, a tor swój w deszczowej kąpieli rozcierał garścią muchu. Żaden nawet okiem nie mrugnął na bezustanne olśniewające błyskawice i jakby głuchy był na ryk piorunów. Co to? Postanowił też okazać niefrasobliwość i zaczął gwizdać, ale pantera dość niedelikatnie trącił go w bok. Jak on gada milczeć, robaku krzyknął wśród huku gromów. Jest czego słuchać z uwagą. To też Boży wykład. A jeść suszoną rybę wolno? Wolno, bom głodny, ale nawet głupi kos wie, że gwizdać podczas burzy nieobyczajność chamska jest. Ot, masz karę! Z chmury w razu lewą sypnął grad, zrazu drobny, potem coraz bujniejszy. Co to rękami osłonił głowę, a potem naśladując towarzyszy, zaszył się, ile można pod mech i wrzosy. Lodowe kulki prażyły boleśnie. Zabielała od nich polana. Pantera wreszcie wyskoczył i zaszył się pod jałowiec. Umknął też czerwony jak rak żuraw, nie zapomniawszy zabrać owiniętego w koszule kubę. Ale był to ostatek burzy. Chmura posunęła się na wschód. Wyjrzało słońce. Teraz kłusem do chaty zakomenderował rosomak. Zebrali swe graty i pobiegli. Pantera wnet się na czoło wydostał i zniknął w gąszczu. Żura w biegu naciągał kurtę, co to dzwoniąc zębami plątał się w zdartych chodakach. Rosomak suchą odzieżą osłaniał drogocenne gniazdo, ale się wnet rozgrzali i gdy dobiegli chaty, parowała ich bielizna. Obejdziemy się bez chinin, rzekł Żura, wchodząc do izby. Pantera już rozniecił ogień na kominie i wnet czterech nieleśnych, ale dzikich, nagich ludzi wśród śmiechu przebierało się w suchą bieliznę i odzież. Teraz ino spać, rzekł co to. Doprawdy? A robotę zdać na skrzata, oburzył się pantera. Zbieraj te mokre łachy i rozwieź porządnie na strychu. Drew też stamtąd rzucić do sieni, podłogę do sucha wytrzeć, kartofli na kolację obrać, chatorę wydoić. Widzisz przecie, że tamci już się wynurzyli w swe preparaty zielne i jajeczne. Jazda. Co tu jest jednak roboty? Aha, a tyś z początku się nudził i łaził po krzakach. Tutaj wszystko tak pracuje. Jak się czasami zmęczę, to tylko popatrzę na tę odraczkę, co karmi jedenaścioro żarłoków, albo na raniuszka, co buduje swe gniazdo. To trochę kłopotliwsze niż nasza robota. Poszli boso do szopki. Hatora sucha przeżuwała flegmatycznie. Łatana skóra była też rozsądnie pod dachem. — Patrz, jakie to mądre! Wróciło sobie w porę do chaty i patrzy na nas politowaniem. Wynoś się kis, odpędził węża i przykucnął do dojenia. Weź no co to pęk ziela, zatknięty za strzechą i wytrzyj nim małą. Łatana skóra obwąchała ziele, ręce cota i pozwoliła łaskawie dotknąć córki. Maleństwo też przychylnie poddawało się operacji. Gdy pan teraz kończył, dojść, nalał mleka w skorupkę dla węża, a potem wynalazł w kącie garnek i rzekł z cicha. Kropelkę też daje małej, ale żuraw o tym nie wie. Szkoda nieborządka, jeszcze trawy nie skubie, a komary tną naści rośnie zdrowo. Patrzyli przyjaźnie. Wąż wnużył głowę do mleka, źrebie ssało garnuszek z lubością. Pantera rzekł, co to słyszycie? Co to tak dziwnie terkoce? Jaki to ptaszek? To, posłuchał Pantera, to znak długiej słoty, to żmija. Nie może być, węże są przecie nieme. Chodź zobacz, tylko cicho. Stąpając ostrożnie, zwolna w kierunku głosu, ujrzeli na ścieżce do wody żmije. Ta pół zwinięta podnosiła tylko głowę i wydawała monotonny trrr na bardzo wysoki ton. Pantera oddał co cotowi skopek, cofnął się do szopki bez szelestu i nagle skoczył ku gadowi. Miał laskę w ręku, uderzył raz i drugi. Terkotanie umilkło, błysnął białawy brzuch i gad martwy rozciągnął się jak sznur na ścieżce. Pan teraz miażdżył mu głowę i rzutem laski cisnął daleko w gąszcze. – Ot, masz ptaszka, rzadko się odzywa, ale głos ma. Straszna moc tego plugastwa tu była, gdyśmy osiedli. Zabijaliśmy tuzinami co dzień. Hatora była pogryziona i klacz i ja. Tamci boso nie lubią chodzić, więc się ustrzegli. Ale że to nieśmiertelny ten jad. Przecie mamy doktora, ale gorączkowałem parę dni, Odrowąż nauczył mnie potem, jakie ziele jest pomocne. Zwierzęta je same znajdują, byle dłużej w dziczy żyły. Odzyskują pierwotny instynkt, zatracony przez oswojenie. Wrócili do chaty. — Gad trąbi, będzie słota — oznajmił Pantera, trącając cota i oczami pokazując towarzyszy. Żuraw w jakieś specjalne waty i bibuły spowijał różowy kwiat. Rosomak wydmuchiwał jajka. Żaden się nie odezwał. A na jadalnym stole tylko chleb i sól. — Gdzie nasza wieczerza? — Niedziela nic się nie gotuje, mruknął żuraw, a Rosomak przerwał dmuchanie i spytał. — Zabiłeś gada? — Zabiłem i chcę kartofli suto omaszczonych i gęstych. Mam dosyć płynów. Nie otrzymawszy odpowiedzi, przyniósł ze spiżarni kartofli i zaczęli je z co tem obierać. — W słote co robić, nuda? — rzekł chłopak. — Miałem jutro uczyć je pływać, rysować mapę, pilnować, co mieszka w dębie, a tu sieć w izbie. Czasami dobra słota. Mnóstwo się zbierze roboty. Zobaczysz, jaki tu bywa warsztat. No, rozpalaj ogień. Rosomak skończył robotę, wyszedł z chaty i wróciwszy rzekł: Tak będzie chłód i słota dni kilka. Nareszcie znajdę czas poreperować siatki i kosze. A ja pokatalogowa dzielnik, dodał Żuraw. A ja nas wszystkich oprzyć i obłatać, rzekł Pantera. A ja? spytał co to? Rosomak wskazał półki z książkami. Historie nowych znajomych poznać. Zapalił fajkę, zdjął ze ściany skrzypce i po chwili zaczął grać. Oc. Dopiero prawdziwy, niedzielny bal szepnął pantera. Co to się zasłuchał? Jakieś nieznane dziwne melodie wygrywał Rosomak. Jakby jakaś opowieść to była, baśń, marzenie. Po chwili żuraw zaczął mu dopowiadać na jakiejś cudacznej, powiązanej z kilku trzcin czy łus fujarze. Na dworze wieczór posępny zapadał, niebo zawleczone murami ciemniało i gasło. Żarzyły się węgle na kominie, buzował ogień na kuchni. Daleki chór żapy był cichszy niż zwykle. Jakoś krócej odegrały hejna hejnał żurawie. Ale smętku nie było ani w przyrodzie, ani w muzyce. Czuć było, że za chmurą stało mocarne majowe słońce, że to tylko chwila tęsknoty i zadumy w młodości. Czyje to wuju? spytał co to, gdy Rosomak przerwał i smyk przykręcał. Leśne? majowe? uśmiechnął się grajek amator. I co to zrozumiał, że to był śpiew puszczy, podsłuchany przez leśną duszę człowieczą. Słota. Monotonne dudnienie deszczu po dachu zbudziło Cota. Zaspał, bo w chacie panował ruch roboczy izba zawalona była prętami łozy, łykiem dartym, rybimi koszami i królował wśród tego rosomek już pracą zajęty. Leje, rzekł, będzie najmniej trzy dniówka. ci poszli po kwiat żurawia. Co to pobiegł do kąpieli? Hatora i klacz w otwartych drzwiach szopki rozmyślały, czy warto narażać na szwang swe skóry i ziewały na przemian. Kis błyszczący nową suknią mizdrzył się w lusterku krynicy, zmoknięte ptaki siedziały pod parasolkami liści. — Co mam robić? — spytał chłopak, gdy połknął śniadanie. — Do czego masz ochotę? — Nauczyć się od wuja koszykarstwa. — Nietrudna nauka. Wytocz dobrze nóż i szykuj mi od tak witki. Dobieraj starannie, gładkie, giętkie, długie. Materiału tu nie brak. Zaznajomił się co to z przyborami rybołówstwa, z ich pierwotnym, a dowcipnym urządzeniem, z nazwą i teorią użycia. Łozy, leszczyna, brzezina i konopne sieci stanowiły jedyny materiał. Nóż? Jedyne narzędzie. Gdy patrzał na ręce Rosomaka, zdało mu się, że i robota jest fraszką. Tak łatwo łoza się gięła, rozszczepiała, nabierała żądanej formy, wiązała szczelnie i mocno, jak żelazny drut. Ale gdy chciał sam pleści wiązać, wszystko się buntowało. Nie słuchało ręki, łamało, rozłaziło niesfornie. Chłopak zrazu puścił ręce desperacko i chciał roboty zaniechać, ale zawstydził się i zaciąwszy zęby, zaczął ze złością, złozą upartą się borykać. Psiakrew, ja cię zmuszę! warknął. Nie po naszemu pokręcił głową Rosomek. Nic tak nie zdziałasz, przestępując nasz leśny zakon. Ta łoza dała nam swe wici na użytek, ale tnąc je, dziękowałem jej za dar, a teraz gnąc je, życzliwie o niej myślę. Nie wolno się gniewać. Gniew jak bumerang wraca do tego, co go cisnął. Udziela się niepokój wewnętrzny rękom, że szarpią, łamią, psują, zamiast tworzyć i powstaje wokoło rozgniewanego i złożyczącego prąd szkodliwy. Przeproś łopcze łazinę. Ona dobra tylko tweręce ręce niewprawne, patrz i ucz się najłatwiejszych ruchów, ujęć, łączeń, a ucząc się, myśl przychylnie o tym tworzywie, i wżyj się w jego charakter i właściwości. Wtedy robota będzie dobra. I zaczął spokojnie i cierpliwie układać palce chłopaka, kierować jego ruchami. Wój się nigdy nie gniewa? Człowiekowi nie wolno używać słów nigdy i zawsze. Mogę najwyżej rzec, że staram się gniewać jak najmniej. Uważaj, nie przeciągaj za mocno tego byka, tę grubszą wić przed gięciem, przygrzej nad ogniem, to ci się stanie gętrza, a palce lewej ręki tak trzymaj. Oj, ta dana. — Oj, Dana, rokocino kochana! — zaśpiewał wchodzący do izby pantera, mokry i ziemią umazany. — Przynieśliśmy trepek królewny na nożach, jak królewskie regalia. Ulewa wicher chłód na pochybel komarom i innemu szkodliwemu robactwu. Widziałem cały statko morskich mew. Muszą być srogie wichry na Bałtyku, co je aż tak daleko zagnały. Uparty żuraw poszedł z piłą do tej huby, a ja mam obiad gotować. Czy są ryby? — Jeden pyszny szczupak. Kosz był dziurawy, więc się drobiazg wysupłał. Oj, nawet go wódz oczyścił. Udał nam się wódz, ale widzę, że co to ma już bomble na rękach. Przestań partolić, skocz na warzywnik, przynieś szczawiu i nowin. Okryj plecy siermięgą, bo nie nastarczymy suszenia szmat. Pobiegł co, to i wrócił z mokrym szczawiem i ze złymi nowinami. Coś wyłamało płot i stratowało kartofle. Pewnie hatora. Bardzo proszę nie obmawiać chatory. To sprawka łosia albo kozła. Zaraz zobaczę. I korzystając z okazji prysnął od gotowania obiadu. Ten byle biegać, zaśmiał się Rosomak i zaczął sam gospodarzyć przy kuchni. Pantera wrócił po dobrej godzinie już nie mokry, ale jak gąbka, co wodą nasiąkła. Źle! Nasze kartofle zwęszyły, dziki, możemy się z nimi pożegnać. Mają dobry gust. Rzekł filozoficznie rosomek. Można na nie zapolować, kiedy szkodniki wyrwał się co to. To i na nas można polować, bo my też lubimy kartofle, ale swoje? Jeszcze niewielu ludzi szanuje cudzą własność, a ty chcesz karać dzika, pramieszkańca boru, i zabijać. Jakim prawem? Zrobimy koło warzywnika pomost na drzewie i jak się zanęcą, będziemy mieli pyszne studium. Kartofli dostaniemy od odrowąża i to racja, zgodził się pantera, ale co to milczał nieprzejednany. Takem się spocił onegdaj, motykując, zamruczał. My też? ruszył ramionami Rosomak. Trud i praca same w sobie są przyjemne i zdrowe, a za kartofle dziki ci się jeszcze odwdzięczą, zobaczysz. Po chwili wrócił żuraw, Druga gąbka, i ledwie do obiadu wałęgi, jakich nazwał rosomak, osuszyli siebie i izbę. Ale potem ulewa i chłód tak się wzmogły, że nikt za próg się nie wychylił. Zaspany kuba wylazł ze swego baraniego rękawa i ziewając, przyłączył się do kompanii. Zziębły tupcio zaszył się w posłaniu pantery, a ludzie zajęli się pilnie robotą. Pantera u okna łatał odzież, żuraw zajął cały stół atłasami zielnikiem, Rosomak coraz to wyrzucał przed chatę zreperowany kosz. Co to pomimo bombli? Mozolił się z łozą, ale zamiast wymysłów pogwizdywał koszykarza. — Może byś wziął ode mnie lekcję łatania, ty derusie, rekrucie? — Patrz, jakieś kurtę urządził. — Wisiałeś pewnie na jakimś sęku, zanim całe plecy się podarły. Ej, mnie się nie chce takiej babskiej roboty! mruknął lekceważąco chłopak. Co to jest babska robota? Nie każę ci dzieci rodzić ani karmić, co jest jedynie specjalnie kobiece. Zresztą każda robota każdemu człowiekowi przystoi. Nawet może ja lepiej łatam niż drozdowa. Pantera zna tylko jedną kobietę, drozdową. Już piętnaście zim się stwarzymy. Można poznać. A pantera nie miał żony? Żony? A ty miałeś? — Ja jeszcze nie, ale Pantera już ma pewnie trzydzieści lat. — I siedem, rekrucie, ale mi to jeszcze nigdy do głowy nie przyszło. Począł się śmiać i zwrócił do żurawia. — Doktorze, może byśmy sobie pofundowali po żonie? — Spirea palustris, zamruczał żuraw pisząc. — A wuj, był przecież żonaty, rzekł, co to. Rosomak milczał chwilę, bo zębami przytrzymywał widź. Tak, miałem żonę i matkę. Obie dwie zmarły, ale żyją w mej duszy czczone i bardzo umiłowane. Dlatego dziwię się, gdy kto lekko o tych rzeczach mówi i w ogóle rozmawia. I równie mi dziwnie, gdy słyszę wyrażenie baba-babskie. Zdaje mi się, że tacy nie pamiętają, kim jest matka, siostra, żona, albo są nieszczęśliwcami, którzy tych trzech rodzajów istot najświętszych nie mogli kochać ani szanować. Co to spuścił głowę i poczerwieniał, ale rosomek dobrotliwie po głowie go pogładził. Leśny zakon, chłopcze, miłować, szanować. Zapanowało chwilowe milczenie, ale niespokojny pantera wyjrzał oknem i krzyknął. Patrzcie, nie mówiłem? Dudek wyleciał ze skrzynki. Doskonała okazja prysnąć od łatania i jeszcze raz zmoknąć, zaśmiał się rosomek. Nie. Mam dosyć. Ale nie wiem, dlaczego, jak zwykle w słoty nie zaśpiewamy chórem. Tylko niech wódz zawtóruje na skrzypcach, bo inaczej nie wytrzymam. Żurawiu, zaczynaj, prym. Poczekaj do wieczora. Teraz byśmy na próżno sprzątali, by znowu się roztasowywać. Ja za godzinę kosze obłatam, żuraw zawalisko roślin uporządkuje. Tymczasem możemy śpiewać niekunsztownie, ot, jak trznadle. I zaintonował koszykarza. Soto i Pantera przyłączyli się ochoczo, ale bez wielkiego talentu. Żuraw czasami nerwowo ręce do uszu podnosił, aż wreszcie począł śpiesznie składać swe rośliny i oswobadzać stół. — Ratunku, Pantero! Bierzesz jeden ton pierwszy, a potem nagle dwa tony w Przestań, bo wszystko sobie w uchu poplączesz. — Co tam byle wesoło! — odparł figlarz ze śmiechem. — Właśnie tak wyciągałem, żeby ciebie rozdroczyć. Teraz będzie koncert. Co to bawił się całą duszą. Pieśń po pieśni, ludowe, narodowe, kipiące krakowiaki i oberki, smętne rusińskie dumki, płynęły z pełnych płuc, aż dygotały ściany chaty, aż im się śmiały oczy pokraśniały twarze. Kuba skoczył na piec przerażony, tupcio stoczył się z łóżka i ukrył w kąt. Za płotem ukazały się zapatrzone ze zdumieniem w okno głowy chatory i klaczy, a oni na przemian śpiewali i śmiali się z uciechy. Taka Słota się nie sprzykrzy, rzekł wreszcie co to. Nie sprzykrzyła mu się, choć trwała tydzień. A ile się nauczył? Na trzeci dzień już związał porządny kosz na ryby, wiązał sieć prawie tak prędko jak rosomak, łaty wstawiał geometrycznie. A poza tym, ile się nasłuchał tajemnic puszczy, ile przewertował atlasów, wykuł teorii z Znojmana, Brema i Taczanowskiego, a ile się nauczył nowych pieśni, śmiesznych zagadek i przypowieści pantery, a ile razy zmógł. Zmarzł bez żadnej szkody dla zdrowia, a jak się zżył z towarzyszami, jak się czuł swojsko wśród nich o tyle starszych, a tak młodych duszą. Aż któregoś dnia dostąpił zaszczytu, że Rosomak posłał go w swoim zastępstwie, by przejrzał parę bliższych koszy rybnych. Oni z Panterą założyli w izbie warsztat stolarski i obrabiali brzozową czeczotę na skrzynki, które Pantera fabrykował bardzo kunsztownie zimą. Przywiąż sobie od razu dwa pęcherze pod pachy, bo się utopisz, rzekł chłopcu na pożegnanie niepoprawny kpiasz. Ale. Co to nie był już nawicjuszem? Wylał wodę z czółna i naśladował ruchy rosomaka powolne, obrachowane. Nawet w braku fajki trzymał w zębach łodygę tatarku. Parę razy zmylił drogę wodną, ugrząsł z czunem w szlamie. Paru chatów nie odnalazł, ale w rezultacie nawet się z głową nie skąpał i ze sporym workiem ryb do domu zawrócił. Nagle wśród jakiejś gęstwy trzcin, w ciasnej prości usłyszał tuż obok głos ludzki. Jak już zdziczał i stał się ostrożny na Wzór tubylców puszczy, okazał to jego ruch, z jakim wiosłem się całą siłą odepchnął i ledwie się obejrzawszy, umknął. Mignęła mu jakaś głowa, wyrastająca na haszcze i tyle. Gdy wylądował i wszedł do izby z rybami, rzekł, widziałem człowieka. Takim tonem, jakby mówił, widziałem hipopotamę. Co znowu w te słote to chyba jakiś śmiertelny chory do żurawia. Płatki muszą być znowu pod wodą. Żura wstęknął i czekał na los. A może to był leśny duch? Uważałeś, jedno miał oko czy parę, róg sterczał na głowie. A co to, szczerze raportował. Nie trafiłem do wszystkich chatów i dwa razy ugrzązłem na mieliźnie, ale ryby przywiozłem, są szczupaki i jaź. Ho, ho, jakie to już mądre i gadające, ten projekt naleśnego ludzia. Pantera wytrząsnął ryby w ceberek i zaczął je sprawiać. A co to się przebierał u ognia, gdy wtem skrzypnęły drzwi wejściowe i głęboki głos pozdrowił. Zerwali się wszyscy. Oczy Rosomaka zabłysły tak, jak błyszczały tylko do jego ukochanych ptaków. Uśmiechnął się radośnie żuraw i wszyscy jednym głosem odpowiedzieli – witajcie, ojcze! Do izby wszedł olbrzymi chłop. Twarz miał suchą, z orlim nosem, parę siwych, bystrych oczu, usta osłonięte przestrzeżonym siwym wąsem, na głowie gęsta, krótka, szpakowata czupryna, a w całości swej – Typ przepyszny sarmackiej siły i powagi. Miał na sobie burą kapotę, nogi w rzemiennych chodakach, przy jednym boku borsuczą torbę, przy drugim łubiankę, puzderką, na plecach strzelbę pistonówkę, zapasem rzemiennym siekierę. Pozdrowiwszy podniósł oczy na królowe i odmówił ich zwykłą modlitwę. Salve Regina! Potem zaczął się rozbierać i zawieszać swe rzeczy walkierzu Pantery na zwykłych, widocznie miejscach i mówił odpowiadając na ich pytania. — Byłbym już u was, synkowie, dawno. Co mi kładki? Ja znam przejścia zawsze dostępne, ale mi córka wnuczkę urodziła i trochę zachorzała. Musiałem wtedy być za gospodynię i niańkę, a potem chrzciny. Trzeba było całą okolicę ugościć. Teraz już z wami zostanę aż przez sianokos. Trawy widzę dobre, ale z rybami ubogo w tym roku. Za wielka woda jeszcze dolało, ale odnowił stanie dobra pogoda. Ale widzę, chłopak wam przybył do kompanii, swój czy cudzy. Siostry, syn, odparł Rosomak. Jasno oki, czarnowłosy, jako wasz ród. Krzepki w sobie i słuchawy. pożyje długo, byle rozum miał a mądry dzieciuch jakem na niego zawołał to ino okiem rzucił i umknął tak chłopcze zawsze czyń jak w pustce obcego spotkasz Obce, a wróg to prawie jedno stary był widocznie u siebie zajrzał do spiżarni do sieni do komory umył ręce rozwiesił swą kapotę na piecu rozsiadł się ze swą kobiałką za stołem gościńce przyniosłem tytoń swój zeszłoroczny napodziw się udał a te nici na siatkę, z samych ploskuni odebrane po źdźble, nie zerwie się, nie zgnije. A taki pantofel macie? — Remizowe gniazdo! — krzyknął Pantera. — A to dla doktora z tej góry piaszczystej nad rzeką. Trudno było żyć wtedy, kiedy tą siekierą trzeba było i drzewo ciąć, i zwierzynę zabić. — Przepyszny okaz! — radował się żuraw. Jasiek tego mnóstwo nazbierał i trzyma dla doktora schowany w swiwornku. Są i skorupy i całe garnki skarby, jak dla kogo dobrze uciechę sprawić, jako dla mnie kiedyś chorążego strzelba nie znaleźliście przypadkiem potrząsnęli głową, była to mania starego odnalezienie strzelby ukrytej w czasie powstania. Pantera dostał parę przepysznych rzemiennych chodaków, a resztę z zawartości kobiałki stary zaniósł do spiżarni. Magda napchała jaj i manny. Powiada, że czajcze się sprzykrzą. A teraz dajcie na robotę i powiadajcie, jak się wam wiodło do przybycia. Zaczęły się opowieści. Stary zabrał się do wiązania sieci, oni do swych robót. Przed obiadem co to wymknął się za panterą do obrządku zwierząt i spytał: To ów sławny odrowąż? A on kto taki właściwie? Mędrzec nad mędrce w leśnym bycie. On to z nami chałupę stawiał. On nas wszystkiego co umiemy uczył. A dla niego nie ma nic nieznanego tutaj. A on chłop? Bo mnie się zdaje jakby z matejkowskich rycerzy ożył. Jego pradziady byli dworzanami pradziadów Rosomaka kiedyś, jak cały ten szmat lądu i wody do tego rodu należał. No i tak trwało przez wszelkie katastrofy ten odrowąż był ze stryjem rosomaka w powstaniu uratował go od śmierci i sybiru wywiózł za granicę i ledwie go obłagano, zmuszono by przyjął folwark w nagrodę ma tedy folwark dworek jedynaczkę córkę tak urodziwą jak ziemia w maju zięcia mruka ale bardzo porządnego człowieka szczepańskiego wnuka Jasia, no i nowonarodzoną wnuczkę, niewiadomego mi jeszcze imienia. Co lato tam ci spędzają z nami parę tygodni, bo koszą siano po polanach, ile im siły starczy, w czym i my im pomagamy, a stary, byle miał czas wolny, z nami bytuje. Zimą pilnuje naszego raju. Gdy na trąbkę przyszły do obroku zwierzęta. Odrowąż je obejrzał starannie, uwolnił od kleszczów, których pantera nie dopatrzył, pochwalił źrebie, dojrzał dziurę w dachu obórki i zaraz ją zapchał szuwarami, a wracając do chaty, rozejrzał się po niebie i ziemi, zawęszył i rzekł do Rosomaka. Jutro będzie pogoda, że woda zgórowała na niższe zalewy, możemy poszukać ryb w szuwarach z nakrywką. Wuju, i ja popłynę, zawołał coto. Tereferę kuku, popłyniesz, ale po ziemi ze mną i z motyką do kartofli, zaprotestował pantera. Kto z garnka żyje, musi do garnka przysporzyć. Co to milczał, wdrożony do posłuszeństwa leśnego, ale łamał głowę, jakby i robotę załatwić i rybołówstwa nie stracić. Jakoż zaledwie sprzątnęli po biedzie statki, chwycił motykę i pomimo słoty popędził na warzywnik. Wrócił triumfujący przed wieczorem i zastał w chacie tylko żurawia. Odziobałem całe pole, wolnym na jutro. Pantera tego właśnie chciał. A gdzie tam ci? Popłynęli obejrzeć wysokość wody, wracają, przynieść wody z krynicy. Wrócili i wnet się zabrali do porządkowania jakiegoś cudacznego kosza, który Rosomak zniósł ze strychu. Podobne do muchołówki, takiej szklanej, zauważył co to. Twój wujko, majster do rybołowu, zobaczysz jaka to sztuka. To weźmiecie mnie ze sobą? Poprobujemy czyś udały. Rybactwo to jak gra w karty, ślepa rzecz. Bywa kompan szczęśliwy, bywa i złooczny. Poprobujemy jakiś ty. Umiem już kosz zastawić, i pływać mam mnie wuj nauczyć, i raczej pieczary znam nad jeziorem, i wiem, jak się każda ryba zwie. Nawet i taka, co piszczy? Uśmiechnął się Odrowąż, i pewnie kiełbie umiesz łapać. Nie piszczącej nie znam ani kiełpi. Niech mi ojciec opowie o strzelbie z powstania. Będę słuchał do północy. Hej, gadki się prawi po świętym Marcinie albo spoczywając w skwarne, niedzielne południe. O tej porze światła nie wypada świecić wieczorem. Ze słonkiem trzeba iść spać, na żurawia wołanie wstawać. Jakoż stary wypił kubek mleka na wieczerze i zaraz poszedł spać do Alkierza Pantery, który ulokował się na stryżku chaty. Co to postanowił świtu nie zasypać, lecz zbudziły go nie trąby żurawi, ale monotonny, przeciągły głos ludzki. To od rowąż odmawiał godzinki, a na świecie był pogodny ranek. No! — Odwalona słota wiedźma! — rzekł wesoło Pantera, zeskakując z góry i stanął nasłuchując. — Tyś niezwyciężonego plastr miodu Samsona! — To jeszcze dobrą chwilę potrwa, nim dziad skończy — szepnął. — Chodź, pokażę ci pływanie. Świat deszczem obmyty, aż oczy krasą. Polecieli prawie nadzy do ruczaju i pantera po swojemu wciągnął chłopaka od razu w głęboką zatokę, że się wnet zaczął topić i bezradnie rozpaczliwie miotać w wodzie. Wtedy go podtrzymał i bawiąc się, sztuki pływackie pokazując, ośmielił, lęk przemógł, sposobów uczył. — Nie takie to straszne, jak się zdaje, — rzekł Coto, gdy po pierwszej próbie na brzeg się wydostał. — Nie ma tu nic strasznego, bo jakbyś się nawet utopił, to raz śmierć! — zdecydował filozoficznie Pantera, wycierając się garścią szuwaru i naciągając suchą bieliznę. Gdy wrócili na śniadanie, Odrowąż godzinki odśpiewał i ozuwał się na przyźbie. — Zaraz ruszymy? — spytał Coto. — Ryba nie zwierz, nie żaruje o świcie, lubi słonko jak owad. Chyba wiosną z jej się szuka i bije, i za godzinę będzie czas. Nie kwapili się. Przy śniadaniu zaczęli sobie opowiadać różne rybackie wydarzenia, potem wypalili po parę fajek i nareszcie ruszyli. Na przodzie czółna zajął miejsce rosomak mając pod ręką cudaczny swój kosz. Odrowąż umieścił się w tyle, a co to przykucnął w środku. Do koszów i zaglądać nie warto. Woda poszła wyżej chatów. Od razu płyńmy za jezioro w tatarak, rzekł rosomak, biorąc się do wiosła. Co to podziwiał, jak czółno w ich wodzy zwrotne było, zwinne, lekkie. Przemykało przez ciasne przesmyki, kręte prostki, a oni wiosłując od niechcenia, gważyli o zwierzu i o boże, o życiu letnim i zimowym tej bożej głuszy. Tylko nie było mowy o ludziach. Wreszcie Wypłynęli na bezbrzeżną połać zatopionych nizin, porosłych szuwarami i tatarakiem. Z rzadka, jak bukiety, stały łozowe krzaki i wypryskały nad kobierzec zielony czuby wodnych żabieńców i kobylnika. Badawcze oczy rybołowców objęły to wodne pole. Umilkli, fajki wsunęli w zanadrze, przygotowali się do roboty. Odrowąż wiosło ujął staranniej, Rosomach swoje wziął w lewą rękę i z koszem w prawej stanął na samym czubie łodzi. Kędy tylko na dwie stopy było miejsca i najlżejsze zachwianie groziło przymusową kąpielą. Może ja pomogę wam wiosłować, ojcze, rzekł Co to? — Cyt! Siedź cicho! Nie przeszkadzaj! — fuknął dziad wpatrzony w Rosomaka. Czumno posuwało się powoli, prawie dnem muskając o trawy. Rosomak oczami badał toń i niekiedy ruchem wiosła wskazywał kierunek. Co to oczy wytrzeszczał, ale nic nie widział i nic nie rozumiał. Nagle Rosomak kosz w wodę cisnął i nogą go przydeptał, jednocześnie wiosłem utrzymując łódź w miejscu było to mgnienie oka ale w tej sekundzie odrowąż swoje wiosło zaparł w grunt a rosomak nogę cofnął kosz poderwał i wytrząsnął zeń sporego szczupaka Udało się. Dobry czas, uśmiechnął się odrowąż, wyjmując wiosło i garnąc znowu wodę powolnym ruchem. Jakże, to jak wuj wiedział, że tam jest ryba? spytał co to, aż oszołomiony tą sztuką. Uważam na ruch trawy, gdzie ryba żeruje. Nie zawsze się trafi, odparł Rosomak spokojnie. To straszna sztuka, wuju, tak się utrzymać. I siebie, i kosz, i łódkę, jak wuj to potrafi? zachwycał się chłopak. Ja bym się skąpał. I jam się nieraz skąpał i z innym sternikiem nie dam rady. Rybactwo takie wymaga, by dwaj byli jak jeden. Widzisz, od tam ryba chodzi. Umilkł, znowu się cały we wzrok skupił i naprężony do rzutu i skoku ruchem lewej ręki dawał znaki. Zapał ogarnął cota, podniósł się i aż drżał. Znowu rzut kosza, małe drgnienie łodzi, przedziwna zwinność rybaka w utrzymaniu równowagi i znowu błysnął w słońcu biały brzuch ryby, spadając z kosza do czułna. — Dzieciuch, ma szczęście? — rzekł odrowoż. Zbieraj ryby do torby i nie stój, bo mi zasłaniasz. Boże, żebym ja tak potrafił! westchnął chłopak. Bywały jednak rzuty chybione. Wtedy rosomak mruczał pudło, a odrowąż spluwał w wodę. Bywała zdobycz marna, płotka, drobiazg. Wtedy rosomak mruczał szlak znaczy jakby krynolinę nosiła. A odrowąż komenderował chłopcu: wyrzuć do wody z powrotem, nie dla nas taki towar. Po tym zielonym łanie płynęli zygzakiem, nawracając. Krążąc, pochłonięci namiętnością łowiecką, nie rachując ani czasu, ani sił. Słońce dogrzewało mocno, po twarzy rosomaka spływał pot. Chłopcu od wpatrywania się latały płatki czerwone przed oczami, aż wreszcie z kosza na dno łodzi spadło coś czarnego wielkości talerza. Ot i czerepa! Tfu! Splunął odrowąż. — Już nic nie złowim po niej. Żółw! — krzyknął co to, będę go hodował. Orosomak spojrzał na niebo, odłożył kosz i zstąpiwszy w środek łodzi usiadł i wydobył fajkę. Południe. Ryby w głąb poszły. Możemy spocząć. Pod ławką jest torba z chlebem. Jedz chłopcze. Starsi palili, rozglądając się. Ptactwo wodne krążyło z wrzaskiem. Czajki i chryce najzuchwalej dopadały i łajały intruzów. Dzieciuch ma szczęście! Ozwał się nagle odrowąż, dając wyraz myślom, które snuł. Bo i z rodu szczęśliwego ma krew, choć nazwisko inne. Tak to, chłopcze, możesz się górnie nosić, a żebyś wiedział, w czym rodu szczęśliwość, w tym, że umie jednako bez lęku tracić i nie rachuje dając. Trzeba dać wszystko. Da ani się zawaha, ani pożałuje. Tego nie potrafi ni głupi, ni ham. Na to potrzeba wiele razy wszystko stracić, wszystko oddać. Powiadał mi mój dziad, co był w insurekcji z panem, że nawet podjezdek w stajni nie ostał, a sprzedali nawet guzy od szat. A jak się mój dziad frasował, to pan się śmiał. Co się krzywisz, jakbym na marmuzele stracił? Rzeczy pospolitej dano, skrypt mam, iż ramę głaskał po twarzy. Zadumał się o drogą, szwajka mu zgasła, i potem jakby do siebie zamruczał. Jaśnie wielmożna pani, trzeba jej wszystko dać. Tak się należy. Wytrząsał fajkę, wstał, wziął za wiosło i pchnął czółno. Poprobujemy na pochybelniku. Tam jazie okrutne się trafiają, a może i sum z głębi na mieliznę wyjdzie. Pokręcił głową rosomą. Tam spód torfowy, jałowizna, zimno. Kierujcie przez jezioro na zalany ług. Rozpoczęły się znowu łowy. Wuju, zaczął prosić co to, żebym ja raz spróbował. Już widzę ruch ryby, już rozumiem, jak wuj nakrywał. Raz jeden spróbuję. Niech zbędzie ochoty, tu płytko, nie grząsko. Niech się skąpie, woda ciepła, poparł go odrowąż. Co się mam skąpać? Potrafię. Na wszelki wypadek zdejm koszulę i zuj chodaki, rzekł Rosomek. — Ale ja czuję, że potrafię — upierał się chłopak. — To tylko zrazu wydaje się takie trudne. Teraz rozumiem. Rosomek zeszedł ze swego stanowiska, oddał mu wiosło i kosz. Co to stanął na krawędzi, zachwiał się, podtrzymał wiosłem. — Na obu nogach twardo i śmiało stój. — Ja wiem, tylko... — O, już stoję. — Wiosło podnieś, bo czółno trzymasz bez ruchu. — Komenderował odrowąż. — Zaraz, zaraz, tak się to zdaje łatwe... O już! W tej chwili stracił równowagę i głową naprzód wpadł w wodę. Aha, już! spokojnie rzekł odrowąż. Mówiłem, zdaje im koszulę, dorzucił równie spokojnie rosomak. Chłopak zerwał się na nogi i chwytał oddech. Trochę się zląkł, a najbardziej stracił rezon. Wgramolił się do czułna, a rosomak jakby nic nie zaszło, wyłowił wiosło, kosz, kapelusz i zajął znowu swe miejsce. Oczom wszystko łatwe się zdaje, jako myśli językowi, rzekł odrowąż. Nic to, Skąpiesz się raz i drugi, za trzecim dostoisz, potem koszciskając, znowu się skąpiesz, a wreszcie sposób zrozumiesz i byleś uparcie chciał i rybacko lubił, to będzie ciebie i łódź i woda i ryba słuchała. Władza nad każdą rzeczą tak można wziąć. — Ojcze, na lewo, żywo, tam coś wielkiego chodzi! — szepnął Rosomak. Podał się naprzód, wyprężył i skoczył. Cisnął kosz i siebie zarazem. Woda bryznęła pod nim, zakotłowało w koszu. Nie podnosił go, ale przez wierzchni otwór ramię zanurzył. — Jest! Jakiś ludojad! — zawołał. Odrowąż czunem zawrócił, co to zelektryzowany skoczył też do wody i do kosza się cisnął. Po chwili trudu Rosomak zdobycz przytrzymał. Odrowąż wiosłem kosz podważył, co to go do czółna wygarnął. Sum wąsać osobliwość. Trzymajcie pod koszem, bo wyskoczy. No, teraz do domu wracać. Udało się jak w bajce. A czemu wuj nie zrzucił koszuli i chodaków? Zaśmiał się co to, gdy obydwaj do cna zmoczeni znaleźli się w łodzi. Bo mi nie poradziłeś? Uśmiechnął się Rosomek. Teraz dla rozgrzania parli łódź żywo, a Odrowąż takie znał prostki i przesmyki, że ani się obejrzeli, jak byli w swojej przystani. Rosomek huknął. Nikt mu nie odpowiedział, tylko Kuba przyśmiegał po gałęziach i skarżył się, że głodny. Odezwała się też klacz i nawet apatyczna chatora oznajmiła, że jej się należy południowy obrok. A słońce stało dobrze po południu. Chata była pusta, na stole leżała kartka od żurawia, że przyszedł po niego chłopo, ratunek dla chorej żony i że wróci zaledwie na noc. Ale pantera o sobie żadnego nie składał raportu i rosoma głową pokręcił. Figiel jakiś komuś płata albo zaspał w puszczy. No! Bierzmy się do roboty. Rozpalaj ogień, chłopcze. I przebierz się. Ja domowników nakarmię i krowę wydoję. Zaraz trzeba ryby oprawić, bo upał. Naści kuba orzechów, nie lamentuj. Odrowąż nie dbał o obiad i o spoczynek. Zaraz suma na trawę wywlókł, zabił i ją śluz ze skóry wiechcie mi popiołem oczyszczać. Co to skoczył mu do pomocy? Pantera opowiadał, że raz w brzuchu suma znalazł żydowskie bogomolie. Podobno połknął cyrulika, który się utopił. A pantofle strawił. Ho ho, pantera widział pewnie i króla wężów z kamykiem, co czyni niewidzialnym. Tego kamyka on często używa. On także opowiadał, że dał gadzinie rozdrażnionej gałązkę lipową do ugryzienia. No i gałązka zrobiła się gruba jak kołek, czy to być może? Wszystko być może, byle znalazł się głupi, co kłamcy uwierzy. On mi obiecał to pokazać, tylko żmij nie spotkaliśmy tymi czasy. Jak się trafi, żmija. To właśnie lipowej gałązki nie będzie pod ręką. Rosomak przyniósł im mleka i chleba. Na gotowanie obiadu nie było czasu. Zajęli się wszyscy trzej sprawianiem ryby i tęgo się zmachali, gdy wreszcie ukazał się pantera, niosąc w ręku przepysznego, zielonogłowego kaczora. Byłem u pszczuna, puchaczem ostrowiu, zagadał swą fugę. Lada dzień będą się roić. Okrutna siła. A wracając patrzę, z sosny zrywa się jastrząb i coś błyszczy przy rososze. A to on, szelma, kaczora tego tam przyniósł i zaczął drzeć. Ot na szyi znaki. Odebrałem. Ale i wam wyprawa się udała. Suma pod nakrywkę wódz wziął. Od majster, dajcie, ojcze, zastąpię was. Palcie fajkę od komarów. Odrowąż się wyprostował, obejrzał kaczora i krzesząc ogień z fajki powoli odparł. Z sumem też osobliwość się stała. Płyniemy, płyniemy, patrzymy. Sokół leci i męc. Coś nam w czółno upuścił. Ten ci sum był. Ho, ho, musiał nie sokół, ale nurek być, zaśmiał się Pantera. Nie, sokół i pewnie ten sam, co tego kaczora na wodę ułowił. I odrowąż pokazał dziób ptaka rozdarty żelazem haczyka. Co to na razie nie zrozumiał? I patrzał zdumiony, aż go objaśnił wybuch śmiechu pantery. — Ot! — i dopatrzył. — Przed wami nic się nie ukryje, mówiłem ci, rekrucie. Mędrzec nad mędrce, ten nasz nauczyciel. No to powiedz, że jakaś polował. W jeziorze z harbuzem na głowie? Nie, z brzegu na tęczowym moście. Kaczki tam stadami żerują. Na i kijanek na haczyki, puszczę na wodę, a sam leżę i czekam. Fatyga niewielka, sznurki od wędek o nogę zaczepić, to i przespać się można. Jak kaczka się złapi, to sama znać da i obudzi za nogę ciągnąc. Rosomak ryby oprawiał i ani słowem się nie odezwał, ale milczenie to dobrze pantera rozumiał, bo po chwili zaczął się usprawiedliwiać. Właściwie myślałem, że się szczupak złapie, ale te kaczki takie obżarte, że szuflują błoto, na nic nie zważając. No i te kaczory to nic ponie. Gniazda nie patrzy, samki nie pilnują, o małe nie dba, łobuzy błotne. Prawda wodzu? Rozpustniki to i byłyby pewnie nawet pijaki, żeby kto tam na bagnie wódka szynkował. Jeśli się uczynił kaczym misjonarzem, to w ten sposób obyczajów nie poprawisz. Zawsze ci o jednego zbereźnika mniej. Pozostali cnoty nie nabiorą, ale chytrości w unikaniu misjonarza. Gotowe, zawołał Pantera, prostując się. Teraz niech nam doktor gotuje głowę suma, a ryby do pieca. A żeby wódz na mnie nie był krzywy za tego marnego kaczora, to ja powiem, żem odkrył osobliwość. No, mówić! — Pleć! — plecił go, zaśmiał się Odrowąż. — Znalazłem gniazdo kaczki na drzewie. Dali Bóg na sośnie. Rosomak ruszył ramionami, co to parsknął śmiechem. — Bywa — potwierdził Odrowąż. — Nawet ci opowiem, jak małe wyprowadza, bo widział. Brała każde w dziób, znosiła na ziemię i kładła łapkami do góry. Leżały spokojnie na grzbiecie, aż zniosła ostatnie. Wtedy każda odwróciła na łapki i poszły za nią sznurkiem do wody. Nikt mu nie zaprzeczył, a co to, to ją się napierać, żeby go pantera zaraz do gniazda prowadził. W niedzielę pójdziemy, a teraz pantero chatnym ładem się zajmi, bo żuraw wróci późno w nocy. Zresztą on już swój miesiąc odsłużył, na ciebie kolej. Pantera obładował się rybami i ruszył do chaty pośpiewując Oj dej dydy, oj dydy, zagnali mnie do biedy oj do bidy do jakiej dali łatać przetaki. Bójne wyprawy, wałęga, popuszczy, cudaczne łowy i pomysły wszystko trzeba było przerwać, zaprząc się do orki domowego gospodarstwa na cały długi miesiąc. Przez chwilę osowiały był pantera, potem coś sobie wymyślił na pociechę, bo zaczął pogwizdywać i uśmiechać się do siebie i zabrał się do roboty z wielkim rozmachem. Znui. zapanowało nad ziemią słońce w całej potędze. Wieczorne zorze nie gasły. Ledwie się stały bursztynowe na zachodzie, już wschód opalowy się czynił i po krótkiej nocy budził się świat do czynu. bujały liście, kwiaty, słały się dywany coraz barwniejsze. Po wszystkich gniazdach samki ogrzewały jajka lub zaczynały karmić pisklęta. Miodowa woń biła ku niebu z polan kwietnych, upajała szarą chmarę pszczelą, podniecając do rójki. Jak srebrne flety grały po lesie wilgi, ostatni przybysze letni. Nie było to jeszcze lato, ale zaczynał się znój i gorączkowa praca tworzenia owocu z kwiatu, hodowania przyszłości. Pod sosnami w słońcu zabarwiły się poziomki, w cieniu wystrzeliły pierwsze wielkie dzwonki, łąki zaczerwieniały od smułek. Wszystkie te oznaki zbierał w myśli Pantera, przykuty do chaty, oczekując na coś, co go uwolni od gotowania i krzątania gospodarskiego. Obierając kartofle, sprzątając, biorąc bieliznę, rąbiąc drwa, zawsze zerkał w kierunku kładek, które prowadziły do dalekich ludzkich osiedli. Aż pewnego odwieczerza, gdy szykował ryby do suszenia, posłyszał szelest w haszczach i na polanie ukazał się chłopak wyrostek. — Jasiek! A gdzie matka? krzyknął Pantera, czując wielką ochotę do fiknięcia koziołka z uciechy. Idzie z ojcem i z siostrą, bo wiecie, mamy dziecko, Marynka. A gdzie dziadzio? W puszczy. Aleście marudzili z przybyciem w tym roku. Czekali na ciotkę, która się aż do Kalwarii pieszo ofiarowała. Nie można było domu bez opieki ostawić, a wiecie, w tym roku już ja koszę. Stanął chłopak wyprostowany i dumny, że znoju już jest godny jak sławy. Na ramieniu niósł już kosę i grabie, i z pod kresów słomianego kapelusza patrzały mu zuchwało czarne oczy. Kose starannie zawiesił w cieniu, pozbył się torby i spencera płóciennego i skwarem spragniony poszedł do wiadra z wodą. A na polane wyszło dwoje ludzi: kobieta smukła, wysoka, z dzieckiem na ręku i mężczyzna czarniawy, obładowany kosami, grabiami, łozową kołyską i torbami. Pochwalony Jezus, pozdrowiła kobieta, uśmiechając się z serdeczną życzliwością. Na wieki, witajcie, matko, odparł pantera. Oczy, wypatrzyłam, tak was wyglądam. Łąki czerwone, gotowe do cięcia, was nie ma i nie ma. Ale za to robotnica nam przybyła, zawołała wesoło. Pantera zdjął kapelusz, ukłonił się nisko szerokim ruchem. Panie ojcze, pani matko, pięknie proszę o rękę tej panienki. — Z miłą chęcią. Bierzcie i trzymajcie — zaśmiała się, podając mu dziecko. Pan wziął je na ręce. — Witam cię, panno młoda, i biorę cię sobie za żonę. — Wolno pocałować? — Bardzo trafnie w matkę się udała. Oczki masz jak barwinek, a włoski ciemne. Na warkocze i ząbki jeszcze trzeba poczekać, widzę. Proszę panią do chaty, zaraz gniazdo jak dla wilgi uszykujemy. – Kiedy żona dała wam córkę, mnie wypada dać posak. rzekł czarniawy od Odrowąża, zdejmując z ramion swój ładunek i podając misterny łozowy koszyk na sznurach pierwotną kołyskę. W parę chwil instalacja nowoprzybyłych została dokonana wedle corocznego porządku. Kobieta z dzieckiem zajęła alkierz, posłanie Odrowąża wyniesiono do sieni, dla cota i Szczepańskiego z synem wysłano obficie siana na górze i Szczepańska wnet objęła chatne rządy. Pantera bawił się dzieckiem, przekomarzał z matką i promieniał radością, że zbył żmudnego obowiązku po dziesięciu tylko dniach dyżuru. Udawało mu się tak co roku. Ruszyli też zaraz we trzech obejrzeć trawy i wrócili wszyscy razem, bo się wnet schukali w puszczy. Co to wnet się z Jaśkiem zapoznał i zaczął napierać się kosy. Jakże to nudził Rosomaka. On ma tylko trzynaście lat i kosi, a ja mam szesnasty. Ho, ho, ja mam trzydzieści siedem i ledwie się dziś ożenił. Pojąłem waszą wnuczkę, ojcze. Zaraz ledwiem ją poznał, bo bałem się, że mnie żuraw ubiegnie, śmiał się Pantera. No i na teściową zdałeś swą robotę, ale za to wyręczę żonę w grabieniu. Co to? Dostaniesz kosę, nie lamentuj. Mam zapasową, a dogodzę ci przez wdzięczność, żeś mi doradzał małżeństwo. Pyszny wynalazek, zaraz mi przybyło powagi. I na zadokumentowanie tej powagi dał susa w gąszcze zabeczał jak kozioł i krzyknął: Hej, Jasiek, co to? Kto goni panterę? Chłopcy pognali. O nich godzinę będzie wodził, a wreszcie gdzieś się przyczai z mami, że i do wieczora będą szukali, zaśmiał się odrąż. Jakoż gdy przyszli do chaty, zastali panterę z żoną na ręku i z kubą na ramieniu. Trochę tylko był zdyszany. Gdzie chłopcy? spytał Rosomek. — Szukają pantery popuszczy? Rosomak i Żuraw powitali szczypańską, ale Odrowąż nie dał długo gawędzić. — Póki jasno, narządźcie i poklepcie kosy. Jutro z rosą trzeba zaczynać. Wziął wtedy każdy kowadełko, młotek, kosę bez rękojeści i rozpoczęło się staranne, delikatne kucie. Hej, kwiaty, zioła, manny, kostrzewy, tomki wonne i kto was tam zliczy i nazwie, to wasza śmierć, kosę, ostrzy i zębi, rzekł Rosomak jakby z żalem i z cicha, że go tylko druh żuraw słyszał. Jedno dla drugiego żyje i ginie, zostanie w ziemi korzeń jak dusza, odparł żuraw. Dzyń, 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 podzwaniały postali młotki, jakby dawały sygnał roboczego boju, a odrowąż jak wódz, każdą kosę niby klingę szabli pod słońce obejrzał, za godną uznał lub sprawić jeszcze polecił, a dla co ta sam ostrze wyklepał, w rękojeść osadził. A właśnie i chłopcy nadbiegli zziajani, zamoczeni w odzieży podartej, ale rozbawieni i śmiejący się, niosąc w triumfie kapelusz i chodak pantery. Tropiliśmy jak ogary, ale pantera od ogarów śmiglejszy, wołał co to? Rzuciłem wam chodak i kapelusz i widziałem, jakeście lecieli z nosami u ziemi, a ja siedziałem na proszalnej babie, nisko nad ziemią, a potem zeskoczyłem i poszedłem do chaty. Z was, rekruci myśliwi z torbą naśliwy. Odrowąż skinął na co to i wyprowadził go na polanę. Masz, dzieciuchu, kosę. Przypatrz się, jak osadzona tu oto ostrze założone na dzierżak, pierścieniem żelaznym i klinkiem umocowane. Czasami bywają okazje u nas, że się na sztorco prawia, i wtedy kosiarze już się kosyniarami zwą i koszą wrażełby. Narzędzie to tedy szanowane i nobilitowane, więc trzeba je szanować i utrzymać w takim ohendustwie, jak żołnierze broń utrzymują, bo nie wiadomo, kiedy i na co będzie potrzebne. Rozumiesz? Rozumiem, ojcze, odparł coto, mimo woli prostując się jak szeregowiec przed wodzem. To dobrze. Jak nauczysz się ciąć trawę, pokażę ci jako się robi, gdy na sztorc założysz. Teraz tedy ujmi, od tak, stój prosto, ramionom daj rozmach i za każdym rzutem przy końcu zakosu prawą koniec ostrza nieco w górę poderwij. Od tak, nie kręć się cały jak wiatra, gino w krzyżach, jak na śrubie się obracaj. No, próbuj. Co to stanął w pozycji, zaczął machać. — Niczego sobie pojmiesz — zachęcał go stary. — Ramiona rozprężaj, nie garb się, swobodnie, drobno zagarniaj, grzywy nie zostawiaj, podrywaj u końca, a jak czujesz, że tępieje, popraw męteszką. ot tak, w tak równo, możesz zagwizdać — ej, ostre, ej, ostre, ej, ostre kosy nasze. A jak nasz torc postawię, to będzie — Bartoszu, Bartoszu, nie traćwa nadziei — zaśpiewał co to. Uśmiech wygładził bruzdy na licu odrowąża. — Umiesz? — pewnie matka nauczyła. — No to i chwała Bogu. Zdasz się do roboty. — Bóg pobłogosławi i ojczyznę nam zbawi — podchwycił Jasiek. — Panie — rzekł odrowąż do Rosomaka — może już oni doczekają sądu i wolni będą. Może oni, może ich dzieci lub wnuki. Sprawiedliwość przyjdzie i sąd być musi — odparł poważnie Rosomak. Dzyń, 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 wydzwaniała lita Stalkos. Chłopaki zawzięcie słali pokosy. Ledwie ich zwołano na wieczerze, a potem leżąc obok siebie na sianie gwarzyli. Ja bym chciał dostać się do Ameryki, mówił Jasiek. Ojciec powiada, że tam już jest z naszych wojsko. Co tu przyjdzie mochów i szwabów prać. U nas w szkole jest tajny związek wojskowy. Po nocach się ćwiczą, mają rangi i odznaki i przydomki, ale to wielki sekret i małych się nie przyjmuje, bo mogą się wygadać. A za zdradę kara śmierci. Ten, co stoi na czele, nazywa się kruk i tylko dwóch wie, który to. Ja bym się chciał nazywać strzała, a ja tur. Spać, smyki! zawołał Pantera ze swego legowiska. Koszule to jeszcze w zębach nosi, a już spiskuje. Wojaki, tury, strzały. A do krynicy po wodę w nocy lęka się iść, a byle za furtkę, to już zabłądził. Ojczyznę chce odwojować gębą, ale sam sobie w żadnej biedzie nie poradzi. To się pokaże przy sposobności, odparł zuchwale. Co to i zaczęli szeptać z Jaśkiem. Zdawało im się, że wcale nie zasnęli, to też bardzo byli zawstydzeni, gdy ich pantera wyciągnął z siana za nogi, wołając, że kosiarze czekają. Ranek był ledwie perłowy i słońce nie wstało, gdy ruszyli szeregiem za przodownikiem odrowążem, znacząc ślad ścieżki na rosie. Stary półgłosem odmawiał pacierze, a wszyscy milczeli. Śniadania nie będzie! spytał co to Jaśka. Z rosą najlepiej się kosi. Jak słońce wstanie, matka śniadanie przyniesie. W południe będziemy spać. Wyprowadził odrowąż swą gromadkę na szeroką haliznę wśród lasu, przeżegnał się i zakos pierwszy położył. Zanim stanął rosomak i po kolei wyciągnęli się w szereg, siekąc równe sznury, ścieląc jednostajne wały trawy. To głupstwo myślał co to machając za jadle za żurawiem który czynił jakby od niechcenia ruchem swobodnym bez wysiłku doszedł do skraju odrowąż i zachodząc na następny zakos po robocie spojrzał Coście się tak zgrzali, chłopcy załakomo zajmujecie od grzywy zostawiacie drobniej wolniej bo do południa nie wytrzymacie ale o, wcale nie ciężko odparł, co to zsuwając kapelusz z czoła i stając w pozycji do ostrzenia kosy. — Zobaczymy tę łatwość jutro, ozwał się Pantera. Machasz jak wiatrak z skrzydłami i znaczny będzie twój pokos na każdej polanie. Szczęście, że jutro ani ręką nie ruszysz po tym impecie, a kosę ostrząc nie gap się na droździe gniazdo, ale patrz, jaki po co pociągasz męteżką, bo i do południa ostrze bez klepania nie starczy. Ale co to w swojej zarozumiałości ino ramionami rzucił: pantera zawsze do mnie coś czuje. Legł jeden pokos i drugi, aż się ukazała szczepańska ze śniadaniem. Spoczęli tedy w cieniu na krótką chwilę posiłku i wrócili do pracy. Słońce poczęło mocno dogrzewać, kosili tylko w biliźnie, podspływał po twarzach i rękach lica gorzały krwią. Nie odzywał się nikt, rozprężały się płuca pośpiesznym tchem, spiekały się wargi pragnieniem. Gdy zachodzili na nowy pokos, ledwie był czas obetrzeć twarz rękawem, a już niestrudzony odrowąż odsadził się naprzód i słał trawę na nowy wał. Aż wreszcie na słońce spojrzał i stanął. Jedenasta, rzekł. Teraz poleżymy, prześpimy się, posilimy, aż żar spadnie. Na wieczorną rosę trzeba poczekać. Na to hasło sforna jego komenda w miksie rozprzęgła, stawiając kosy jak broń na placu boju. Pokazało się, że kosząc, każdy coś sobie upatrzył. Rosomak odszukał łozowy krzak i wynalazł w nim gniazdo. Żuraw nożem wykopywał jakiś korzeń. Szczepański wyrąbał specjalnie zgiętą brzostową gałąź. Odrowąż wycinał chubę dębową. Pantera dopadł do na pół dojrzałych poziomek. Tylko chłopcy padli na ziemię jak martwi i natychmiast zasnęli. Nie słyszeli sygnału na obiad, nie było sposobu ich rozbudzić. Niech śpią, zadecydował Rosomek. Przyniesiemy im tu jedzenie. Ochwacili się doszczętnie. Gdy się zbudzili, był wieczór. Zerwali się, obejrzeli, byli sami na skoszonej polanie. Obok nich stały dwojaki z jedzeniem i dzbanek z wodą. O Jezu! krzyknął Jasiek, przespaliśmy cały dzień. I jak im się pokazać na drwiny pantery jęknął co to, zamyślił się frasobliwie. Bo i wstyd, szepnął Jasiek bliski płaczu. Już lepiej wcale się nie pokazywać. A jakże? Uciec. No i co? Gdzie osiąść osobno w puszczy na jakimś niedostępnym oblewie? Ty może, ale ja nie, matka będzie się trapiła, odparł poważnie Jasiek. Chyba jej powiem. No to leć i powiedz. Pobiegł Jasiek, a co to zaczął tworzyć plan owego osobnego bytu. Schroniska na drzewie, posiłki z jagód i jaj ptasich, i zaczął mu się ten projekt podobać, gdy nadbiegł Jasiek. Matka mówi, że dziadzio zostawił dla nas rozkaz, żebyśmy poszukali raków na wieczerze. Umyślnie nas zostawili. Może to nieprawda? Matka mówiła, słyszysz? Matka i za górę złota nie powie nieprawdy. Oburzył się Jasiek i gotów był do bójki, gdyby tamten ośmielił się pisnąć. Miał już z sobą siatki i torby, i na i ruszyli do jeziora. Bolą cię kości? spytał co to? I nie trochę, bąknął Jasiek. Woda orzeźwiła ich i brodzili z rozkoszą, a że raki dobrze się brały, po trosze zapomnieli i wstydu i zmęczenia. Gdy wrócili ze zdobyczą do chaty, tamci zawzięcie klepali kosy. Jakby nikt ich nie zauważył, a przy wieczerzy pantera stękał, że rąki nóg nie czuje ze zmęczenia męczenia, a inni mu przytakiwali. — Polacku robimy nie po chłopsku, rzekł Odrowąż, a nawet i chłopi połamani się czują na początku. Nic to, trzeba się wykąpać i przemóc. Za parę dni zapomnimy, żeby ino ten upał deszczu nie sprowadził. Pokładli się zaraz spać i co to śnił, że po dachu bębnią krople ulewy i można będzie leżeć w sianie do południa. Ale był to tylko sen i zdało mu się, że chwilę zaledwie spoczywał, gdy go zaczął budzić Pantera. Pogodny świt wzywał do znoju. Ale co to podniósł się i ze stęknięciem na powrót upadł na posłanie. Okropny ból wszystkich muskułów, kości, ścięgien wyciskał mu łzy z oczu, przyprawiał o mdłości. — Nie mogę się ruszyć! — wyjęczał z płaczem. — Zostawcie mnie, chyba to paraliż. — Paraliż? — Czego to się zachciewa? Przemęczyłeś się, niezwyczajne roboty. Teraz się przemusz, bo inaczej tydzień męczyć się będziesz. Każdy z nas trochę nadwerężony, ale to się w robocie rozejdzie. Zęby zatnij i ruszaj się. Ot i Jasiek skurczonej krzywy, a chodzi. Nie ruszę się, nie mogę, płakał co to. No to leż, płaksos markaczu. Damy ci imię robotna gęba. Zadrwił pantera i zniknął w otworze strychu. Co to jakby po policzku zerwał się i potniejąc bólu, dopełzł do drabiny. Zginie, nie zostanie, umrze, ale bez wstydu. Ból aż mu kurczył twarz, ale niesłychanym wysiłkiem zszedł na dół. Wszyscy chodzili sztywno, to go pocieszyło. Bardzoś połamany, spytał Jaśka. Nie pytaj, strach jak wszystko boli. Nie chce się słuchać, bo jak uważasz, to aż w gębie kwaśno się robi. Tam ci nic po sobie nie pokazują, więc wstyd mazać się. Matka mówi, żeby się wykąpać, woda ból wyciągnie. Chodźmy. Co to zawlókł się do kąpieli, rzeczywiście tyle go to wzmocniło, że mógł iść bez wielkiej męki. Ale gdy stanął w szeregu z kosą, myślał, że zemdleje przy pierwszym ruchu. Szczęściem nikt go nie pędził. Kosili małe polanki, rozpierzchli się po zakątkach. Za nimi kosił rosomak i folgował. Gdy po chwili stanął, by oprawić ostrze, rzekł. Chłopcze, będziesz miał teraz dla trudu ludzkiego zrozumienie i cześć, bo sam to przecierpisz, co inni znoszą. Nie kosić się uczysz, ale przechodzisz szkołę zrozumienia. Pracy. Jutro już ci lżej będzie, ale pamięć bólu zachowaj. Co to obejrzał się, że są sami, rzekł z cicha. Ale wuju, po co my się tak męczymy, żeby bydło od rowąża miało siano? Rosomak się uśmiechnął. A po coś się obejrzał i z cicha mi to mówisz? Czujesz, że zła to myśl? Przestań robić, jeśli tak czujesz na nic twój trud. — No, ale naprawdę tak jest. Naprawdę pracujemy dla pracy, z ochotą. Mniejsza oto czyje bydło przekarmi się naszą pracą, byle sytość stworzeniu pomocnikowi dał nasz trud. W mróz zimowy to siano da ciepło i siłę bydlęciu, które pracuje dla człowieka. Współtowarzysz to poczciwy. — Zagarniaj, chłopcze, starannie tomki pachnące, groszki i tymotki i myśl, jak ci wdzięczne będzie zwierzę za opiekę i pożywienie. A czyje ono? Nasze czy nie nasze? Niech o tym myśli taki, co nie rozumie, że ino dusza jest nasza własna, a wszystko inne dzierżawne i czasowe. Umilkli tylko z cichym szelestem słaba się trawa i co to wstydził się swego odezwania. Hop-hop, śniadanie rozległo się wołanie Szczepańskiej. — A co? Ruszacie się, chłopaki? spytała. E, całkiem przeszło odparł Jasiek. Jutro już im nie nastarczymy rzekł Żuraw. Jutro wyprawimy ich, żeby ruszyli po kosy. Jeżeli pogoda posłuży, w sobotę trzeba stuk złożyć. Siano będzie jak szafran trzeba się zwijać, bo spełnią się zasłoci i głuchy święty nas posłyszy. Jaki głuchy święty, spytał co to. A ten patron od deszczu. Przykazał mu pan Bóg idź, gdzie proszą, a on dosłyszał idź, gdzie koszą. No i byle posłyszał ostrzenie kos leje. O południowej przerwie żuraw zawołał co, by mu pomógł w kopaniu leczniczych korzeni i zaprowadził go na pierwszą skoszoną polanę. Usiedli na pokosie już chrzęszczącym i żuraw rzekł: Masz gorączkę, chłopcze, i możesz dostać zapalenia stawów. Weź ten proszek i rozbierz się. Trzeba cię wysmarować. Jak się zaniedbasz, odleżysz tygodnie. Jaki doktor dobry szepnął wzruszony coto, istotnie ledwie żyje. I poddał się cierpliwie masażowi, a potem zasnął w cieniu, nakryty z lekka wonnym sianem i zbudził się jakby odrodzony. Przy obiedzie dowiedział się od Jaśka, że i on przeszedł przez umiejętną kurację doktora. On taki dobry, że aż strach mówił Jasiek. Dwa lata temu odratował mnie od śmierci, Tyfus miałem i we dnie i w nocy mnie pilnował, bo i matka ledwie była wstała. — No, chłopcy, wy już do grabienia się bierzcie, a starajcie się nam nastarczyć. Pojutrze całą gromadą stuk stawiamy — zakomenderował Odrowąż. Była to folga w znoju, inny ruch ramion i niejednostajny wysiłek. A największa była dla chłopców uciecha, że pracowali pod komendą matki. Matką nazywali Szczepańską wszyscy. Była dla tych wszystkich mężczyzn symbolem majestatu kobiecego, a zarazem kobiecego czaru i wdzięku. Żeby godnie czcić, a zarazem kochać, dali jej tę nazwę szczytną, a pieszczotliwą zarazem. Więc rano co to brał na plecy kołyskę, Jasiek grabie, matka na ręce pannę młodą, i szli do roboty. Kołyskę zawieszano w cieniu na drzewie, dzieciak osłonięty od owadów zasypiał, a polany, gdzie grabili, rozbrzmiewały wnet śpiewem i śmiechem. Co to zaraz zrozumiał, jak się siano zbiera w wały, jak się je potem gromadzi na szczynki i znosi na grabiach wysoką nad głowę i kładzie w kopice. Oni znosili, matka składała. Uwijali się na wyścigi, podnieceni, rozbawieni ze śmiechem, pomimo że skwar smalił ich lica, a podparował na plecach. A gdy skończyli kopice i chłopcy odpoczywali i dopadali chciwie do bakłaszki z wodą, matka odwiedzała gniazdo zawieszone na gałęzi, dobywała swy piskle, karmiła je i ucałowawszy, usypiała kołysząc i nucąc. Dzieciak był widocznie zdrów, bo nie grymasił i jakby rozumiał, że nie mają ludzie czasu do zabawy, zasypiał posłusznie. Czasami od kosiarzy dochodziło ostrzenie kos i pod wieczór zjawiał się pantera, jak mówił, w konkury do żony. Brał dziecko na ręce i nosił je, pokazując kwiaty i motyle i prawił różne gadki. Matka zostawiała ich wtedy i szła do chatnego gospodarstwa. Umiała je prowadzić i miała czas na wszystko. Chata była umyta i ukwiecona, posiłek zważony, bydlątka dopatrzone, odzież i bielizna uprana. Gdy wracali z roboty, mogli spoczywać, nawet drwa znajdowali urąbane i pościele czysto zasłane. A kobieta, uśmiechnięta, jasna wewnętrzną szczęśliwością, miała dla każdego dobre słowo, żart i staranność. W duszy, co ta które miasto, koleżeństwo i złe książki już skaziły, odzywały się czasem głosy jakby wstydu i skargi. Matka! Jakże on bywał dla swojej zuchwały, lekceważący, niechętny. A profesorowa? Boże, czy pan o niej zapomniał? Czy nie zażartuje kiedy wobec tej matki? I co ona wtedy o nim pomyśli? A wiersze, które pisał do Wandy Albersonówny, znajomej ze schodów, rozczochranej, rudej zalotnicy pensjonarki? Przechwalał się przecie z jej zaczepek spojrzeń i chichotu przed kolegami. Mówili przecie często o rozpuście i drwili z panien. Co to nie śmiałby odezwać się o tym do Jaśka, z którym przecie zawarli przyjaźń i zmawiali się na różne awanturnicze wyprawy i snuli fantastyczne życie. Najbliższym celem tych marzeń było otrzymanie leśnych nazw i przyjęcie w poczet leśnych ludzi. Tobie pół biedy, jaśkiem cię wołają, ale mnie jak to powie, co to, to jakbym w ucho dostał. Już się o nic nie pytam, już wszystko leśne rozumiem i zawsze, co to? Trzeba czymś się wsławić, coś zdobyć, żeby tak nazwali lisem. Lis, dobrze, ale jak to zdobyć? Czekaj, jak się z sianem skończy, poszukamy jan, wykopiemy całe gniazdo. Wódz Rosomak będzie rad, bo lisy tępi, ale żeby znaleźć orle gniazdo, ale to chyba na przyszły rok od orłem się zwać. Marzenia te przerwały sen, a może i we śnie dalej się snuły, bo często w nocy szczepański lub pantera trącał chłopaków i upominał, a to toraj kocą i krzyczą przez sen jak żaby w błocie. Chłopcy milkli przestraszeni. Ojej, jeszcze nas okrzaniem lub bąkamą nazwą szeptał co to. Gdy kopić postawili kilkanaście, zjawił się pewnego ranka na polanie, gdzie grabili pantera oklep na łatanej skórze, ubranej w homunto i zawołał: Co to? Przejdziesz z piechoty do konnicy. Aha, jutro stogi staną, ucieszył się Jasiek. Nie jutro, ale dziś. Do południa trzeba kopice wszystkie ściągnąć od tutaj, a od obiadu cały leśny naród stoży. Rozkaz ojca odrowąża, bo jutro ulewa. — Oj, to dobrze! — wyrwało się chłopcom. — Że pokosy zmokną, to dobrze? Oj, gospodarze z was, co mają tylko stodołę pod kapeluszem, a w niej wróble się gnieżdżą. No, żywo, bierz ja się glinkę, a ty co to gramol się na szkapę. A może ci zdelek podać? Zaczynajcie od najdalszych. Muszę matko z żonką się przywitać. Wziął dziecko na ręce i zaczął z nim tańczyć, pośpiewując. Pada deszczyk, pada po drobnej krzewinie, kochajże mnie żonko ino niezdradliwie. Oj, zięciu, zięciu, deszczu nie wywołuj, córki mi nie bałamuć, a chłopaków pokieruj, śmiała się Szczepańska. Prawda, co to pewnie pojęcia nie ma, czy koń ciągnie pyskiem, czy ogonem. Są ludzie, co ciągną tylko językiem, warknął co to. Pantera parsknął śmiechem. A to ci rekrut pyskaty. Och, szczecie na pewno gęba rusznica. Zobaczysz, no, jazda smyki. Może pyskować co to, gdy mu ubliżają, ujęła się szczypańska. Za dwóch robi i składnie mu idzie na cud. No, kiedy matka za nim to już nie ubliże. Zajeżdżaj, co to do tej kopicy stój. Tedy otoczył kopicelinką, przyciągnął na supeł, założył zań orczy, który się wlókł za postronkami homonta i uderzył dłonią po grzbiecie klaczy. Jazda, kieruj po równym na polanę. Zgarnęła się w sobie łatana skóra. I posunęła się jak żywa kopica. Jasiek z panterą eskortowali. Gdy trzy kopice były ściągnięte, pantera zostawił roboty chłopcom, a sam zaczął łozę rąbać i ułożył spód pod stuk. Na sygnał, biedni, robota była skończona i chłopcy obaj konno ruszyli do chaty śpiewając: Będzie deszcz? Dziadzio się nigdy nie myli, popłyniemy na jezioro, na raki, na ryby, będziemy pływać, nurkować. Cieszyli się rzetelnie, jak dzieci. Odrąż po niebie wrasobliwie śledził, nie dał chwili spoczynku. Ledwie przełknęli strawę, już pędził. Żywo, widły, grabie wszyscy! Chałupę zostawić pustą, żywo, bo nie skończymy. Pobiegli wszyscy kłusem, założono stuk, stary stanął na tym spodzie, a wtedy wszyscy z gorączkowym pośpiechem zaczęli zbierać siano na widły i podawać mu w górę. I znowu, co to się przekonał, że był głupim rekrutem. Gdy tamci wszyscy nabierali na widły naręcza ogromne, że aż się gieli pod ciężarem, gdy wznosząc brzemię, zada na stuk, jemu siano umykało, rozsypywało się, że donosił puste widły i rozpoczynał robotę na próżno, bliski płaczu, omdlewając z nieużytecznego wysiłku. A towarzysze byli tak zajęci, tak się śpieszyli, tak ciężki mieli trud, że wprawdzie nikt ze nie drwił, ale też nikt nie uczył i nie pokazywał sposobu. Pracowali, milcząc, popędzanie jakąś grozą, która się zbierała w niebie, wypełzała z ciemniejszego widnokręgu. Stuk rusł, niknęły w nim kopice. Był już tak wysoki, że przystawiono doń drabinę wbito między szczeble żerć, na której konną umieścił się Szczepański, odbierał pełne widły i podawał wyżej. Zwijali się za gorączkowo bez chwili odetchnienia aż z góry rozległ się głos od rowąża Zawieszam dobra nasza zbierajcie czysto obierajcie boki grabiami szykujcie powrósło już nam deszcz nie straszny a deszcz już leciał już wicher się zerwał chmury wychodziły nad las zaczynało w nich huczeć jak werbel na bitwę Ludzie jeszcze zajadle i pośpieszali. Powróz prząć, od tak! zawołał Jasiek Zdyszany, przypadając z cotem do stogu i snując zeńsiano, które szczepańska skręcała w powrósło. a tamci zbierali roztrzęsione resztki kopic i podawali wołając o ochryble. Zabieraj, ho, podbieraj. Wicher począł się z nimi borykać, szarpać siano, wydzierać z rąk brzemiona. Dawajcie, sznur! krzyknął odrowąż. Podano mu dwa, skrzyżował je na szczycie, końce utwierdzono w ścianie, z wideł uczyniono parę stopni, po których stary sunął się na ziemię. Kiedy przeżegnał się i jakieś litery w powietrzu w stronę chmur nakreślił. Nad chudobą naszą i nad nami Bóg łaskaw dał czas i siłę, by dokonać. Niech mu będzie cześć i chwała. Na wieki wieków Amen, odpowiedzieli. I stali chwilę wszyscy na widłach wsparci, dech łapiąc i znojone twarze do wichru zwracając. A wtem lunął deszcz i grzmot uderzył z chmury. Tego wieczora, gdy co to, to chciał wziąć łyżkę do ręki, nie zdołał zgarnąć palców. Zawstydził się i spojrzał, czy kto to widzi. Ale wszyscy jedli i gwarzyli tylko żuraw nań patrzył, głową skinął porozumiewawczo i nieznacznie wywołał go do komory. Kazał mu się rozebrać, położyć na swojej pościeli i ją ramiona i ręce masować. Chłopak usypiał, śmiertelnie znużony i tylko szeptał o dziękuję, dziękuję, byle mógł jutro z wami razem się znoić, o byle mógł. I zasnął. Żuraw go okrył i rzekł z cicha do wchodzącego Rosomaka Zwyciężył leśny duch, rodzi się w nim nasza dusza Chwała Bogu, będzie szczęśliwy Odparł Rosomak, przesuwając serdecznie ręką po ciemnej głowie śpiącego Na padał deszcz, ale odrowąż zakomenderował koźbę Więc chłopcy nie mieli wakacji, ale za to koszenie mokrej trawy było lżejsze I upał nieubezwładniał, więc dotrzymywali starszym kroku Dopiero po dwóch dniach, gdy dużo było zwalonej trawy, a pogoda się nie ustalała, kosiarze spauzowali i rozpieszyli się. Rosomak z Odrowążem popłynęli na połów, Szczepański z Żurawiem i Panterą darli łozy i pletli chodaki, a chłopcy pobiegli w las, by wyszukać lisich jam zamieszkałych. I tak myszkując, gapiąc się, zaglądając do gniazd, usłyszeli w powietrzu dziwny szum. Nad polaną nisko leciała szara kula. Ruj, ruj! — krzyknął Jasiek i pognał. Skoczył i co to, i rozpoczął się szalony pościg. Przez krzej z wały pędzili, ciskając na rój garście ziemi, liście, gałązki, krzycząc, dyszani, podrapani, a zajadli jakaś pierwotna rządza zdobyczy, ogarnęła ich jakaś pasja praojców bartników, darliby się tak przez bagna trzęsaviska wody, nie ustaliby chyba martwi. Aż wreszcie Ruj zmęczony opadł na krzew kaliny na spoczynek. Ciemne mrowiowadów uczyniło jakby szare grono, i znieruchomiało. Wody, wody, kropić, bo się za chwilę porwą, komendował Jasiek, co to przyniósł wody w kapeluszu i prysnęli na rój. A teraz co, co z nimi robić? pytał zdyszany. Dawaj koszulę, moja podarta, jąkał się Jasiek bez tchu, pomagając towarzyszowi rozebrać się. Związuj kołnierz i rękawy witką łozową, mocno od tak, prędzej nim się opamiętają i zaczną ciąć. Podsuń koszulę pod gałąź, trzymaj uważnie, żeby wszystkie zamknąć. O już się burzą, a nie drgni. Trzymaj, niech. My my przedzieleśni ludzie. Cierp, cierp, zaraz gałąź utnę. Co to zaciął zęby, spełniał rozkazy, otoczył go szare jakby obłok, poczuł na ciele piekący ból, brzęk gniewny, zapach kwaśny jadu, ale się zapamiętał w postanowieniu, ani pisnął ani się opędzał. I oto triumfujący stanęli po dokonanym dziele. Obydwaj spoceni, zziajani, brudni, jeden do pasa nagi i poznaczeni śladami żądeł. I trzymali jako zdobycz cudaczny worek z koszuli, w którym huczał rozpacznie uwięziony rój. Czyja będzie zdobycz? Bo teraz na pewno dostanie się nazwę, rzekł Jasiek. Dobrze będzie jak nazwą Bartnikiem? Ja straszną mam do pszczół ochotę, ale i tyś gonił i wodę przyniósł i koszulę dał i ciebie więcej ścięły. Chcesz to nieś? Zawahał się co to pomyślał. Byłaby to jego pierwsza zdobycz i pozbyłby się nienawistnego przyzwiska, ale czuł, że to by było fałszem. Nie. Tobie się należy. Ja bym nie wiedział, co to leci, ani bym ścigał, ani widział, jak uwięzić. Nie, ty nieś. Dziękuję ci. Teraz z nami braterstwo na śmierć i życie, wykrzyknął rozpromieniony Jasiek. Włóżże moją koszulę, a ja lecę z rojem. To się wódz ucieszy. Świętojański rój to skarb. W osadzie zeszli się wszyscy na obiad, gdy wpadł Jasiek, nagi po pas, ze swą zdobyczą w garści i zadyszany wołał – do wodza niosę zdobycz. Rosomak wyszedł z chaty, a chłopak wyrecytował orację, którą sobie ułożył. Leciał rój, ja za nim, on na skrzydłach, ja piechotą i dognałem. Zebrałem, w co miał na sobie i przyniosłem. Proszę wodza oborową nazwę i żem jest leśny ludź, jako wy starsi. Coś mu się splątało w oracji, ale rosomak zrozumiał i, biorąc mu z rąk zdobycz, rzekł bez uśmiechu, bardzo poważnie: Zuch jesteś. Rozważymy twe życzenia i dowiesz się wieczorem naszego postanowienia. Oszalał chłopak. Nagi biega po puszczy. Nie wstyd. ci. Wdała się matka i wepchnęła Jaśka do alkierza. Do wieczora barć masz wystroić na przyjęcie twego roju! zawołał za nim odrowoż. Mam, dziadziu, mam chojar upatrzony, odpowiedział chłopak zdyszany, kręcąc się w rękach matki, byle prędzej się oblec i lecieć. Umieszczono rój w cieniu, wieszony u gałęzi i wnet wszyscy ruszyliby mieszkanie mieszkaniem urządzić. Zabrali z sobą długą drabinę, sznury, narzędzia i Jasiek triumfujący poprowadził. Będą ludzie z dzieciaka, rzekł o gdy stanęli przy starej, samotnej sośnie, wśród leśnej polany. Ma oko! Dziupla ku wschodowi, konar nad nią jak okap, byle wnętrze nie za obszerne. Będzie barć cudna. No, chłopcze, strójże sam. Jasiek już był na drabinia, że nie sięgała, leziwo ze sznurów urządził i, zawieszony u wylotu dziupli, dłutem i siekierą otwór oczyścił i wnętrze spenetrował. Nie mogąc bezczynnie wytrwać, pantera wnet po sznurku z hakiem aż na górny konar się wydźwignął, konno na nim zasiadł i jak dwa dzięcioły kuli. Podawano im z dołu narzędzia, mech, glinę, wreszcie zatwór z deski i ćwieki. Po paru godzinach karkołomnej roboty zeszli na ziemię i pokładli się jak martwi ze zmęczenia, ale barć była gotowa. Będzie ta sosna piastem się zwać, rzekł Rosomak. Odrowąż spojrzał na słońce. Biegaj, Jasiek, po rój. Można osadzać. Nadchodziła najcięższa próba bartniczego egzaminu. Bez żadnej osłony twarzy i rąk, bez skropienia wodą, bez dymu musiał Jasiek rozdrażniony niewolą rój przeprowadzić do nowej osady. Gdy wstępował na drabinę w zębach, trzymając huczące pszczoły, odrowąż komenderował, żebyś się nie śpieszył, żebyś się nie oganiał, żebyś się na nie nawet w myśli nie rozgniewał. Po głosie słychać, że matka jest, więc się nie zerwą. Za pazuchą łyżkę masz, po malutku czerpaj i do oka puszczaj, a uważaj na matkę, żebyś nie uraził. Pomogę mu, rzekł Rosomak porwany swym amatorstwem i wciągnął się po sznurze na górny konar. Wolę się gapić z dołu. Mruknął pantera. We dwóch na górze było lżej. Rosomak związkę potrzymał, Jasiek się wygodnie naleziwie umieścił, otworzono więzienie, szary obłok ich otoczył, ale już Jasiek pierwszą garstkę do oczka przysunął i z cicha radośnie szeptał: idą. Obydwaj wlepili oczy w szarą, ruszającą się masę, i nagle rosomak, przechylony zupełnie głową na dół, zanurzył rękę w mrowie i szepnął: Matka! Pięść jego szara była jak kłębek. Przesunął ją do wrót barci i obydwaj zaśmiali się cicho radośnie. Poszła! szepnęli. Niechże jej będzie szczęśliwie! rzekł z dołu odrowąż, kreśląc krzyż nad barcią. Teraz mądra Chmara rzuciła się do barci całą masą, jakby rzeką szarą, jakby armią karną. Szły, szły jakąś piosenkę nucąc, poruszając skrzydły jak proporcami, obładowane miodem, kwietnym pyłkiem, błyszczące od blaszek wosku. Miały ze sobą wszystko, co trzeba, by swe państwo założyć, pobudować, rozmnożyć je na miliony syte, karne i bezmiernie pracowite. Teraz już tylko trzeba było czekać, by przeszły. Te, co zleciały, opadały i maszerowały niegniewne, te, co były obsiadły ludzi, szły po rękach, nietnąc wcale. Na podziw dobre, rzekł Jasiek. Mądre, dodał Rosomak, jaka matka trzymała, nie jedna nie ucięła, ależ bogaty naród będzie ze dwa garnce. Mam dla nich bukiet na nowe osiedlenie, zawołał z dołu żulaw, ciskając więź Melisy i macierzanki. Uchwycił rosomek i zatknął nad zatworem barci. No, złaście, wołał Pantera, pójdą i same bez waszej namowy. Ale, upomniał Jasiek, nie wolno się śpieszyć, nam tu dobrze. Tak cudnie pachnie żywicą, miodem i ziołami i tak pięknie patrzeć, jak ordynkiem maszerują i śpiewają. Różne bywają przyjemności, trzeba temu wierzyć. Wódz już pół godziny głową na dół leży, a ty siedzisz na pętli bez oporu pod nogami. Wiadomo, Bartnicka robota i uciecha, rzekł sentencjonalnie Jasiek. No to cieszcie się. My idziemy kosy klepać. Tego dnia, gdy spożyli wieczerze i zapalili fajki, Rosomak się odezwał. Czy jest tu między nami Jasiek Szczepański? Chłopak oczy podniósł. Ale nim usta otworzył, odpowiedział Pantera. Nie ma tu nijakiego Jaśka Szczepańskiego. Jest Bartnik Borowy, nasz druh i towarzysz. A czy ten młody Bartnik miłuje pszczoły? Nie krzywdzi ich, nie rabuje, nie gniewa się, gdy kłują? Nie chowa ich dla przeklętego pieniądza? Nie handlasz, ale miłujący jest, rzekł Odrowąż. I będę, szepnął Jasiek. A czy ten Bartnik... Co chce naszym być? Miłuje Boga, stworzyciela tego boru? Miłuje, Pacierz serdecznie mówi i nigdy nie kłamie, rzekła matka. A czy ten Bartnik miłuje i nie czyni krzywdy wszelakiemu Bożemu stworzeniu, co tu z nami żyje i rośnie w tym lesie? Jako towarzyszy i przyjaciół miłuje i szanuje, rzekł żuraw. — A czy ten Bartnik nie ma w lesie, czego by się lękał w dzień czy w ciemnej nocy? — Ja się ino lękam wstydu — odpowiedział hardo Jasiek. — A czy ten Bartnik umie wszelką leśną robotę, by w boru mógł żyć, choćby sam został? — Potrafi rzekł krótko zawsze milczący Szczepański tedy bartnik borowy jest naszym druhem i towarzyszem rodzonym zakończył Rosomak wyciągając do chłopca prawicę do uścisku powstał Żuraw i pantera podali także dłonie, a potem chłopak wyrwał się na Boży świat, bo nie chciał, by kto ze starszych widział, że mu z oczu leciały łzy. A w piersi tak się tłukło serce, że słowa nie potrafił wymówić. I odtąd nikt nań nie zawołał Jaśku, bo by nikomu nie odpowiedział. Ino dla matki czynił wyjątek. Po tym chrzcie leśnym mężczyźni zabrali się do klepania kos i odrowąż rzekł do rosomaka: Widzi się dziecinną zabawkę, ale taką, co jej chłopak nie zapomni przez żywot. A pokieruje go w pracy i uchroni od podłości. Dzieciuch bartnikiem zostanie. Milczał chwilę rosomak, zapatrzony w klingę kosy, potem się wyprostował, objął oczami rozkochanymi las i niebo. Dziecinność! Rzekł zamyślony. Mnie się zdaje wielkim skarbem, że my tu wszyscy mamy duszę i myśli dziecinne. Może idziemy ku królestwu niebieskiemu wedle chrystusowych słów obietnicy? Jak co to zdobył leśne imię? Dziesięć zamożnych stogów stanęło po polanach, owoc ich znoju i trudu. Czerwiec się kończył, słonecznego triumfu i majestatu miesiąc, przepych barw, wzrostu i woni. Las był cały w kobiercach kwietnych, rozświergotany młodzieżą ptasią, a już owocny, bo jagodniki dojrzały i barwiły ziemię. Ludzi znój i trud zczernił, zesuszył. Ale skrzepił. A co to tak wyrósł, że odzież żurawia nosił, a w drzwiach chaty musiał się schylać? Gdy skończyli się nokos, odrowąż posłał Bartnika do domu, by obejrzał zboża, czy gotowe do żniwa, a pozostali zajęli się rybołówstwem zaniedbanym przez pewien czas. Brodząc po wyschniętych zalewach, pantera z cotem odmyślili zapalić kupalny ogień, bo była to właśnie wigilia Świętego Jana. Brodzili i wyciągali raki z pieczar. Połów był wspaniały, okazy olbrzymie. Ja to miejsca znam od dawna w sekrecie śmiał się pantera. To raczej matecznik, a spełzło się to plugastwo tutaj od zeszłego roku do zadartego przez wilki łosia. Zadarły olbrzyma, bo się walił ciężarem w lód, a one wierzchem się trzymały. Ale jak zadarły, ginąc w głąb poszedł i tylko rakom się zdał. Przypadkiem brodząc, znalazłem w wodzie łeb i rogi. Siedemnaście miał rosoch. Patriarcha był. Czerep i rogi wydobyliśmy z wodzem, ale co do raków, to mu się nie pochwalił. Oni czasem trzy dni nic nie dostaną, a ja idę jak do spiżarni. Co my teraz będziemy robili, jak siano gotowe? spytał co to. Pomożemy wrzniwa odrowążą, a potem wódz myśli groble rzucić na te topiel do starych puchaczy hojnar, żeby tamtą stronę móc zbadać dokumentnie. Tamtędy można będzie do żurawich lęgów się dostać i może remizy znaleźć. Hej, roboty nam nie zabraknie, ale w dzisiejszy dzień nas wszystkich pierwszy smętek trąca. Dlaczego? Słońce od dziś mniejsze. Idzie ku jesieni, ku ziemi, ku nocy. Ha, trudno. Stęknął i aby smętek odegnać, dodał. Kupałę zapalim na wdowiej górze. Widna będzie aż na stałe lądy, gdzie ludzie mieszkają. No... Mamy ćwierć raków, dosyć na wieczerze. Zostawimy matce w chacie i skoczymy stos kupalny przygotować. Szczepańska, czyniąc wielkie porządki w chacie, przyjęła mile zdobycz, a oni, nie czekając powrotu towarzyszy, pobiegli w bór, a gdy wrócili o zachodzie słońca, pantera oznajmił. — wodzu palimy kupałę. Ściągnęliśmy stos pod niebo wysoki. — Dobrze — Wszyscy pójdziemy, tylko ryby, mnóstwo do sprawienia. Gromadnie trzeba pracować, żeby do wieczora skończyć. Mniej się to panterze podobało, ale staną z innymi do roboty. Nie będzie głodu w post, mówił, żeby jeszcze grzyby obrodziły, to zimować będziemy jak króle. Ot i Bartnik wraca. Bartnik. Przyniósł więź głosów żytnich i ciężki tobół zapasów, przy tym różne wieści ze świata. Ziarno wyłuskał na dłoń odrowąż, obejrzał, w zębach spróbował. Dopiero po świętym Pietrze można rządź zdecydował. – Pobujamy jeszcze tydzień po boże – szepnął radośnie Bardznik do cota. – godny tydzień – rzekła Szczepańska. – Raki gotowe, chodźcie wieczerzać. Zasiedli w koło stołu, gdzie się barwiły misy pełne i wśród chrzęstu łamanych kleszczy pantera rzekł. – Co to wiesz ty, że masz sam iść do wdowiej góry i stos zapalić? – Dlaczego? – Bo pierwszy raz kupałe palisz i nie masz kwiatu paproci. – A wy macie? – Wszyscy. – Ech, ja ta w to nie wierzę. Przyznaj się, że tchórzysz, albo boisz się, że nie trafisz w mroku. Nie sztuka trafić, ani się lękam. No to idź, dowiedź tego spojrzał co to po wszystkich. Zdało mu się, że Bartnik się uśmiecha, że rosomak bada go wzrokiem wątpiącym, że odrowąż brwiami poruszył. Co to strasznego, pójdę rzekł śmiało w boru po nocy niesamowito rzekła szczepańska. Pantera się ino droczy pójdziemy gromadą śpiewając kto niezwyczajny to może i zabłądzić i zalęknąć się ale to tylko podnieciło chłopaka zerwał się wziął kapelusz z zapałki zatknął siekierę za pas i wyszedł oświecę wam drogę rzucił junacko zamykając drzwi ale na dworze po jasności izby ogarnęła go ciemność i długą chwilę szedł znajomą ścieżką na oślep. Gdy się opatrzył, nie bardzo rozpoznawał gdzie jest, ale szedł śmiało polaną, licząc, że przecie na szlak trafi. Jakoż odnalazł przetarty trop, ale zarazem wnurzył się w gęstwę, że już gwiaździstego nieba nie miał nad głową i ogarnęły go szmery boru tajemnicze, niepokojące nerwy. Zaczęła go trapić niepewność drogi w mroku, drażnić szelesty, trącania gałęzi, mdłe światełka próchna i wreszcie stanął, czując, że mu serce bije na trwogę, a pot występuje na skronie. I zaczął sobie w myśli powtarzać słowa bartnika przy leśnym chrzcie. Ja się lękam i na wstydu. I poczuł, że mu się dusza krzepi. I nagle zaczął śpiewać, bo mu strzeliła myśl najlepsza kompania piosenka i strach prysnął jak od czaru. Rozejrzał się przytomnie, poznał tuż obok olbrzymi jałowiec, był na ścieżce. Hej, bracia, sokoły! śpiewał coraz głośniej i ruszył naprzód, już opanowawszy trwogę. Gdy się z gąszczy wydostał, poznał, że drogi nałożył, ale się na haliźnie po niebie zorientował i pewny kierunku triumfował. Pantera się okpi na mnie, trafię, bylebym dobrze ominął tę małą topiel i odnalazł suchy brodek między torfami, już się nie lękał. Tylko raz zadygotał, gdy mu z nóg jakiś zwierz się porwał i z łoskotem runął w gąszcze. Ale to sekundę trwała i już za zwierzem skoczył, myśląc – ten mi brud wskaże, bo mnie głupi iść. Jakoż po chwili odnalazł przesmyk suchy, zatlił zapałkę i trop na piasku obejrzał. – Dziki! Ależ gmach! Od ludek emeryt! – szepnął. A potem wnurzył się w brud i człapał po wodzie bezpieczny, że nie ugrzęźnie i że dopiął swego. Przed nim wznosiło się wdowie wzgórze. Był to najwyższy punkt tej wielkiej połaci dzikiego kraju. Jałowe wzgórze piasków, usypane przez prace przedhistoryczne przyrody. Przez mnogie czasy macierz przyroda, nieznosząca jałowości, zasiała tam źdźbła nasienne, nauczyła rośliny żyć na wydmie. W zagłębieniach osiadły wrzosy, tworząc warty kilim. Na łysych czubach chwyciły się ziemi szorstkie trawy. O siwych wiechach. Puszystych, mchy i porosty, a wśród nich, jak klejnoty, barwiły się w lecie słoneczne, żółte nieśmiertelniki, karłowate macierzanki i drobniutkie, czerwone goździki. — Patrzcie, jak się nasza wdowa wypim mawiał Pantera. — Nadziała na siebie bursztyny, ametysty i nawet nieco rubinów. Babsko udaje tylko nędzę. Na najwyższym szczycie wydmy czerniał tej nocy stosol olbrzymi, u którego co to się wyciągnął i czekał przybycia towarzyszy. Noc była cicha, przejrzysta, bezmiesięczna, ale pełna gwiazd i rozmarzającej lubości letniej. Leleki i sówki przemykały lotem bezszelestnym, polując na ćmy. Z gąszczów odzywały się nawoływania żerującego zwierza chrzęsty, szmery. Z jakichś bardzo odległych ludzkich osad dochodziły szczekania psów co to zapatrzył się w gwiazdy, zadumał. Pieśni płynęły mu z duszy, jakby wtopionej w to niebo i byt natury. Czuł się zarazem bardzo mały i bardzo potężny, a atomem olbrzyma, a wtem z daleka dobiegła doń melodia. Towarzysze szli od chaty i rosomak nocy tej czarownej przygrywał na skrzypcach. Wtedy co to zapalił stos. Płomień Jął się suchego igliwia i mchu, zaczął biegać jako jego obyczaj był, śpiesznie, łapczywie, wydzierać się ku górze, klaskając, pogwizdując, zbierając moc do wybuchu. A oto do tonów skrzypiec dołączyły się głosy ludzkie, kobiecy, wysoki, górujący, i stare jak owe bory nawoływanie odwiecznej pieśni: Łado, łado, o kupało! Stos zapłonął strzelił ogień ze szczytu zabarwił purpurą i złotem niebo oświetlił jaskrawo całe wzgórze zuch co to zawołał pantera północ znajdziesz rekrucie kwiat paproci Obstąpili wszyscy ogień, kończyli obrzędową pieśń, a potem Rosomak rzekł: Może przed wiekami to jedno wzgórze sterczało nad masą wód jakiegoś wewnętrznego morza i ludzie mieszkający nad wodą, krzemieniem uzbrojeni, w skóry i łyka odziani, w tęż noc aryjską pieśń do słońca już śpiewali? Tu są na szczycie wzgórza odwieczne lisie nory, rzekł Żuraw. W wygrzebanym piachu znalazłem raz parę krzemiennych grotów. Hej, co w tej ziemi nie leży ludzkich kości i skarbów, rzekł odrowąż. Bośmy się położyli jako stróże na szlaku łupieżców, rabusiów i barbarzyńskiej dziczy, albo jak tama chroniąca ląd od zalewu. Przez wieki, ileż razy na tej samej morze, górze. Płonęły nie tylko kupalne ognie, ale znaki płomienne czujności, trwogi, wołania: orda idzie, kozactwo idzie! Hetmańskie, starościńskie, wojewódzkie wici ogniste, kto duży do znaku, kto słaby w tajnie boru. Wy jeszcze ojcze takie znaki widzieli, my już nie, i dlatego myśmy zawsze w duszy smętni. Zapatrzył się rosomak w ogień, a wtem chłopcy poszeptali ze sobą i koptali się w las. Rozległ się łoskot siekier, i wrócili, uginając się pod ciężarem rozochatego smolnego pnia. Rozchybotali go i cisnęli w środek żaru. Łado kupało, zawołał Bartnik. Płoń, że płoń na nasze młode szczęście, byśmy doczekali ognistych wici. Do znaku! Ot i nie smęćcie się, panie, rzekł odrowąż. Doczekacie się i wy. Jak żywie duch, to śmierci nie trza się lękać. Sęci to tylko czasowy. A chłopcy spojrzeli po sobie, wyprostowali się, wyciągnęli po żołniersku. Jeszcze Polska nie zginęła! zagrzmiało jak sygnał trąbki bojowej. Wszyscy powstali i odkryli głowy. Hej, rubieże dalekie Rzeczypospolitej! Hej, kresy ciche, puste, zdławione, wyludnione, wymordowane, wysiedlone, zamarłe dla szpiegowskiego oka triumfującego łupieżcy kata, kordonami bagnetów i ziemskiej mocy, dokumentami rządów potężnych i kongresów od macierzy oddarte i skart wykreślone. Taki wasz głos. I takie w tobie kości i skarby leżą i oczekują na zew od matki pani. I gdy pieśń przebrzmiała, odrowąż zaczął opowieść, co była jednym paciorkiem w różańcu dziejów. Jak nas rozbili pod chorkami, przedarliśmy się we czterech i zapadli w bory. Pan Seweryn, wasz stryj, ranny był w rękę. jajno draśnięty po karku, ale było z nami dwóch kolegów z korony. Jeden z Siedleckiego, drugi chorąży warszawiak. Podlasiak już miał czterdziestkę, żonaty i dzietny. Chorąży dzieciuch, gołową skędyś ze starego miasta łyk, a zwał się Stacho Dziębor. Małe to było, chude, czarniawe, pyskate, kłótliwe i szczekliwe, a zacięte i śmiałe jak jaźwiec. Kulę dostał w biodro i wynieśliśmy go na rękach. Krwawił i mdlał i tylko do mnie szeptał. Daruję wam, sagalasówkę moją, tylko wynieście mnie, by psie krwie orła nie dostały. Aż tan z garści nie popuścił. Aż gdy go gorączka do cna zmogła, już w bezpiecznej kryjówce, a i to, co się ocknął, wołał – mój znak, mój znak. No dobrze, zapadliśmy w takie tajnie, co tylko ja jeden znał i legliśmy. Pan Seweryn, że się na ranach znał, opatrzył wszystkich i mnie wysłano na przesłuchy. Dotarłem do dworu, poszeptaliśmy z kobietami, przyniosłem szmat, chleba, kordiałów, maści, no i tak lizaliśmy się z ran. Jak gorączka panu spadła, przyszła wieść ze dworu, że ucieczka za granicę konieczna i przygotowana, więc złożyliśmy naradę. Podlasiak i chorąży musieli zostać. Jeden ciężko był ranny, drugi miał go pilnować, aż ja wrócę, pana wyprowadziwszy za kordon. Wtedy bym ich dwóch przeprowadził. Chorąży, tedy mi powiada. Kolego, pamiętajcie, że saga lasówka wasza, bo juchom orła nie daliście i mnie na plecach wynieśliście. Coś mi się roi, że na powązkach nie spocznę, ale tu, w waszym Boże. Mniejsza oto żołnierski cmentarz Zielona Dąbrowa, byle pod swoim znakiem. Podlasiak mnie dopilnuje i strzelbę doręczy. Daj wam, Boże, szczęśliwie. A Podlasiak powiada, mnie szpetnie jakaś gorączka nęka, a muszę w swoje strony wracać, bo mam od naczelnika depozyt. Całą sakiewkę dukatów mnie przed bitwą zlecił, ostatek kasy partii i rozkazał pod przysięgą, żebym odniósł do rady narodowej wedle tajnego adresu. Tedy pośpieszajcie kolego z powrotem. A jeśli zginiemy, powiada pan Seweryn. A żeśmy żołnierze byli twardzi, wtedy Podlasiak powiada, kto z nas żyw zostanie, będzie tu czekał miesiąc, a po miesiącu sam ruszy, bo snać śmierć wam stanęła na przeszkodzie. Rachowali rachowali, zgodzili się. Bo nam było, zda się, suto czasu, a im trudno było wytrzymać dłużej przy życiu w Boże, bez ognia i ciepłej strawy. I takaśmy się rozstali na wieki. Na granicy w ostatniej chwili postrzelił pana Seweryna obieszczyk, żem go ledwie uniósł przed pościgiem. Trzeba się było kryć po pustych szopach, mitrę żyć, ranę goić i dopiero po siedmiu tygodniach wróciłem w swoje strony na śledztwa, areszty, ciąganiny i baty. Wykręciłem się jakoś cudem i ledwie wolny poleciałem w bur. Kryjówka była pusta. Schodziłem, zdeptałem, przeszukałem puszcze, pytałem każdego drzewa, każdej piędzi ziemi, zwierza, ptaka, gadu. Przecząsnąłem gniazda i schroniska. Każdą dziuplę i wykrot zbadałem. I nic nie odnalazłem. Potem i na podlasie powędrowałem, dopytałem o dzieci naszego kolegi. Nie wrócił do domu. Tak obydwaj tu leżą i czekają Bożej chwały. Anioł Pański, zwiastował Maryi, pannie, zaintonowała szczepańska. I poczęła z Ducha Świętego odpowiedzieli wszyscy. Stos płonął, pryskał, łunął na niebie kwitł. Po pieśni żołnierskiej żywi wspominali modlitwą bohaterskie kości. Ale pantera nie mógł już dłużej utrzymać swej natury na tak wysokim napięciu i gdy skończył modlitwę zaczął podiuzać chłopców do skakania przez ogień i do różnych łamanych sztuk. Zaprosił potem panny młodą do tańca i pośpiewując, pohukując okrążał ognisko. Potem namówił do śpiewu i przy skrzypcach i fletni żurawia szła pieśń za pieśnią daleko w ciszy nocnej. A wreszcie zaczęła Szczepańska prawić baśnie o kwiecie paproci i o skarbach. Wyciągnięty u ognia milczący Rosomach słuchał, dorzucił słowo pantera, odrowąż, nawet żuraw, nawet mruk Szczepański. On zapatrzony w niebo milczał. Wódz zadrzemał, odezwał się Pantera. A pewnie nie byle, jakie cuda widział i słyszał. A chodząc nocami po puszczy, może w chodaku miał kwiat paproci. Nawet go zawsze mam, a i to wam powiem, że każdy z nas go posiada, odparł powoli. Wszyscy utkwili weń oczy pytające. Bo tak, mówił dalej, w baśni tkwi cała mądrość pierwobytu i trzeba baśń w życie wprowadzić. W baśni śmiałki zdobywają królewny i szklaną górę i żywą wodę i taką wolę i wytrzymałość trzeba mieć. Zdobywają szczęście, bo ofiarowują siebie, by słabych, uciemiężonych, zaklętych wyzwolić. W baśni silny wspiera słabego, głupi, dobry zwycięża silnego złego i w baśni stworzenie Boże ptaki, zwierz, gad, owad wraca do przyjacielstwa z człowiekiem, do zrozumienia się jak być powinno. W baśni, życia, siły, uzdrowienia, mądrość i jasnowictwo dają źródła wody, krzepkość daje zbożowe ziarno. Na szczycie na tronie zasiada pastuch rodem, ale bohater z duszy i czynu. Kto baśń zrozumie i żyć wedle niej będzie, ten posiadł kwiat paproci. Ten ma oczy, co widzą, uszy, co słyszą. Ten żyje mądrością przyrody. A jestli kto z nas tu bytujących, co by z doli swej nie był rad, drugim zajrzał czegoś cudzego, obcego, dalekiego, innego, pożądał? Milczeli wszyscy. No tuć kwiat paproci mamy w zanadrzu głęboko, skąd nie wypadnie w sercu. Powstał Rosomak, przeciągnął się, spojrzał po niebie. — Ot! I świt niedzielny. Żurawie stróże już grają. Do dom! Nikt nie myślał o śnie. Cudny, pachnący, rośny świt wstawał nad puszczą. Chłopcy z panterą kopnęli się do kąpieli, a Szczepańska rzekła. — Niedziela ja godna być powinna. Nikomu obiadu nie dam, kto pełnego dzbanka nie przyniesie. — Trudno. Trza matki słuchać. Idziemy — rzekł Rosomak. Ale pierogi na wieczerze sobie zamawiam, dodał drowoż. Jakoż, gdy chłopcy wrócili po kąpieli, znaleźli chatę pustą, a na progu trzy puste dzbanki i trzy kromki chleba. Aha, to znaczy jazda po jagody, zaśmiał się pantera, porywając najmniejszy dzbanek. Można się będzie przespać, najeść czernic i poprosić drozdów, żeby pomogły zbierać. — Do barci zajrzę, bo tam najwięcej poziomek — rzekł bartnik. A co to widząc łataną skórę idącą wolno na pastwisko, wskoczył na nią i tak ruszył w las na beztroską wędrówkę. Za matką dreptała mała Agatka, kropka w kropkę, łatka w łatkę, pstra miniaturka klaczy i bawiąc się skubała go zachodaki, bo zwykli byli swawolić i uganiać po polanach. Dzień się zapowiadał upalny i co ta sen morzył, więc się wypraszał. Na gadko, pochulamy, teraz zaprowadźcie na polane pod omszony wykrot w paprocie i godzinkę się prześpię. Klacz też kierowała się na odkryte polany i wyprowadziła go na murawiewską trybę, gdzie rosła dąbrówka wonna i wtedy zaczęła się pożywiać pilnie. Co to za się na ziemię, obejrzał, szukając najwygodniejszego legowiska. Stare, samotne dęby rosły z rzadka, a zwały porąbanych olbrzymów, oplecione zielskiem, wyglądały jak zielone, mogilne kurhany. Co to wdrapał się na jeden, między suchymi konarami się umieścił i w pół siedząc i w pół leżąc patrzał, czując jak Powoli rozkosznie zasypia. Klacz, pasąc się, oddaliła się znacznie. Agatka pozostała, skubiąc dla zbytku paprocie pod jednym z olbrzymów. Nastała taka cisza, że słychać było brzęk owadów. Puszcza stała bez ruchu, bez głosu, pławiąc się w słonecznym południu. I oto nagle co to posłyszał trzask złamanej suchej gałęzi na dębie, nad agatką. Podniósł oczy i zerwał się, jak puszczona z łuku strzała. Cały dramat trwał sekundy. Na konarze mignął mu potwór w skoku, piorunem strzeliły z mózgu myśli obrazy, litłania, śmierć, ryś i cisnął się jak pocisk między ten skok zwierza a źrebie. Zwierz zwalił się na niego, wczepił pazury w lewe ramię, obalił na ziemię. Ból rozdartego do kości ciała, groza tamująca dech, instynkt drapieżny obrony – przed twarzą zamajaczyła paszcza czerwona cuchnąca trupem, oczy zieloną źrenicą przecięte i chłopak zagardło uchwycił bestię, dławiąc rozpacznym wysiłkiem. Sekundy to trwało i długo trwać nie mogło. Ramię traciło moc, krew z rozprutej arterii bluzgała strugą, oczy zachodziły mgłą. Jeszcze sekunda i będzie koniec. Walka odbyła się w milczeniu, gdy wtem rozległ się tentent i gasnącymi oczami ujrzał co to nad sobą ostatni obraz. Rozdęte nozdrze, błyskające źrenice, łeb klaczy zmieniony wściekłością, dziko chrapiąc, dopadła do zwierza i skoczyła obu nogami na krzyże drapieżnika. Ozwał się chrzęst łamanych kręgów, zdławiony spazmem śmiertelnym pomruk, bólu i paszcza zwisła bezwładnie na piersi chłopca. Ale on tego już nie widział i nie rozumiał, bo stracił przytomność. I oto zawrzało w puszczy. Klacz, przygważdżając kopytami wroga, podniosła łeb i rżała dziko, a na to hasło krwi pędem z gęstwinu ukazała się hatora i dopadła miejsca mordu, rycząc dziko, kopiąc racicami ziemię dookoła. Przytulona trwożnie do boku matki wturowała dyszkantem Agatka. Ten sygnał zwierzęcy usłyszeli Rosomak i Żuraw, zajęci obserwacją jakiegoś porostu na zmurszałej osice. Domownicy na krew trąbią. Coś się tam stało. Lećmy na ratunek. I pobiegli. Dopadli w porę. Rozległy się sygnały, trąbki, gwizdki, wołania. Nieprzytomnego chłopaka w mig przyniesiono do chaty i oddano w ręce żurawia do ciężkiego, bolesnego opatrunku kręcił markotnie głową żuraw, a wszyscy stali nad nim bez głosu przerażeni. Dopiero gdy krwotok doktor zatamował i obandażował ranę, rową rzekł. Nie sumujcie, żyw będzie. Doktor niech swoje robi, a ja do domu zaraz pójdę i przyniosę swoich leków. Mówię wam, żyw będzie, tylko szmat krwi stracił, to jądlał. A wy, pantero ze Szczepańskim, skórę rysią pięknie obciągnijcie, a głowę zaraz do mrowiska zakopcie dla oczyszczenia. Rzadka sztuka i trze. Będzie przeszukać. Kędyś gniazdo musi być i małe, bo mleczna samica bestia. Gdy się co to ocknął, leżał w komorze na posłaniu rosomaka i czuwała nad nim Szczepańska. Przy oknie na stoliku Żuraw przyrządził miksturę. Łatana skóra! szepnął chłopak. Co, dziecko? szepnęła kobieta. Łatana skóra uratowała. Już było po mnie. Dajcie pić. Doktorze pewnie lewej ręki nie będzie. Będzie, będzie, na skrzypkach grać będziesz tylko ranny. Jakże to się stało? Na agatkę miał skoczyć z Konaru, więc myślałem, że odepchnę, uduszę. Nie wiem, nic nie myślałem. Małej żal było, ale to potwór, żeby nie klacz. Mówił szeptem, rwały się słowa i zapadł w jakieś senne majaczenia. Wieczorem dostał gorączki i powtarzał. Widzi pantera, widzi pantera? Pokaże się w okazji, że mnie gęba różnica, ani co to głupi. Aha, pantero, aha. Czuwali nad nim na przemiany wszyscy. O świcie wrócił odrową z torbą pełną flaszek i maści i rzekł do Żurawia. Dopuści mnie doktor do pacjenta? Uśmiechnął się żuraw i spojrzał w okrąg puszczy. Od kilku lat pod waszym rektoratem uczę się w tej alma mater. Jakżebym waszej nauki nie czcił. Stary mędrzec wziął tedy chłopaka w kurację, zlał ranę pięknie pachnącym balsamem, ugotował z ziół napoju, na rozpaloną głowę przyłożył okład chodzący i to sprawił, że po dwóch dniach gorączka spadła i chory zażądał posiłku. A potem spał jak najspokojniej i po to się tylko budził, by wołać jeść. A wreszcie zbudził się pewnego dnia z uczuciem ozdrowienia i jakiejś wielkiej radości życia. Wokoło panowała cisza i słoneczność. Przez otwarte szeroko okna alkierza, słało się ciepło letnie i zapach żywicy. Rozejrzał się co to? Był sam, ale za drzwiami słychać było jakiś roboczy szmer. Matko zawołał, ale zamiast Szczepański ukazał się odrąż z miską w ręku. A co, jeść chcesz? I jeść, i żyć, i gadać, i śpiewać. Opuściła mnie słabość. Tak mi dobrze, dziękuję, ojcze. Zaczął pożerać z wilczym apetytem polewkę, gęstą od ryb i kartofli, zaprawioną obficie śmietaną. Matki nie ma, Nikogo nie ma, wszyscy u żniwa, ale co wieczór jeden przybiega o ciebie się dowiedzieć. Mój Boże, a czy dla mnie żniwa starczy? Już wstanę, ojcze, tylko lewa ręka jeszcze nie słucha. Usiadł na posłaniu i poczuł pod stopami futro. Spojrzał. Bestia, zaśmiał się. Należy ci się pod nogami ją mieć, a i czapkę ci pan teraz dobył. I pokazał odrowąż dwie małe skórki kociąt. Znalazł w dziupli dębowej, podrapały mnie szpetnie. Ale całe gniazdo strzezło dzięki tobie. A ot i czerep masz na pamiątkę boju, mrówki oczyściły cudnie. Straszny zwierz, chyba mocniejszego nie ma w puszczy. Nie ma, tylko szczęściem rzadki. Dawniej bywało, że i niedźwiedzia zadarł. Teraz niedźwiedzi nie ma, ale łoś mu się też nie obroni. Wyście go ojcze bili kiedy? Mało. Ostatni był lat dziesięć temu. Zadarł łanie i tak się przeżarł, żem go śpiącego na drzewie dopatrzył i zabił. Co to siedział zasłuchany. Jak dziwnie cicho szepnął, bo już lato lipiec, ptaki skończyły gody, owady tylko w skwarze hulają i brzęczą. To już dawno leże? trzeci tydzień. O Boże, tyle czasu bez roboty. Niewiele zdrową masz krew po kłach i pazurach rany jadem jakimś zachodzą i ciężko się goją. Bogu dziękuję, żeś miesięcy nie odleżał. Ujął go za rękę i począł jakimś tłuszczem maścić i rozcierać. Będziesz władzę miał, ale nie zaraz. To nic. Grzyby zbierać dołasz, a to będzie pierwsza robota. Znowiu już powinny się wysypać, bo ziemia kwitnie. A wtem prędkie kroki rozległy się w ogródku i w progu stanął bartnik zdyszany i uśmiechnął się radośnie. — Już uciekasz z posłania? Chwała Bogu! — uścisnął dłoń chorego, pocałował dziada w rękę i prędko raportował. — Wódz przysłał po miód, bo jutro u nas dożynki. — Już tak prędko? — Zdziwił się odrowąż, a bo tak, jak ludzie zobaczyli doktora z kosą, zaraz się zlecieli z chorobami, a on powiada, zboże nie może czekać, niech mnie kto wyręczy przy kosie, to idę. Zaraz się rzuciło pięciu i kobiety do wiązania, a potem znowu przyszła gromada do woda, żeby jakiś spór graniczny rozsądził i w mig go wyręczyli. No i położyliśmy, że to jęczmień i rychlik już koszą i no u nas na polu, a śmiechu, a śpiewu, a ochoty, że ha! wódz kazał miodu przynieść i skrzypce zaraz do barci po miód skoczę i no bym chciał mleka się napić bo straszny skwar a doktor krzyczy żeby wody nie pić bo ludzie zaczynają na biegunkę chorzyć ojciec już mędle zwozi na gumno i poleciał chłopak, a co to też zaczął napierać się na Boży świat, ale Ino na przyźbie usiadł, tak jeszcze był słaby, i na płacz mu się zbierało, że lecieć, pracować, znoić się i cieszyć z nimi nie może. Nic to, pocieszał go Bartnik, gdy wrócił z lipówką pełną miodu i dał mu na miseczce kawał plastru, jeszcze przejętego ciepłem i wonią ula. Nic to, ale co się dla ciebie szykuje, żebyś wiedział? Pan teraz wodzem szepce, ale podsłuchał. — Co? Powiedz. — Nie wolno mi gadać, zobaczysz. I śmiejąc się, chłopak tobołki zabrał, pożegnał się i poleciał z powrotem. — Ojcze, co mnie czeka? — Pewnie wiecie. — napadł co to na odrowąża. — Nie wiem, ale myślę, że cię czeka to, co się należy zuchowi. Chwała i honor! — odparł stary, głaskając go po głowie. Minął jeszcze jeden cichy, skwarny dzień letni. Co to już od rana wyszedł na podsień i rozkoszował się życiem. W naturze czuć było... Przesilenie, koniec jednego okresu, wśród gałęzi drzewi krzewów ćwierkała młodzież ptasia, dopominając się u rodziców pożywienia, przelatując nieśmiało z konaru na konar. W skwarnym powietrzu bujały wielkie bąki, gzy i motyle, monotonnie gruchały turkawki, czasem przerywał ciszę krzyk sójki, zwiastującej jastrzębia, a tło letniej muzyki utrzymywały świerszcze, bezustannie strojące swoje jednotonowe skrzypce słońce stało w potędze dojrzewania. Na jarzębinach poczynały się barwić paciorki i wielkie liliowe dzwonki kwitły pod pniami brzus, na których już gdzie niegdzie błyskały pojedyncze złote liście. Świerszcze owady lotne turkawki śpiewały kobysankę, co wreszcie uśpiło cota, który się w ogródku na derce wyciągnął i dał się słońcu wzmacniać i goić. Aż gdy się ocknął, Miało się na odwieczerz, i z puszczy wynurzył się o drowąż i z zawiniętej poły kapoty wysypał na przyźbę kupę żółtych lisic i syrojadek. Ot, i pierwsze grzyby już są. Będzie urodzajny rok. Myślałem, żeście ojcze poszli na dożynki. A ciebie miała łania karmić jak świętych na puszczy. Zanim bym zaszedł, to i oni wrócą, pewnie na noc będą. Zaczął stary grzyby na wieczerze obierać i prawić leśne baśnie i takim im zeszło do wieczora. Chłopak upierał się, że doczeka towarzyszy, ale musiał po wieczerze już spać iść do alkierza, bo jednak jeszcze go ten dzień męczył, a zresztą chciał przespać niecierpliwe oczekiwanie tego, co się dla niego szykowało. Nazajutrz chata zawrzała zwykłym gwarem. Od świtu rozlegały się rozprawy pantery przy obroku i doju, rozchowor rosomaka z odrowążem możliwie, pogwizdywania bartnika, kłótnie Kuby z żurawiem o orzechy i co to począł do nich wołać, witać. Ale przede wszystkim… Odbył się opatrunek kalectwa z wielką pociechą i radością, bo rana bliźniła się świetnie. A potem pantera wziął się do toalety chorego. Na gody, panie młode, na gody! mówił, strzygąc go, czesząc, szorując, oblekając w czystą bieliznę. Co za gody? Na jakie gody? pytał co to dopomagając. Jak mógł jedną ręką, ale pan teraz stroił cudaczne miny, a potem po swojemu prysnął w las, stęskniony zabujaniem i swobodą. Rozeszli się wnet inni, każdy do swej namiętności. Odrowąż z rosomakiem na połów, bartnik do pszczół, tylko żuraw pozostał na gospodarstwie, ale się też zatopił w segregowaniu mnóstwa okrzesek, krzemiennych grotów i siekier, skorup i glinianych paciorków, zdobyczy z dalekich lądów. Po południu przybiegła Szczepańska, zawiesiła kołyskę z panną młodą walkierzu, jeła się po swojemu do roboty, napełniła weselem i śpiewem całe obejście. – Bez kobiety śmiecie się u was gromadzi – śmiała się do żurawia. – Nie może być ładu bez matki – potwierdził. Zaczęła tedy Szczepańska szorowanie gruntowne, umaiła kwieciem izbę, bieliznę brudną wyniosła do wody, a pomagał jej co to wedle sił, oczekując niecierpliwie wieczora. Nareszcie, gdy obsiedli wszyscy stół z wieczerzą, ozwał się Rosomak – — Jest tu wśród nas... co to? — w chłopcu zabiło na gwałt serce. — Nie ma u nas żadnego cota — odparł Pantera. — Jest leśny nasz druh, orlik bojowy, co z gołymi rękami na Rysia się rzucił. — A dlaczego się rzucił? Czy życia swego bronił? Nie bronił swego, ale cudzego życia i takiego słabego stworzenia zwierzęcia, co człowiekowi służy ciche i posłuszne, a bywa przez ludzi zwykle wyzyskiwane tylko i krzywdzone. A orlik bojowy jako bratu i przyjacielowi skoczył na ratunek i omal swego życia nie postradał. Przeto mu cześć i chwała za taką duszę miłosierną. Chwała powtórzyli wszyscy. – A czy orlik bojowy czci w tej puszczy Boga, Mistrza, co te cuda uczynił i bratem się czuje każdego stworzenia, co z nami tu żyje? – Czczę i szanuje? – szepnął wzruszony chłopak. – A czy orlik bojowy opanował nocny lęk puszczy i nie trwoży go wodna toń, ni bezdeń częsawisk? – Śmiały jest i spokojny – rzekł żuraw. – A czy orlik bojowy trudzi się i pracuje z umiłowaniem trudu i pracy? Radosny pracownik jest, poświadczyła Szczepańska. Tedy Orlik bojowy jest naszym bratem i druchem serdecznym, rzekł uroczyście Rosomak, powstając i wyciągając prawicę. Powstali wszyscy, ale w tej chwili rozległ się za chatą ruch, Szamotanie i rżenie końskie. Nikt poprzednio nie zauważył, że pan teraz izby się wyśliznął. Teraz rozwarły się szeroko drzwi chaty i tupiąc chwaśliwie kopytami, wkroczyła agatka cudacznie przystrojona. Miała na szyi wieniec z nieśmiertelników złotych, na grzbiecie rozpostartą rysią skórę, a u grzywy przy uszach skórki kociąc, Stanęła na środku izby trochę wystraszona i zarżała. Na to hasło w otwartym oknie ukazał się łeb łatanej skóry, patrzącej dobrodusznie i odzywającej się uspokajająco. Za Agatką ukazał się pantera i rzekł. — Domowniki proszą wodza za swym przyjacielem i obrońcą i polecają mi złożyć mu łup zdobyczny — co to nie znał słów na odpowiedź, tylko objął agatkę za szyję i całował ją w chrapy, wycierając nieznacznie osierść łzy wzruszenia. A potem Wyprowadzili się razem na polanę i poczęli harcować we troje, bo i Bartnik przyskoczył do kompanii. Patrzała na tę swawolę z pobłażaniem łatana skóra, a z pewną krytyką flegmatycznie przeżuwająca hatora. I patrzał zazdrośnie z płotu Kuba, ale się trochę bał przyłączyć do harców. I odtąd nikt już Orlika Bojowego nie nazwał Cotem, bo drogo swą leśną nazwę opłacił. Dziewiczy ląd Wedle przepowiedni od odrowąża w kilka dni potem wysypały się grzyby. Pantera pierwszy zjawił się z pełną kobiałką i dał hasło zbioru. Jakaś zaciekła chęć zdobyczy opanowała leśnych ludzi. Był to przecie dar natury, szczodry do przeobfitości, dar puszczy, owoc ziemi pierwotnej, i pierwotna była ich radość z owej manny cudownej. Zaniedbano wszelkie zajęcia, nie pilnowano godzin posiłku, nie odczuwano trudu. Ledwie świt pustoszała chata, rozbiegali się pojedynczo, bo każdy miał swe wiry i zakąty, o których nie mówił innym, chcąc się największym zbiorem pochwalić. Tylko bartnik towarzyszył Orlikowi, by mu pomóc w dźwiganiu kosza. I Rosomak trzymał się w pobliżu Szczepańskiej, wyręczając ją czasem w piastowaniu dziecka. Grzyby znoszono do ogródka na osobne stosy, które wieczorem rachowano i przygotowywano do suszenia. Stanowiły też codzienny posiłek, bo na połów nikt nie wypływał, a obierać kartofli nikt nie chciał, tak wszyscy bywali zajęci i zmęczeni. Po paru dniach Rosomak jednak dzielenia i rachowania zabronił. Sypywać będziemy na jedno miejsce, a jeśli chcecie, wszystkie wieczorem rachujcie. — Nie nasz obyczaj przechwalać się jeden przed drugim, bo i prawda Bóg daje każdemu i wszystkim — rzekła Szczepańska. Milczał przecząco Pantera i chłopcy, ale ulec musieli. Co wieczór palono w piecu i co rano, ale zbiór się nie mieścił do suszenia i trzeba było nadmiar wysyłać wozem za tęczowy most lub dostawiać dokładek, skąd zabierał do folwarku Szczepański. Ludzie byli zapracowani, ale rozpromienieni robotą, pomimo całodziennych marszów, dźwigania ciężkich koszów i całodziennego głodu, gdyż brali z sobą tylko chleb, a pragnienie tłumili jagodami. W chacie zapanowało takie gorąco, że nocowali na dworze, na pomoście, który wśród konaru starego jesionu zbudował z żerdzi i desek pantera. Szczepańska z dzieckiem sypiała na podsieniu. Z wypraw tych, z bobrowania, po wszelkich zakątkach przynosili zarazem i inne trofea. Mchy rzadkie, wężowe skórki, narośle drzewne, czeczoty, gniazda, pióra, a wreszcie orlik z bartnikiem, znaleźli łosie siedmioletnie rosochy i przydźwigali z trudem, mając do roboty we dwóch tylko trzy ręce. Urodzaj grzybów był bajeczny i ogarnął cały ten kraj. Szczepański przybył też z folwarku, opowiadając, że wsie były puste i roboty polne zaniedbane. Wszyscy wybiegli w lasy. Opowiadał też, że chłopi zachodzili nawet na tę stronę trzęsawisk, ale że pewnego dnia wrócili w popłochu, bo się im ukazał i gnał strasznie, wyjąc diabeł leśny czy wilkołak. Oczy Rosomaka podniosły się na panterę. Nad stosem grzybów oczyszczając je i sortując do suszenia klęczeli we trzech: pantera i chłopcy, szepcząc coś tajemniczo. Po twarzach latały im śmiechy, zdawali się wcale nie słyszeć, co mówiono na podsieniu. Jednego diabła tylko widziano? rzekł rosomak, głos podnosząc. Ja bo widziałem trzech. Orlik nie wytrzymał, podniósł głowę, a pantera podchwycił. Wódz to nawet jasnowidzenia miewa. Za trzy dni, grzyby się skończą, już robaczeją. Dopiero za miesiąc znowu się wysypią, zdecydował odrowąż. Mam na ten miesiąc wielką robotę, rzekł Rosoma, gdy zasiedli do wieczerzy. Takich suchych błot nie było lat wiele. Moglibyśmy się do pochybelnika dobrać. Jak myślicie, ojcze? Można spróbować. Tam nawet zimą w krąg są oparze liska. Trzeba będzie łozy słać i mościć przesmyk. Siła nas teraz to dokonamy. Przede wszystkim do puchaczego ostępu się dostać. Tam jeszcze grzyby nietknięte czekają. Na jutro zatem wyprawa. No i po drodze na pochybelnik. Ruszyli na o świcie wszyscy sześciu na całodzienną wyprawę. Las był cichy i zadumany, jakby w sobie skupiony, i ciężki dojrzewaniem nasienia i owocu. Ćwierkała nieuczenie łódź ptasia, z jagodników porywały się drozdy spasione, pod stopami chrzęściły zioła i mchy poschnięte od skwaru, a z brzus oblatywały już pozłocone liście. Jarzębiny stały strojne w purpurowe korale, i różowym nalotem poczynały się barwić kaliny i borówki. Wrzosy były już w pączkach, a po polanach kwitły tysiączniki i goryczki, późne kwiaty. — Jesień idzie — rzekł z westchnieniem Rosomak. — Trzeba zacząć zbierać jarzębiny i zioła — zauważył żuraw. — Ba, jeszcze orzechy nie są gotowe. Jeszcze zabawimy ze sześć niedziel — pocieszał się Pantera, coraz to wychodząc z szeregu i zbierając grzyby. — Chłopcy, Wypatrywali gniazd, ale wszystkie były już puste, tylko znaleźli muchową chałupę wiewiórczą, a w niej późny lęk, czworo rudych wyrostków, które się rozpierzchły błyskawicznie po gałęziach. Kuba, to pewnie twoje dzieci. Zawołał pantera, ale Kuba, siedząc na ramieniu żurawia, obserwował tylko leszczyny. Stanęli wreszcie nad halizną torfowisk, naprzeciw puchaczego ostępu, i zabrali się do roboty. Błoto pożarło już wiosenne przejście, zaczęli tedy łozy rąbać, w pęki wiązać, a odrowo już ścieżkę słał, wybierając wedle swego doświadczenia mniej przepastny szlak. O południu trochę pełznąc, trochę się topiąc, przedostali się do Sosen i rozłożyli obozowisko. Spoceni i obłoceni posilali się chlebem i mlekiem i rzucili się zamiast spocząć do zbierania grzybów. Nikt tu dotąd nie był. Grzyby rosły jedną masą zwartą, całymi koloniami różnego wieku i wzrostu. Bez trudu, bez szukania brano je i zrzucano na stos. – Ale jak je stąd wydostać? – pytał Orlik. — Posuszymy na miejscu, palcie ognisko! — zakomenderował Odrowąż. Wedle jego instrukcji wykopano szeroki, a płaski rów i zapalono w nim ogień. Stary pozostałby go pilnować i zasilać, a oni się rozpierzchli, żeby zbadać cały ostęp. Rosomak z młodej sosny zrobił pierwotną drabinę i dostał się do barci. Pantera z chłopcami zaszył się w gąszcze i wnet z triumfem przynieśli dwa już puste remizowe gniazda. Żuraw wydostał się na dalsze halizny błotne i znalazł kolonie kwiczołów, kilkadziesiąt gniazd po brzozach i mare ptaków żerujących na jemiołach. Rosomak znalazłszy pszczoły syte, bogate i bardzo wojownicze, ruszył też na wyprawę. Poskoczył za nim orlik. Wuju — Mogę razem pójść? — skinął głową Rosomak. Zaszyli się w gąszcze i chłopak mówił szeptem. — Jakoś mi tu dziwnie, inaczej niż tam u nas. Jakbym był w kościele i cisza tu inna. — Chram natury? Rzadko i dawno tu ludzie bywali. Uważasz też szczeliny w gąszczu? — To łosie i sarnie ścieżki. Idźmy cicho i milczkiem. Możemy coś pięknego zobaczyć. Ostęp stawał się coraz dzikszy. Stare świerki cieniły się olbrzymimi, nawisłymi gałęźmi, przeszytymi u ziemi gęstwą młodych brzus, osik i zwałami drapieżnych jeżyn. Małe halizny czyniły powalone drzewa, osnute całe pełzającymi chmielami i powojem. Trzciny pokrywały nizy, kłębiąc się w ściany zielone, w fale nieruchome, w okopy roślinne. I wśród tego wiły się ciasne, przetarte szlaki, którymi leśni ludzie przesuwali się powoli, starając się stąpać bez szelestu, nie trącając zielonych ścian. Cisza była tak głęboka, że słyszeli kucie dzięcioła za topielą, brzęk pszczół żarujących na kruszynach i bicie swych serc. Nie odzywali się. Czasem Rosomak stawał i pokazywał to gniazdo rzadkie, to kwiat, to wiewiórkę na świerku, tosowe, przytuloną do pnia i prawie niewidzialną, to leleka złożonego we śnie jak sęk drzewa, tak szli czytając księgę lasu. Nagle drgnęli i znieruchomili w cieniu świerka. Gdzieś na prawo, w gąszczu, coś się odezwało. Było to jakby pobekujące, głuche stęknięcie i trzask łamanych gałęzi. Rosomak wziął za ramię Orlika i wsunął go za sobą pod nawisłe gałęzie. Niewidzialnie zastygli w nieruchomości, w oczekiwaniu, w napięciu wzroku i słuchu. Gąszcze ożyły, jakaś moc druzgotała krze i młode drzewa, jakiś huragan je chylił i roztrącał. Głuche, ponure mruczenie i trzask jakby drewnianych kołatek. Na roziskrzony, pytający wzrok chłopca, rosomak szepnął prawie bez dźwięku: Łoś idzie, olbrzym! I nagle rozwarły się gąszcze, znikły jakby zdmuchnięte wichrem i na haliznę o dziesięć kroków przed nimi wynurzył się kształt potworny i fantastyczny. Na razie Orlik nie mógł zrozumieć, zwierz to był czy ruchomy roślinny gąszcz, nogi tonęły w krzakach, a potworny łeb był pełną masą zieleni, oplątaną wokół kilkunastu ramiennych rogów. Masą tą zwierzch rył, tarł wokół siebie, zbierając coraz więcej chmielu, jarzyn, gałęzi. I oto czymś zaniepokojony stanął na haliźnie i wyprostował się w całej potędze. Parsknął i zawęszył. Ciemne, poważne oczy rozejrzały się wokoło, nagie, rozdęte chrapy zdawały się pytać, badać, myśleć. Doleciała go woń nieznana tajemnicza, a instynktowi groźna. Dymu. Nie spłoszył się jednak. Ufny w swą mocarność, śmigłość nóg, znajomość puszczy. Parsknął raz i drugi ze wstrętem, z pomrukiem jął znowu drzeć nogami pnącze i powoli ruszył dalej, klekocąc racicami. Zanim korzystając z trzasku łamanych odrośni, ruszyli ludzie. Godowa pora. Szepnął Rosomak. Wieniec sobie nałożył na łeb, ale mocarz, szpetny zresztą, ale jakby zjawa bajeczna, cudny, prawdziwe bożyszcze leśne, zaprowadzi nas w najtajniejszy matecznik. Łoś nie trzymał się szlaków. Parł przed siebie, miażdżąc łozy, młode drzewa, krze, trzciny sążniste, jakby szedł po gładkiej łące. I tak doszedł do skraju szeroki połaci oparzelisk i topieli, otaczających jak morze tę wyspę leśną. Stanął, zawęszył, zabeczał donośnie, patrzał na drugą wyspę czarniejącą w oddali. Chwilę jakby słuchał stamtąd odzewu, potem skręcił w bok i zsunął się w wąską wodną strugę, wijącą się zygzakiem wśród kępi niskich zarośli. Brodził, zagłębiał się, wytryskiwał nad błotem jego łeb umajony i wreszcie znikł w szarzyźnie trzciny mchów. Jeszcze chwilę słychać było chlup od wody, coraz cichsze parskanie i zjawa zginęła jak sen prabytu. Rosomak za jego śladem sunął się w wodę i spróbował gruntu. Nawet odrowąż o tym brodzie nie wie. Możemy brnąć, a gdzie głębiej płynąć, ale to bezpieczny, starodawny przesmyk ciężkiego zwierza. Jutro możemy się dostać tam bez fatygi. Żurawie lęgi, spenetruje pantera, a wiosną przyszłą dostaniemy tam pewnie jaja głuszca, bo tam ich toki grają co rok. Zawrócili z powrotem, rozmawiając głośniej, podnieceni, uradowani. Nie szukali drogi, prowadził ich zapach mocny suszących się grzybów. Jakoż odrowąż już stworzył pierwotną suszarnię. Nad żarem zsunął różdż z prętów i rozłożył grzyby. Do jutra przywiędnął, potem się znowu żaru napali i skończone. Czego my nie zabierzemy na wóz, poniesiemy w torbach. Towarzysze zebrali się już wszyscy. Żura wczyścił jakieś korzenie, bartnik plutł chodaki. Pantera rozłożył ognisko i pieku na żarze rydze. — Coś taki milczący, Pantero — zagadnął Rosomak, wyciągając się na ziemi. — Nie widzicie, co robię? — Widzę, rydzę, przypiekasz, tylko nie wiem, dlaczego nie solisz. — Łzami sole, czerwone jarzębiny, złoty liść, zbrzozy lecący i rydzę. Toć ci jesień. — Milknie wszystko i tęsknieje, ale żeby spoczynku nie było i ponurości jesieni i grozy zimy, nie byłoby szczęścia z martwych zmartwychwstania — Trzeba mieć ufność i mądrość ptaka, rośliny, zwierza. mijamy, a trwamy. Tu się zwrócił do odrowąża i spytał: Czy znacie ojcze zwierzy, Brut przez pochybelnik do medwidły? Nie zdziwił się odrowąż. W medwidle leżeliśmy wtedy po powstaniu, aleśmy dobrnęli tamtędy od jezior. Dziś nam łoś bród wskazał. Jutro spróbujemy, zanocujemy tutaj. W domu matka jest, to domowników dopatrzy. Dwadzieścia lat w Medwidle nie byłem, bo tam potem rzeka się zabagniła i odcięty ostęp ze wszech stron. A nie łakomy, bo ani łąki ani grzybów nie ma. Matecznik odwieczny. Na głuszce kiedyś się wybrałem, ale po barki wpadłem i ledwie żywy wróciłem. Spróbujemy łosiego brodu. Teraz chłopcy trochę gałęzi na szałas urąbcie i przepłoszcie żmije, bo ich tu pełno Powieczerzamy i spoczniem. To może tam leży chorąży? – szepnął Orlik do Bartynika. – I może ten łosi, te głuszce, co tam mieszkają od wieków, znają jego mogiłę? I może tam żyją pszczoły po odwiecznych barciach i całe drzewa pełne są miodu? I może tam rysie się lęgną i siwieją ze starości? I może jeszcze są niedźwiedzie? A jedno pewne, że orzechów tam jest pewnie moc – rzekł Pantera, układając na liściach pieczone rydze na wieczerze. Zmęczenie pracy i skwarów neto biło wszystkich. Zakopali się w mech szałasu. Odrowąż u wejścia rozpalił dymne, z mokrych gałęzi świerkowych ognisko i tak zabezpieczenie od komarów i żmi posnęli, marząc o jutrzejszych odkryciach i cudach. Zbudził ich rzeźwy chłód poranku. Biała rosa leżała na ziemi. Odrowąż, mrucząc godzinki, zbierał z rusztów grzyby. Żuraw szukał na próżno na brzegu bagna wody do mycia. Rosomak obierał z pleców bartnika leśne kleszcze, pozbierane w gąszczach. Pantera już skwarzył na węglach rydze. A wszyscy się śpieszyli, gnani ciekawością. — Prowadź orliku! — — zakomenderował Rosomek. — Byleś trafił? — zaśmiał się Pantera. Ale Orlik już się nauczył kierować, bo już umiał czytać las jak książkę. Poskoczył na czoło szeregu i bez wahania ruszył, w myśli sobie wczorajsze obrazy odnajdując. Przechodziliśmy obok kolszyny tej tam, co ma złamany średni konar, potem na tę czerwoną jarzębinę, potem na osinę z dziuplą, z której grzywacz wyleciał, ma tam pewnie małe, a teraz przez ten zwał co na nim były pióra z jastrzębiego mordu, a potem na ten świerk, co na nim hulała wiewiórka i na ten zawrót ścieżki, co na suchej łozie ma pęczek sarniej sierści. Przypominał, odnajdywał i prowadził bez wahania, aż wreszcie stanął i rzekł. Tu z tych gąszczy wychynął i stał, a myśmy byli... — A widziałeś srocze gniazdo za plecami? — spytał Pantera. — Nie, patrzałem na niego jak na zjawę, a tędy runął na przełaj do brodu. Stanęli wkrótce nad czarną ścieżką wodną. Rosomak na czoło się wysunął i zaczął się rozbierać. Odzież w tobołek i na głowę, bo może miejscami nie zgruntujemy. Ba, ale nas pijawki żywcem pożrą! zaprotestował pantera. Dobrniemy żywi, tam się oczyścimy z plugastwa, odzież bardzo będzie zawadzała. Rozebrali się tedy i rosomak zsunął się w czarną, strętną, gęstą wodę. Spód był grząski, ale posuwali się naprzód, krzywiąc się i parskając z obrzydzenia do zgniłych, cuchnących wyziewów bagna. Woda sięgała do pasa, następnie do ramion, wreszcie rosomak zaczął płynąć. Błotniaki pozrywały się z kęp, krzycząc z podziwu i z trwogi. Brud się łamał i zakręcał. Zdawało się ludziom, że chyba nigdy się nie skończy. Orlik czuł, że lada moment wyciągnie się na kępę i umrze. Taka go ogarnęła niemoc i rozpacz. Aż wtem rozległo się wołanie rosomaka: już dopływamy! Mam grunt pod sobą i medwidła tuż! Szczeliną wodną ścieżka wnużyła się w dwie ściany leśne utworzone z trzcin, kolących krzów i bezkształtnych trupów jakichś zwalonych drzew. Na pierwszy pień wypełzł rosomak i odsapnął. Po kolei wnurzali się inni i obsiedli omszały czarny konar, dysząc i milcząc. Wszyscy byli czarni od mułaż do twarzy i wyczerpani zupełnie. Odrowąż spojrzał na słońce i rzekł. Brnęliśmy półtorej godziny. Musi być ze dwie w wiorsty. Tęga przeprawa. Obierajmy pijawki, zawołał Pantera, a tu nawet nie ma gdzie się opłukać, a cuchniesz to plugawe bagno. Chwilami chciałem nos schować do kieszeni, ale kieszenie w tobołku na głowie. – Od dziesięciu lat nie było takiego suchego lata i dlatego brud się uczynił. Inaczej dostępu by nie było – rzekł Odrowąż. Ubrali się śpiesznie i zeskoczyli poza pień na stały ląd. Ale tam utonęli wnet po ramiona w splątanej masie zielska i krzaków i stanęli bezradnie. Szczęśliwy Kuba, bo tu nie wiadomo, jak się posuwać po ziemi. Można wodną ścieżką. No nie, zaprotestowali. Wolimy siekierą i nożem wyrąbywać przejście. Żeby choć zobaczyć... Coś osobliwego, stęknął Bartnik, zaczynając rąbać i krzesać. Zaczęli wszyscy pracować w nadziei, że przecie dotrą do rzadszego porostu. Ale ostęp był jednolicie zwarty dołem, bo gdy się wydostali z nadbrzeżnych łus i oczeretów, znaleźli przed sobą ściany olbrzymich leszczyn, czeremchy, kruszyny, jarzębin i kalin, wszystko splątane chmielem. Gdy słońce zaczęło dopiekać, pokładli się na zwalonych pniach, wyczerpani zupełnie. Z zapasów mieli tylko chleb i suszone ryby. Na szczęście gąszcz barwił się mnóstwem dzikich malin-jerzyn, i jeżyn i bez trudu można było ugasić pragnienie. Ale szczyny oblepione były mnóstwem na pół dojrzałych orzechów. Odrowąż i Rosomek zamiast jeść i spoczywać ruszyli dalej. Tu w głębi wtedy była wśród świerków polanka, ale to już temu lat czterdzieści, mówił stary ogarnięty wspomnieniami. Na pół pełzli pod zwałami, prostowali się czasem, wydrapywali na zmurszałe kłody, starali się zorientować w kierunku, nie błądzić z powrotem, aż zagrodziła im znowu drogę wodna żyła brodu. Zniecierpliwiony Rosomek zsunął się w błoto. Ostatecznie łosie do czegoś dążą, do jakichś dalszych rewirów ku jeziorom. Brud coraz płytszy. Mieli ręce i twarze we krwi od kolących roślin i żądeł bąków i komarów, odzież zabłoconą i podartą. Było lżej brodzić, niż wojować z gąszczem. Patrzały na nich ze zdziwieniem węże, wylegujące się po pniach, pomykały z wrzaskiem sójki i orzechówki, nagle posłyszeli plusk i beczenie. Ledwie się wtulili do brzegu, przeleciało obok nich stado saren z rogatym kozłem na czele. — Ładny rogal! — rzekł Odrowąż z żalem myśliwskim. A Rosomak z uśmiechem radości patrzał za nimi. Wydostali się z błota na zwierzą ścieżkę, Rosomak dobył swą gwizdawkę i dał sygnał towarzyszom. — Dziki tu gdzieś niedaleko leżą. Barłuk czuć! — zauważył Odrowąż i wnet wskazał przemykający, niski, rudy cień. — Co tu może Liszka szukać o tej porze? Łup jakiś ma i drugi smergnął. Ruszyli żywiej naprzód i wynurzyli się nagle na stratowaną haliznę. — Ot, co jest! — zawołał stary. Wskazując, na środku polanki, na więdnących ledwie zielskach zdeptanych jak tok, leżał nieżywy młody łoś. Miał złamane kręgi, wyprute wnętrzności i całe ciało stratowane racicami. Pochylił się nad nim rosomak. Ten olbrzym go pewnie zamordował, ten com go widział wczoraj, ale bitwa była ciężka. Udeptali ziemię jak na turnieju. A ile tu śladów? Rachuje, że klęby było ze siedem na godach. Spory młokos, siedmiolatek, już go liszki napoczęły, tej nocy wilki dokończą. Żeby mieć strzelbę, zasadzkę można by zrobić, tylko że skóry nic warte. Rosomak zaczął gwizdać w pewien znany towarzyszom sposób, by ich zwołać co rychlej. Odpowiedziały odzewy coraz bliższe, wreszcie wszyscy się zebrali i gwar napełnił puszczę. Patrzcie, smyki, do czego doprowadzają amory, śmiał się pantera do chłopców. A żuraw badał po naukowemu zwłoki i rzekł: Szkoda, żeśmy nie widzieli turnieju. Bronił się po bohatersku, jedną rosochę ma zupełnie utrąconą i przednią nogę złamaną. Upadł, i wtedy tamten rozprół mu jelita i zdeptał. I poprowadził stado za sobą tamtędy. Ławą szli, jak prawdziwe weselne grono. Praktyczny pantera z odrowążem już rozpalili ognisko, już stary zabierał się do zdjęcia skóry. Chłopcy gapili się ciekawie. Żuraw badał obsady rogów, tylko rosomek opodal się wyciągnął na ziemi i oczy od tych jatek odwrócił. I ozwał się nagle po długim milczeniu. Uważam, że chcecie urządzić dziką indyjską ucztę, pożreć tego trupa, no i ten grzech odchorować. Wolna wola, ale uważam zarazem, że chcecie jako łup zabrać skórę i rogi. Rozumie się! zawołał Pantera. W takim razie zastanówcie się, jak tę zdobycz przeprowadzić przez łosi brud. Zatrzymali się wszyscy w robocie mocno strapieni, aż Pantera, nawlekając kawał combra na drewniany rożen, rzekł Jak się posilimy i spoczniemy, coś się wymyśli. Z żarcia rozumu nie przybywa, mruknął Rosomek. Zapalił fajkę i poszedł ścieżką w głąb postępu. Orlik dogonił go po chwili. Zupełnie mi wuj apetyt odjął. Od dawna już mięsa nie jadam i coraz większy czuję doń wstręt. Nad cielskiem tym, jakaśmy przyszli, krążyły już wielkie muchy robaczarki, a po ziemi zbiegały się wstrętne żuki grabarze. We wnętrznościach gospodarowały już lisy cuchnące, a po gąszczach węszą już i zęby ostrzą wilki. Nie, w tej kompanii nie będę współbiesiadnikiem, zresztą niegłodnym. Mam chleb. I agut nie brak. Zobaczę, dokąd weselnicy poszli, utorowali wygodny szlak. Jakoż szlak wyprowadził ich poza ostęp znowu na niezmierzoną bagien płaszczyznę. Łosie poszły błotem na przełaj ku dalszym, czerniejącym leśnym ostępom. Ale gdy tak wynurzyli się z gąszczy, nagle na prawo blisko, porwało się stado żurawi z ogłuszającym wrzaskiem bojowym. Od i żurawie lęgi ucieszył się rozomak. Szara chmura ptaków podniosła się w powietrze, zataczając koło. I oto z tej chmury jeden raptem spadł pod nogi ludzkie. Instynktownie orlik rzucił się ku niemu i porwał w ręce. — Baczność! — krzyknął Rosomak, ale już było za późno. Ptak uderzył chłopca dziobem tak silnie w głowę, że ten jęknął z bólu i puścił go. Żuraw roztoczył skrzydła do wzlotu, ale spadł powtórnie lewe skrzydło miał złamane. Wtedy chciał umknąć piechotą, ale Rosomak z błyskawiczną szybkością cisnął mu na głowę swą bluzę, obezwładnił, skrępował i wziął pod pachę. Skazany na śmierć głodową. Niech idzie do nas, na domownika. Taką zdobycz warto brać i trzymać. Możemy wracać i rozkładać na noc obozowisko. Daj Boże jutro na wieczór wrócić do domu. I ten okropny brud do przebycia stęknął chłopak. — Widziałem, że śledwie dobrną. Wrócisz wygodniej. Zwiążemy tratewkę z leszczyny, naładujemy skórę, rogi, ciebie i przepchniemy do puchaczego stępu. A ci się głowią tymczasem. — Odrowąż już pewnie leszczynę rąbie — uśmiechnął się Rosomek. Znaleźli towarzyszy śpiących kamiennym snem. Skóra łosia wisiała na gałęziach w dymie ogniska. Czaszka i rogi leżały na olbrzymim mrowisku, już czarne od mrowia naturalnych preparatów. Resztki ofiary zawleczono w gąszcze i obozowisko przybrało porządny wygląd. Od ujścia brodu rozlegał się odgłos siekiery. Znaleźli od rowąża przy pracy nad tratwą. Obejrzał kaleka żurawia. Trzeba go umieścić w ciemnym szałasie, dać wody, ryb, ślimaków, robaków, często zaglądać, żeby się z człowiekiem zapoznał. Za parę tygodni się oswoi, do ręki przyjdzie pojadło i można będzie po trosze na swobodę puszczać. — Dobry towarzysz, miałem takiego kilka lat na podwórzu. Nawet stróż bywa dobry. — Tratwę robicie? — spytał Orlik. — A cóż, doktor by żałował czerepu i rogów, a pantera nie porzuci skóry. Jakoś to urządzimy. A trzeba jutro wracać, bo chleba nie ma, a woda do picia obmierzła. Noc będziemy mieli z wilczym koncertem, dziki dym poczuły i poszły. Ten dyszły. Maciora z siedmiu warchlakami i dwa spore wycinki. Lisy czatują po chaszczach, szykujcie łoze do wiązania drzewa i mchu, do zatkania szpar nadżyjcie. Do wieczora związali tratwę bardzo wąską i pierwotną, ale trzymała się na wodzie, i Orlik, odpychając tyką, przeprowadził ją cały kawał drogi na próbę. Wytrzyma! Zdecydował odroboż. Wrócili do obozu i pobudzili towarzyszy. W cieniu puszczy już zapadła noc. Na hejnał żurawi odpowiedział żałośnie jeniec, spróbował poszarpać więzy, aż uznał bezsilność i znękany skulił się do snu, odmawiając jednak zuchwale przyjęcia posiłku. — Głupiś! — rzekł mu Pantera. — Żeby mi w tej chwili nawet Moskal chleba dał i czystej wody, to bym wziął. A ja bym go kujnął w sam łeb wraży, zawołał Bartnik, spuchnięty na całej twarzy. Widzę, żeś bardzi znalazł, rzekł Rosomak. Dziwaczną w zwalonym pniu, bogata strasznie, ale zrobiły z ciebie księżyc w pełni, jak na obrazku. Przyleciały, zanim aż tutaj i doktor Bogu ducha winien też oberwał. Ledwieśmy dymem je przepłoszyli. Narąbcie i znieście drzewa na całą noc Rozkazał Odrowąż Stróżować trzeba będzie po kolei Bo wilki mogą i skórę zepsuć O trzy mile zwęszą i przyjdą Kto się w dzień wyspał Zacznie stróże My we trzech zaśniemy z wieczora Gdy ściemniało zupełnie U ogniska zasiedli do czuwania żuraw z panterą Pantera, który gdy się nie ruszał Nie psocił, nie pracował Wnet zasypiał Zaczął pleść chodaki, by nie zadrzemać Żuraw słuchał. Pantera, który gdy się nie ruszał, nie psocił, nie pracował, wnet zasypiał, zaczął pleść chodaki, by nie zadrzemać. Żuraw słuchał. Nie było pięknej ciszy od ludzia. Z rozległo się chrapanie od rowąża, stękanie obolałego bartnika. Wokoło puszcza żyła niesamowitym ruchem i głosem drapieżników. Słyszało się stąpania, szelesty suchych trzcin, czajenie się trwożna, żarłoczne, klekot krzywych dziobów sów i przeciąganie ich skrzydeł. Aż kędyś bardzo daleko rozległo się ponure, krótkie zawycie, jakiś sygnał czy groźba. Jakby na baczność odpowiedziało beczenie czujnych kozłów i pomruk mocarny łosi. I znowu po chwili zagrało posępne wycie, jakieś chrapliwe szczekanie i plusk wody. Błotami szelmy idą jak gościńcem, mruknął Pantera. Żeby nie ogień, zjadłyby i łosia, i nas na deser. Chmara tego ściąga ze wszech stron. Już są i tu na ostępie. Słyszysz, jak chrobocą gąszcze? Szkoda, że nie zatruliśmy mięsa, miałyby stypę. Jeśli w przyrodzie istnieją i żyją, widocznie są potrzebne. Et, wzruszył ramionami pantera. Każdy ma bzika albo parę, ale w takim razie nie trzeba by było nawet pły zabijać. Żebyście spytali o zdanie bezbronnych i słabych, skazanych na śmierć w zaraniu życia. Niebezpieczeństwo kształci obronę. Zresztą my mamy wrodzony wstręt do mordu pod wszelką postacią. Poprawił ognisko i cisnął polanem w gąszcz, bo mu się zdało, że coś już ruszało wiszącą skórę. Wycie powtarzało się coraz częściej i bliżej. Była w nim wściekłość i lęk. Czasami łączyło się w kur posępny, wstrętny. Żeby jeden strzał to by dopiero ścichły. Dłuży mi się ta noc, ziewnął Pantera. Ciało piecz od potu, brudu, owadu i pijawek. Niech sobie ten ląd zostanie dziewliczy. Ja go nie po ślubie. Wiosną warto przybrodzić po gniazda. Widziałem nawet puste orle na dębie. Zbierzemy jaja żurawi, paszkotów, kwiczołów, krzywodziobów, puchaczy, głuszców, ale żeby tu bytować? Nie, za duszno i ponuro. Doktorowi też tęskno za kąpielą w ruczaju. I westchnął za swoim rajem, a potem zaczął się kiwać i zasnął. Po północy zajęli strasz rosomak z odrowążem i o świcie pobudzili wszystkich, pomimo ognia i dymu znaleźli łosie jelita, już rozwleczone po gąszczu i zabrali się śpiesznie do powrotu. Ciężka była długa i mozolna przeprawa. Moglibyśmy wszyscy odegrać rolę leśnych diabłów zdecydował Rosomak, gdy dobrnęli do Puchaczego Ostępu i odpoczywali przed ostateczną przeprawą na swój ląd. A gdy wreszcie wieczorem stanęli przed chatą, Szczepańska załamała ręce. O Boże, jak ja te bieliznę dopiorę, kto was pokrwawił, o Jezu! To nic, to tylko pijawki, uspokajał Bartnik. Ale cośmy zdobyli? O, i żurawia mamy do chowania, a co tam orzechów? Jeść! — Jęknął pantera. — Kąpać się! — zawołał żuraw. — Skórę, solą i popiołem wytrzeć od robactwa! — troskał się o drobąż. a rosomak w kącie szałasu lokował jeńca. — Mnie teraz nasz bur wydaje się jak marszałkowska ulica! — w porównaniu z tamtym ostępem mówił orlik, idąc z żurawiem do kąpieli. — A co sobie myśli mój imiennik w stajni? A właśnie w tej chwili rozległo się wieczorne granie żurawich surm i odpowiedział im żałosny głos kaleki niewolnika. Hasło zmogiły Skrzydla tego żurawia nazwano doktorem, wedle pomysłu Pantery i ze zgodą imiennika. Odrowąż zdecydował, że jest najwyżej trzyletni i że można go będzie łatwo oswoić. Ale parę tygodni przebył tak ciężkich, opornych, że go Rosomak musiał gwałtem karmić i poić najeżony, skulony, trwał w buncie bezsilnym, sycząc, jak żmija, gdy się kto zbliżał, aż wreszcie, jakby przetrawiwszy swą rozpacz, zmożony ciemnością i głodem, przyjął z rąk rosomaka pierwszy posiłek. Nasz będziesz, uśmiechnął się doń człowiek, jakoż przełamany został instynktowny strach i nienawiść stworzenia do odwiecznego kata. Przestał syczeć i nastawiać dziu od razu, i wreszcie pewnego dnia, słysząc gwizdanie, które mu zwiastowało przybycie człowieka, postąpił na spotkanie i odezwał się krótkim powitaniem. No, widzisz, braciszku, że możemy być druchami, zaczął doń przemawiać Rosomak. Nie ważyłbym się pozbawić cię największego skarbu wolności, gdybyś był zdrów, cały i mocny, gdybyś mógł w waszym wędrownym szyku za morza lecieć i na tutejsze wasze wyraje wracać. Aleś, braciszku, na głodową i mroźną śmierć skazany, twego młodego życia mi szkoda, i dlatego cię do nas przyjął, ale ci ślubuję że z wiosną odniosę cię do rodzinnych lęgów, żebyś z braćmi latem się ucieszył. Ptak słuchał, z ręki posiłek brał, patrzał spokojnie, a wreszcie pewnego dnia rosoma krzałas zostawił otwarty i pogwizdując poszedł ku chacie. Więzień wyszedł na polany, na słońce i zaczął się bacznie rozglądać. Rozwinął i rozłożył skrzydła i zaczął w trawie żerować, a wreszcie pióra dziobem przebierać i hendożyć się. A potem Zwabiony znanym gwizdaniem, poszedł powoli ku chacie. — Nasz jest! — ucieszyli się wszyscy. Sezonowym zajęciem leśnych ludzi były teraz orzechy. Rosomak z odrowążem wyjeżdżali codziennie na połów rybny, ale reszta bobrowała w leszczynach i co wieczór znoszono do chaty całe wory. Przeobfitość jesieni owocnej wyzierała zewsząd i zajęcia było mnóstwo. Wieczorem w ogródku i na podsieniu piętrzyły się stosy zdobyczy orzechów i grzybów, jagód, rydzów, ryb. Do obróbki, zawołał pantera. Musieli przed spoczynkiem ryby oprawiać, orzechy łuskać, rydze solić, a piec chlebowy ledwie radził suszeniu tych zapasów zimowych. Suche, pomyślne, urodzajne było lato, przerywane z rzadka potężnymi burzami. Nagromadzone gorąco wybuchało straszną mocą gromów, krótkich, nawalnych deszczów i znowu wracała promienna pogoda. Rosomak z odrowążem miewali bajeczne połowy, bo susza przecięła szlaki rybie i uwięziła ryby po głębszych dołach. W razu pewnego przywieźli pełną łódkę przepysznych jaziów i okoni, a kiedyś w sadzawie, odciętej od rzeki, wzięli szczupaka potwora ludojada, chyba którego siekierą trzeba było zabić, a potem polecić mrówkom spreparowanie muzealnego okazu. Przy sekcji żuraw znalazł jakąś bezkształtną masę wielkości pięści. Gdy ją rozcięto, ujrzano wewnątrz resztki metalowego medalika. Odrowąż zadumał się nad tym i oddał Rosomakowi. — Lepsze macie oczy. Przypatrzcie się, może to kodeńska Matka Boska. Miał taką nasz podlesiak. Ale najostrzejszy wzrok ani lupa nie wystarczała. — Niemało ludzi na żer rybi poszło w tych bagnach — rzekł Pantera. — I wielu takich, którym by się pomniki należały. Z tamtej strony pomniki tutejsze niewiele więcej warte, co ta blaszka pewnie — Służbowe księgi tam też prowadzą. Trwalsze, rzekł Rosomak, chowając do zbiorów dziwną zdobycz. Po jednej ze strasznych burz nocnych, rybacy ruszyli na połów około południa i zapędzili się do jeziora w nadziei zdobycia suma. Ale dzień był niepomyślny i po raz setny zastawiali brzeg siecią podwójną, bez żadnej prawie zdobyczy. Nagle Rosomak głowę podniósł, nasłuchując. Gdzieś daleko zagrała trąbka, umówione hasło, dwa krótkie po sobie następujące tony znaczyło to wodzu. Rosomak swoją specjalną świstawkę kościaną do ust podniósł i odzewdał. To chłopcy czegoś chcą, rzekł, wracając do wiosła. Nogę, który złamał czy rękę, mruknął Odrowąż. Nie, wołaliby doktora. Oni nie wzywają do siebie, któryś do nas leci z wieścią, coś znaleźli. Trąbka powtórzyła znowu wołanie, potem ścichła, widocznie poszukiwacza doleciał odzew, i oto z gęstwiny wynurzył się Orlik spocony, zziajany, ubłocony i począł coś krzyczeć z daleka. Od rowąż zwrócił ku niemu łódź. Ojcze wodzu! wołał chłopak dech łapiąc: znaleźliśmy mogiłę! Chorąży strzelba i orzeł. Nasz znak! Znaleźliśmy, chodźcie! Tamtych już zawołaliśmy. Bartnika zostawiłem na honorowej warcie. Lećmy. Bez słowa, w wielkim wrażeniu wysiedli na brzegi, poszli za chłopcem, a on, opanowany tym ich skupieniem i milczeniem, ścichł także. Aż stanęli na miejscu w czarnym boże nad cennym zalewem wodnym. Nocna burza powaliła olbrzymi na pół suchy prawieczny dąb. Legł szczytem aż w wodę i rozdarł się jego pień, otwierając zmurszałe wnętrze. Przy nim stał Bartnik wyprostowany, zastygły w pozycji żołnierskiej w kapeluszu na głowie z nieruchomym, skupionym wzrokiem warty i stali żura z panterą obnażywszy głowy w milczeniu. Pochylił się Rosomak i odrowoż. We wnętrzu dębu ujrzeli ludzki szkielet. Mały, szczupły kościet wyrostka, zachowany w całości, jakoby ujęty w ściany drzewa. U prawego boku leżała stara, rdzą przeżarta strzelba, a u lewego przy sercu zetlała szmatka amarantu z przebłyskującymi srebrnymi nićmi. Ku słońcu patrzały głębokie oczodoły, a trochę rozwarte zdrowe zęby zdawały się uśmiechać. I tak leżał z bronią u nogi, z chorągiewką swą u serca, chorąży. Wyprostował się rosomak i odkrywszy głowę zaintonował: Boże, coś Polskę przez tak długie wieki! Ramiona Bartnika drgnęły, jakby chciał sprezentować broń, a zbiorowy głos pochwycił. Otaczał blaskiem potęgi i chwały. Odrowąż klęczał i modlił się, a po zmarszczkach płynęły mu łzy jak paciorki dusznego różańca. A gdy skończyli, rosomak kazał świerkowymi gałęziami zasłonić te prochy bohatera. Zebrali się wszyscy na radę i nawet pantera miał twarz uroczystą. — Rozumiem, jak to było — ozwał się Odrowąż. Gdy im zabrakło żywności, chłód ścisnął, musieli dążyć do osad. I tu gdzieś ranny oddał Bogu ducha. A Podlasiuk wynalazł dąb spróchniały i zwłoki w nim ukrył, a potem dalej poszedł i, nie znając przejść, w bagnie utonął. — Co teraz mamy czynić? — zagadnął Pantera. — Pogrześć go, jako na to zasłużył w tej świętej ziemi — odpowiedział Rosomek. Na tej górze, gdzie sygnały bojowe palono, zawołał Orlik. Będzie całemu krajowi stróżował, dodał Bartnik. Słusznie potwierdził rosomak. Zamyślił się o drowąż i nagle wstał. Na wnuka skinął i na panterę. Pójdziemy do folwarku i nocą tu przyniesiemy deski cichaczem, żeby do Moskali nie doszło. A przy nim noc przewartujemy. Rankiem trumne zbijemy i przeniesiemy prochy na górę. Ruszajmy. Trzej wartownicy zostali. Orlik tę noc na całe życie zapamiętał. Księżycowa była cicha i pełna duchowego majestatu. Rosomak się rozgadał, opowiadał mu, co od rodziców wiedział o czasach owych, o bojach, ofiarach, ruinach, we krwi utopionych nadziejach, zmartwychwstania. A potem milczeli, przetrawiając bóle, nienawiść do kata, gorycz bezsilności, rozpacz niewoli aż niespodziewanie ozwał się żuraw słuchajcie, moglibyśmy i słusznie rozpaczać i beznadziejności się oddawać, żebyśmy wartowali przy grobie zdrajcy ale ten czego innego nas uczy spadek ojczysty wziął obowiązek spełnił, wiary dochował, my żywi nic więcej nie mamy do roboty wiary zachować, obowiązek spełnić, trwać i przetrwać, no i tyle resztę decyduje Bóg — Dzięki, bracie, za to słowo — rzekł Rosomak. Zawiniliśmy względem niego. Pieśń mu się należy bohaterska, niebezrozumne ludzkie rozważanie. Masz swoją fujarkę, zaintonuj hymn konfederacki. Silnie, twardo, na cały żywot ryły się w dusze Orlika ta noc, ten grób wśród puszczy i te słowa. Ze skowronkami wstaliśmy do pracy i spać pójdziemy o wieczornej zorzy, ale w grobowcach my jeszcze żołdacy i hufiec Boży. Nadługo przed zorzą wrócili z folwarku od rowążów z deskami. Szczepański przyniósł narzędzia i rano już drobna trumienka była gotowa. Na posłanie z ziół i kwiatów ułożono kości i pokryto je szczątkami sztandaru. Po srebrnej nici wziął każdy na pamiątkę, a z grubego starego modlitewnika odrowąż odczytał modlitwy. Potem Rosomak podał mu strzelbę, a stary ją przyjął jak święty spadek i oddał Bartnikowi. — Masz, twoja jest. Użyć trzeba, jako on używał. — Słucham — rzekł, prostując się chłopak. Ale Pantera przeszukiwał wnętrze dębu i wydobył spore pudełko blaszane. — To leżało w nogach — rzekł, podważając nożem wierzch. Pudełko rozpadło się i na ziemię prysnął deszczy złotych monet. — Dukaty węgierskie, kasa partii! — zawołał odrowąż. Nie ufał swym siłom podlasiak i zostawił chorążemu pod strażą. Co z tym zrobić? Rozważmy, rzekł rozomak, zbierając do chustki dukaty i szczątki pudełka. Na dnie były ślady papieru, może wskazówki, polecenia, ostatnia wola, już nie do odczytania. W próchnie drzewnym znaleziono jeszcze parę sprzążek, guzików, resztki skórzanej torby, częstochowski medalik i dano zmarłemu do trumny, a potem wzięli ją na barki i zmieniając się, nieśli na górę. Skoczyli naprzód chłopcy do chaty, a gdy pochód wolność ze śpiewaniem przybył na wdowią górę, na samym szczycie znaleźli już dół wykopany i pełno wokół kwiecia. Czekała też Szczepańska z dzieckiem i stali chłopcy na barcie. Orlik ze strzelbą Rosomaka, Bartnik ze swą dziedziczną sagalasówką. Gdy spuszczono trumnę do grobu, Orlik dał dwa strzały i sprezentował broń. Poczęły padać na trumne kwiaty i odrowąż odmawiał modlitwy. A gdy skończył, spojrzeli wszyscy na Rosomaka, a on tak mówić począł. Pozdrawiamy Cię i cześć ci niesiem przodowniku nasz, któryś boju dokonał. Nie zmarłeś przecie i nie milczysz, a my słyszymy twe hasło i raport, bośmy jednej broni i powołania. Mówisz nam te same słowa, które przez wieki mówili ci, co legli na polach chwały. Imienni wodze i bezimienne tysiące, a jednak jednej idei bojowniki. Mówisz nam Bóg, honor ojczyzna, mówisz nam, Bóg mi powierzył honor Polaków, Jemu Go oddam. Ze wszystkich rubieży Rzeczypospolitej, ze wszystkich walk o wolność i całość. Przez wszystkie wieki jedno hasło słyszymy, Panie chorąży, i powtarzamy. — Jako pacierz ojczysty. Stanie tu twoja mogiła jako graniczny kopiec i jako gród do straży i obrony. Utrzymamy go póki życie i oddamy następnej po nas młodzieży. Mówisz i do nich, panie chorąży, i jako my oni słyszą. — Słyszymy — potwierdzili chłopcy. Zlecamy wam tedy tę mogiłę, zwrócił się do nich. W Bogu wiara, że dane wam będzie doczekać chwili sprawiedliwości Bożej i że oczy Wasze ujrzą na tej ziemi polskich huf i polski znak na sztandarze. Tedy im się zamelduje i złóżcie raport swego trwania i gotowości służby. A pierwszemu polskiemu naczelnikowi oddacie siebie do szeregu, a złoto owe w mogile przechowane. Na skarb ojczysty. Słyszysz, panie chorąży, i ślubowanie nasze przyjmij, niech żyje ojczyzna! Jak grzmot rozległ się okrzyk zbiorowy. Rzucił pierwszą garść piasku rosomak, niech ci lekką będzie ta ziemia ukochana, i skinął na chłopców. Wyciągnęli się jak struny i z żywiołowym rozmachem zaśpiewali: jeszcze Polska nie zginęła! Rwała się pieśń w zdławieniu wrażenia potężnego, w łzach, co znają tylko miłujący i mężni, i kwitła pieśń nad mogiłą, jakby proporzec biało-amarantowy. A cichy bór słuchał i dawne czasy wspominał. Mogiła wyrosła, złocąc się z daleka, a obecni pożegnali ją ostatnią obrzędową pieśnią: Anioł Pański. I został, chorąży, na swym posterunku samotny, a oni wracając do chaty radzili. Dąb mocarny posadzić mu na mogile, brzozy, co by go gałęziami tuliła jak matka, krasną jarzębinę, żeby mu ptaszki śpiewały, lipę, żeby mu pszczoły gwarzyły, Głaz znam w gąszczu. Przywleczemy i wykujemy, kto leży pod nim. Każdy uczyni dar, jaki zechce. Zdecydował Rosomak: Ja wam, chłopcy, złoto zdaję, obmyślcie schronienie. Ja już mam, zawołał Bartnik. Złożymy na spodzie barci, uchowa drzewo i pszczoły. Cieszę się, że nie jaje będę wyciągał, jak pora przyjdzie, ale zresztą zgoda na pomysł. Rzekł pantera. Oddał rosomak złoto postańcze i chłopcy zaraz je pszczołom pod opiekę ponieśli. W tydzień potem głaz już leżał na mogile i odrowąż znaki jakieś na nim wykuwał i chłopcom tłumaczył. Nie powinien nikt rozumieć, tylko wy. Nad karkiem Moskal jeszcze siedzi i szpieguje. Drzew też nie warto sadzić, chyba krzepki jałowiec, żeby uwagi nie zwrócić. Oni tak z martwych zmartwychwstanie, a tamci Bożego Sądu się doczekają. Jaki siew, takie żniwo, ino Bóg nierychliwy, jako że wiekuisty. I pokazując niezdarne kształty, mówił: To jest krzyż, a to orzeł i korona, i drzewce, a tu sześćdziesiąt trzy. Stacho się zwał, to pamiętam, a nazwiska nie. Więc to s to jakby podpis, a tak się czyta: Chrystusowy wyznawca chorąży z powstania Stacho, a jeszcze dodam w to znaczy z Warszawy, i głaz bokiem odwrócimy, żeby napis dla wiedzącego tylko był widoczny. Obejmą go wrzosy i mchy utają. Wiatr rozwiał biały piasek i obsypał ziemię igliwie mi liśćmi. Wkrótce mogiła chorążego stopiła się i wsiąkła w barwę ziemi, została tylko pamiętna w duszach leśnych ludzi. Odloty. Pewnego dnia Rosomak wrócił z samotnej wędrówki i rzekł, siadając za stołem. Odleciały już wszystkie śpiewaki i wrzosy w całej krasie płoną. Nikt nie odpowiedział, bo zrozumieli, co to znaczy. Dopiero po chwili pan teraz tęknął. Dobrze ptakom, który wytrzyma drogę, do słońca się dostanie i ciepła, ale ja wrócę do Drozdowej. Mimo woli zaśmiali się wszyscy. — Ja do Stuby, rzekł Orlik. — Ja do roli! — dorzucił Bartnik. — Ja do laboratorium! — mruknął Żuraw. — Ja do bibliotek i książek! — zakończył Rosomek. Ale każdy do pracy, więc nie wolno wyrzekać. — To czemu wódz nie śpiewa z uciechy? — warknął Pantera zbuntowany. — Bo o tym czasie nikt w boru nie śpiewa! — i dodał, zabierając je do jadła. — Naszykuj, Panterowóz! Trzeba odstawić do ludzi zapasy i zdobycze. Wolałbym psy łapać niż tę drogę. Przecież zabawimy jeszcze trochę. Zabawimy do dnia, gdy ruszą nasze żurawie. Lada dzień z północy dalsze już popłyną. Tak, żegnania nadszedł czas, westchnął orlik. Ba! Co ci za bieda? Wrócisz do profesorowej, zaśmiał się Pantera. Pantera zapomina, że mi już nie rekrut co to, ale orlik bojowy. Hardo chłopak odpowiedział. On zawsze jesienią jak mucha cięty przeciął możliwą sprzeczkę rosomek. Opróżniała się chata. Szczepańska wróciła do domu, lny zbierać, odrowąż z bartnikiem do pasieki swej i młocki nasiennego ziarna. Na połów rybny wypłynął rosomak sam i ściągał z dalekich chatów na strych do chaty kosze i więcierze. Reszta rozpraszała się po boże. Zbierali jarzębiny, żołędzie, orzechy, szyszki i klecili powietrzne szałasy, gdzie tę zdobycz składali na żywność dla zimujących ptaków. Pracował Orlik z żurawiem, bo Pantera, o ile nie odwoził zapasów zatęczowy most, po całych dniach żegnał znajomych, jak mówił. Słońce wyczarowało ostatni swój kilim i rzuciło go na wszelkie halizny, góry, pustkowia. Zwarta, puszysta, subtelnie jesienna szata wrzosów ustroiła ziemię. Na tym tle panoszyły się olbrzymie muchomory, krasne kozaki i syrojatki, ostatnie grzyby. Ranki wstawały leniwe w mgłach chłodnych pod stopą chrześcijały zaschłe mchy, zioła i paprocie, a cisza była taka, że wieczorem z oddali wielkiej, gdzie były wsie, słychać było przeciągłe, smętne, monotonne granie surm jesiennych. Pastuszych. Bór stał zadumany i żegnał lato całą tęczą barw liści gasnących. Na śmierć się stroją jak nagody, nie tak jak głupi ludzie, co się jej boją, mówił Rosomak, patrząc na złote i purpurowe drzewa. Co wieczór pantera nasłuchiwał żurawi i każdy ciągnący sznuroczami przeprowadzał, aż raz rzekł szeptem do Orlika. Gdy szli spać. Dziś na lęgach naszych było cicho, a nasz domowy cały dzień krzyczał. Pewnie je poznał na niebie, odleciały. Może wódz nie zauważył, odparł Orlik. Oho, na to nie licz, on wszystko słyszy. Boję się o jutro. Ale owo jutro była niedziela i rosomak po pacierzach zakomenderował wyprawę. Weźcie chleba do torb, bo wrócimy na wieczór. Trzeba żerowiska zimowe obejrzeć, wszystko zlustrować, wszędzie dotrzeć. Ostatnie odwiedziny, rzekł Pantera. Nic na to nie rzekł rosomak i poszli swym lekkim, wprawnym chodem, co bez trudu połykał mile. Odwiedzili pszczoły jeziora, zakąty, tajenka ptasze, bursucze i nory, obeszli stogi, ścieżki sweletnie, przesmyki po bagnach, o południu spoczęli we wrzosach, ukołysani brzękiem pszczół biorących pilnie ostatni pożytek. Porywały im się spod nóg stada cietrzewi, a towarzyszyły po drzewach stada zimujących drobnych ptasząt, żarujących gromadnie. — Patrz! — pokazywał Pantera Orlikowi. — Zbierze się taka różnobarwna czereda. Bogatki, modraczki, sosnówki, raniuszki, sikorzy lud. Dobiorą sobie parę zięb i parę dzięciołów i plądruje to gromadnie całą jesień zimę. Całą puszczę z robactwa ubiorą. Włóczy się to ćwierka, a dzięcioły na alarm krzyczą jak jastrzębia trwoga. Czasami cisza lasu przerywał chrapliwy krzyk sójki lub orzechówki. Zresztą szli w ciszy i tylko szeleściły liście i trzaskały suche gałązki. Wracając z obchodu ku domowi, skręcił rosomak na mogiłę chorążego i odśpiewali mu pieśni narodowe, a potem milcząc skierowali się do chaty. Słońce gasło. Żurawie nie grały, chłodne mgły wstawały z bagien, długie cienie kładły gąszcze. Spotkali wracające z paszy swe bydlątka i wyszedł na ich głosy ku nim żuraw chowany, radośnie witając. Znaleźli też bartnika, który przyniósł miodu i świeżego nowego chleba. Jasny jest i jakby jeszcze polem pachniał. Potem nabierze stęchlizny śpichrzowej i już zimą go czuć. Więc matka mnie pchnęła, jak jeszcze ciepły był, żeby wam smakował. A miodu tośmy trzy faski naleli, i ojciec już wczoraj pierwsze żyto zasiał. Umiem już cepem walić. Cztery dni z dziadem uciliśmy, łupu, cupu, łupu, cupu. Ale aż tu słychać było. Tu bartnik trącił orlika i szepnął: Surmę przyniosłem, leży w łozach. Zadmiem po wieczerzy, ja cię nauczę. Zasiedli do posiłku. Jasny chleb pożywali i złotą potokę, i mieli wrażenie, że karmią się słoneczną mocą lata. Co tę pierwotną żywność człowieczą wyczarowało z ziemi rodzicielki. A potem pan teraz ban pieniądzego się mleka na stół podał i zbyteczne było rozpalanie ognia na kuchni. Cichaczem wymknęli się z izby chłopcy i po chwili zajęczała żałośnie surma. W chacie zapanowało milczenie, a wreszcie po chwili Rosomak zdjął skrzypce ze ściany i począł do tonu tego coś snuć. — Rapsot naszego lata — rzekł żuraw. Bez tchu wrócił Bartnik i Orlik i wszyscy słuchali. W izbie było ciemno. Tylko rubinowa skierka lampki oświetlała koronę Częstochowskiej, ale oto nad polanką wypłynął miesiąc i srebrną ścieżkę rzucił przez okno. Przeciągłym akordem surmy zakończył Rosomek swe granie i wstał. Chwilę jakby się wahał, zapatrzony w miesiąc, aż wreszcie spokojnie rzekł. Bartniku, skoczysz jutro rano do dziada i powiesz, że odjeżdżamy. Nikt się nie odezwał. Czas nam. Popłynęły nasze żurawie. Dobre było Boże lato, ileś znalazł nowych roślin żurawiu. 137 siedem odparł ścisły żuraw. Moja zdobycz jest mniejsza. Tylko jedenaście nowych gatunków ptasich jaj i gniazda puste remiza. Ale za to zbadany dziewiczy ostęp i tam na przyszłą wiosnę zdobędziemy puchacze jaja i głuszce i przypatrzymy się, jak remizy budują, rzekł pantera. Tomrat że już o wiośnie marzysz. A cóż, gryzłem się, gryzłem, aż się przegryzłem. Zresztą sam nie zostanę na zimę. Bartnik mi przybył. Będziemy tu dojeżdżać i we dwóch na wiosnę się szykować. O, jużem się z matką rozmówił, co dni parę do was przylecę. Mamy źróbkę młodą, co mi będzie służyć. Wódz pozwolił czytać książki o Boże i zwierzu i pszczołach. Ile i jakie zechcesz? Ja na każde ferie do Was przyjadę, rzekł Orlik. No to i precz, precz od nas smutek wszelki, zaśpiewał fałszywie pantera. Ucieszmy się miesięczną nocą rzekł Żuraw. Wyszli z izby i obsiedli dębową podwalinę. Jako w kwietniu, pamiętacie? rzekł pantera. Polana była przesycona srebrem miesiąca, a drzewa stały we mgle jak nieziemskie. Tylko cisza i skupienie, i wielka powaga panowała nad nocą jesienną. Wszystko żywe skupiało i taiło siły, by przetrwać do nowego zmartwychwstania, by przeżyć pozorną śmierć. Tak było cicho, że słychać było spadanie liści, co się słały po ziemi na ochronę mocy odrodzenia zawartej w korzeniu, i szelest robaczka, co rył sobie pod korą kryjówkę, by ożyć w niej na wiosnę. Milczeli i ludzie, też o przetrwaniu myśląc. Tylko Rosomak, w dal srebrną zapatrzony, miał oczy promienne i czasami drgnęły mu wargi wewnętrznym słowem. Trącił go żura w ramię. — Mów — szepnął. Cicho i powoli zaczął, jakby z głębi duszy odrywały się myśli i skrępowane ubóstwem wyrazów szukały dla uczuć dźwięku. Pozdrowiony bądź, mistrzu cudów pięknej mądrości, stworzycielu. Tyś jest tu z nami w każdym kształcie, dźwięku woni. I z tobą myśmy to lato przebyli. Niech ci będą dzięki za dzień każdy i za każdą chwilę, niech ci będą dzięki, żeś nam otworzył oczy i uszy, by Twoje piękno zrozumieć i żyć nim jak chlebem. Niech Ci będą dzięki za zdrowie duszy i ciała, za słońce i zdrój kwiat i jagodę, za znój i spoczynek, za pogodę naszych serc. Zachowaj, Ojcze, nas, co odchodzimy, i to, co tu zostaje, a z czym żyliśmy to lato, jako bracia, w całości i mocy, i zdrowiu. Byśmy przetrwali i odnaleźli się w radości nowego życia na bytowanie w tym Twoim chramie. Serca nasze, Ojcze, na światy rozszerzaj, myśli nasze ku Twojej mądrości kieruj i jako w tym Boże bądź naszym Władcą i Prawem. Amen, amen, amen. Potwierdzili uroczyście, zapatrzeni w niebo, zasłuchani w ciszę. I tak się skończył ostatni wieczór lata leśnych ludzi.